coch. English language commentary is available for the Six Nations Cup of Darts match as Wales men take on Scotland. Sky Plus, Freeview or Virgin Media viewers, please press the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, please access settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Draw ni felly I Ilfracwm at Sioned Dafydd. Os fydd cyffro'r oci heddi unrhyw beth tebyg I be welon ni ddo, wel, I ni mewn am dipyn o brynhawn. Yma yn Ilfracwm, ym Mhencampwriaeth Dartiau y Chwe Gwlad. O'r cychwyn cynta eleni, mae yna benderfyniad I weld ar wynebau'r Cymru, gyda'r menywod yn arwain y ffordd gyda buddugoliaethau dros yr Alban I wasym rhagorol a'r iseldiroedd. Mae'r dynion hefyd yn ysu I greu argraff ac mae eu hymgyrch nhw wedi dechrau'n dda gyda'r fuddugoliaeth yn erbyn Gweriniaeth Iwerddon. Ar 72 Ac mae yna gyffro yn y senglau gyda'r Cymru a'r Albanwyr yn arwain y ffordd. Mae David Davies yn camu I rownd derfynol y senglau. 180! Am ddiwrnod. Ie, oedd yna gymaint o ddrama ar yr oci ddoe a fi'n siŵr cewn ni ddiwrnod cystal heddi. Dyma I chi olwg felly ar drefen y chwarae ac am ddechrau i'r diwrnod. Rownd cyn derfynol pencampwriaeth senglau y menywod, pencampwraig y byd Ddartiau Hedman yn gwynebu Sophie McKinley. Ac yna pencampwraig llynedd Laura Turner o Loegr fydd yn herio pencampwraig 2024 y Gymraes, Rhian O'Sullivan. Ac yna gwledd o gemau ym Mhencampwriaeth y dynion gyda boes Cymru yn herio pencampwyr Pryden yr Alban gan gynnwys rhif 1 y byd yn 15 mlwydd oed Mitchell Lawry. A gêm dyngedfennol wedyn ni ym Mhencampwriaeth y menywod rhwng Gweriniaeth Iwerddon a Lloegr fydd yn cael chwarae'r prynhawn yma. Fyddwn ni wedyn yn eich gadael chi yma ar S4C, ond fe fydd ein darllediadau yn parhau ar-lein ar YouTube S4C chwaraeon gan gynnwys BBC iPlayer hefyd, achos mae'r noson lawn doc o Ddartiau gan gynnwys rhwng cyn derfynol I dîm menywod Cymru. Ie, I ni ffili aros. Nawr, un o brif straeon pencampwriaeth y byd yn Lakeside llynedd oedd llwyddiant Ddartiau Hedman. Ar ôl blynyddoedd, degawdau o gystadlu fe lwyddodd hi o'r diwedd I gael ei chyroni'n bencampwraig y byd. I'm Ddartiau Hedman OB, originally born in Jamaica, now reside in Essex. And I'm here playing in the Six Nations for England. The Caribbean Queen, Dartiau Hedman! I wasn't sure what to expect this year, the World Championship, because I've been playing in it since 2009. And I was thinking, God, is this ever going to happen? But then I thought, you know what? If you're going to win the World Championship, you have to beat whatever is put in front of you. And then after that, really, I just really relax and just see what comes. Ail gynnig. Un dart arall ar ôl yn ei llaw hi. Dwbl 20 amdani. A mae'n mynd tîm! Mae Ddartiau Hedman yn dawnsio ar lwyfan y Lakeside. Mae'n sylweddoli I bod hi o'r diwedd yn mynd I cael ei charoni yn bencampwraig byd. And when I won it, it was like, but I think everybody will remember me jumping up and crying my eyes out like a baby. It was just awesome. It was a little bit overwhelming because I think, my God, I've finally done it. I remember I said to Lorena, suddenly my legs went and then the tears and yeah, and that's how I felt. That was how I felt, my God. Well, today we're playing the charity singles. So I'm playing Sophie McKinley, and Sophie's an awesome player.
and she's played really well this weekend so far. But I never take anyone for granted. I just go up there and I try to just worry about my game. The Six Nations, it's pressure right from the start because you don't want to lose. You don't want to lose for your country. So that's why I think it's one of the hardest game on the planet. Mae Dita yn eicon o'r byd dartiau, ond dyfa hi neu'r seren ifanc 19 mlwydd oed, Sophie McKinley, fydd yn mynd trwodd i'r rownd derfynol. A reminder, of course, we do have English language commentary available all day via the usual red button options where you will find former world champion Scott Mitchell alongside Henry Deacon. Yn y Gymraeg, mae'r arbenigwr dartiau Dylan Williams yn cadw cwmni i Gareth Roberts, ond yn gyntaf draw â ni at meistr y ddefod Jack Gawod. Good afternoon, ladies and gentlemen, and welcome to day 2 of the 2026 Six Nations Cup. Coming to you live on S4C and BBC iPlayer from the North Devon Resort here in Ilfracombe. Our action begins this afternoon with our women's singles semi-final. Introducing first, she is the reigning WWF World Champion. It's the Caribbean Queen, Hedman, OBE. Wel, Peter Hedman yn wyneb cyfarwydd I bawb sydd yn dilyn y dartiau. Fel o meistr y ddefod, Jack Gawod yn ei ddeud, hi ydi pencampwaith y byd, ond tydi hi ddim wedi ennill cystadleuaeth y senglau ym pencampwyr y Chwe Gwlad ers degawd. Hi oedd yn fuddugol yn 2016, ond heb gicio y teitl ers hynny. Ac yn ystod I thaith tuag at goron y byd yn y Lakeside nôl ym mis Rhagfyr, fe enillodd hi yn erbyn Sophie McKinley yn y chwarteri. And her opponent, she is a former WWF World Championship finalist from Scotland. It's the trophy, Sophie McKinley! Sophie McKinley yn 4 ar 15 mlwydd oed, dal yn ei harddegau. Ac dwi'n credu y byddaf o'n deg I ddweud fel y roedd Peter Hedman yn ei chyfweliad yn gynharach yn cydnabod. Mae Sophie McKinley wedi cael penwythnos rhagorol gyd yn hyn. A mi fydda rhywun Dylan Williams yn gallu darlan. Mae hi wedi chwarae orau o blith y merched yn y gystadleuaeth hyd yn hyn. Ie, fi'n cael bydd y rhaid I fi gytuno gyda ti Gareth. Dita Hedman yn amlwg wedi chwarae'n dda I Lloegr yn ei gêm cyntaf nhw ddo, gyda cyfartaledd o 100 ar draws I 3 chymal hi. Ond ie, fi'n credu mewn patches, mae McKinley wedi dangos pan ti'n cael ei alw the trophy, mae yna reswm am hynny, a mae dal yn on yn 19, ond ie, fi'n teimlo, ni wedi gweld un eiddfedu o flaen yn llyged ni dros y 12 mis dwytha yma. Ie, mae wedi chwarae'n dda iawn dros ei gwlad yn cystadlaethau y tîm yma, ond mae yna dipyn o her yn ei wynebu hi ar y llwyfan yna y prynhawn yma. Fel o'n i'n deud, Dita Hedman wedi curo y ferch o'r Alban yn chwarteri pencampwriaeth y byd, ond mae Sophie McKinley, fe welsodd I hi wrth gwrs yn y gystadleuaeth hon yn Merthyr y llynedd, mae hi wedi aeddfedu tipyn ers hynny. Felly mi ddylai hon fod yn tipyn o ornest. Y gyntaf I ennill 4 cymal fydd yn camu i'r rownd derfynol, a Dita Hedman sydd ar mantais o daflu gyntaf yn y rownd gyn-derfynol yma. Ac fel y disgwyl, 60. Pob un yn syth, dim un yn y treble yn anffodus. Ie, ti sôn yn gynt Gareth, bod y ddwy ma wedi chwarae I gilydd yn y cwarteri yn Lakeside. 60. Lle ath Dita Hedman mlaen I ennill y bencampwriaeth wrth gwrs, ond edrych ar y sgôr, 2 I 0 I Hedman, ond os ti'n edrych ar y cyfartaleddau, McKinley 74.9 a Dita 69.3, felly mae'n jyst yn dangos rhyw fath o ganllaw yw'r cyfartaleddau. Pan mae'n dod i'r crunch, mae Dita, mae'r profiad na gydau I fedru bwrw dwbl. Felly, fi'n siŵr bydd McKinley, moyn atal
Hedman rhag wneud rhywun peth heddi nawr. Wel, doedd hi ddim yn hapus iawn efo'r dartiau cynta na ar yr ail ymweliad. Rwy'n jyst yn gweld oedd hi'n cael rhyw air bach wrth i hi hun. A dyna'r trebl cynta i Dartiau Hedman. Sophie McKinley yn ymateb. 140! A dyna da ni wedi arfer i weld ganddi hi y penwythnos hwn yn Ilfracwm. 140, jyst i roed bach o bwysau o bosib ar Dartiau Hedman, ond mae hi'n ddigon profiadol. 100! Ac yn wahanol, dylan i'r gema yng nghystadlaetha'r tîma, lle dim ond un cymal o ti chwarae yn erbyn wrthwynebydd. Os nad ydy'r cymal cyntaf yma mynd o dy blaid i ma na ddigon o amser i gywiro, achos y gorau o 7 ydy hi. Ie, ti yn cael bach fwy o amser i setlo. O'n i'n edrych bod yma nawr ar cyfartaleddau'r menwod yma. Oedd hi'n amlwg o'r gystadleuaeth y sengle, oedd hi cyfartaleddau nhw'n llawer mwy cyson a niwch, lle, fel ti'n gweud, gyda fformat y tîmodd, ti'n mynd lan, ti'n wario un cymal, os i ti'n mynd ffindio dy dysgorion yn gynnar, ti'n mynd i stryglo. Y ddwy yn ddigon pwyllog ar yr oci, Dartiau Hedman lawr i 121. Mes i gorffan rwan wrth reswm. Felly mi fydd McKinley yn cael cyfle i ddychwelyd. 90 sydd i angen arni hi. Tarw coch i fynd ar cymal cynta. 45. Dartiau, you require 78. Felly, Cil y drws yn agored i Dartiau Hedman. 78 amdani. Dyna'r 54, dwbl 12 felly. Un dart ar ôl am y cymal cynta. Mae ti fewn i'r weiren, felly Sophie, you require 45. cyfle i'r Albanes ifanc. Dwbl 20. Yn groes i'r tafliad, un dart i fynd. Na, ddim i fod chwaith. Dartiau, you require 12. Nerfau falle'n dangos ar y ddwy, reit ar ddechrau. Y rownd gynderfynol yma. Game shot first A leg. dyna Dartiau Hedman. cymal cynta yn mynd i Dartiau Hedman. Ie, mae McKinley'n siomedig fyna, gath i 2 dartiau i 85. dorri'r dartiau, yn erbyn rhywun o profiad Hedman. Ydw McKinley wedi moyn dechrau yn gadarn, ond methu'r cyfle fyna, a Hedman yn cosbi ddi. Ie, fel ti'n deud, yn erbyn rhywun mor brofiadol. Rhywun sydd wedi bod ar y llwyfan yma ar blaen. Rhywun sydd wedi ennill senglau y Chwe Gwlad yn y gorffennol. Mae'r rhaid manteisio ar y cyfleoedd os ydyn nhw'n dod. 60. 60 digon taclus. Gynta jyst yn gwiro i'r un. Os edrychwn ni ar y taith y ddwy yma, i'r rownd gynderfynol. Sophie wedi wario 2 gêm. Yn curo Steenbergen, Tammy Jo Grafton a Rebecca Allen. A Hedman wedi wario 2 gêm yn curo Susanna McGimsky a Rachel Kingdon wedyn o Gymru yn y cwarteri. 60. Ie, fi ath allan ar 88. Dartiau Hedman yn y gêm yna yn erbyn Rachel Kingdon yn un o'r cymala. 60. Ond yn y cymal yma, just yn methu dod o hyd i'r trebl. Cyfle falle i Sophie McKinley fanteisio. O, hwnna'n agos. 60. Unwaith eto, ar gyrion y trebl, ond dim un yn disgyn. A dim trebl ar yr ymweliad yna chwaith i Dartiau Hedman.
Ymweliad siomedig i'r Albanes. An Lucas, newid cyfeiriad. Na welliant. O Campus. 117. Yn enwedig ar ôl y siom o weld y dart gyntaf yn glanio yn y treble 1. Beth gan Sophie McKinley fel ymateb. 60. 140 felly ar ôl i'r Albanes. A mi fydd hi'n dychwelyd. 60. Sophie require Aeloda o'r 140. tîm dynion yr Alban yn y cefndir. Mi fyddan nhw'n chwarae y nes ymlaen y prynhawn yma. 43. DT you require 103. Siom yna i McKinley, bydde wedi gweithio bwrw cant bach solid i adael tops, ond Hedman fydd yn cael y cyfle cyntaf nawr. Felly 46 ar ôl. 10 neu 6. Mae'n lecio'r dwbl igen. Dyna'r dwbl ddaeth a ffen campwriaeth y byd iddi hi yn Lakeside, ond i ddim i fod y tro yma. 97 i Sophie McKinley. Mynd am y 19. Dwbl 12 ar ôl. 73. Mae yna gyfle fan hyn. Peter Hedman ddwyn y cymal yma yn erbyn y tafliad. Dwbl 10. Game shot the second Iawn, round. efo'r ail un. No legacy to the throw first. Felly mae pethau yn mynd o blaid Dita Hedman, captain tîm Merched Lloegr. A hi sy'n taflu cynta yn y trydydd cymal syth i'r treble i ddechrau. Ac un arall, os na drydydd i ddod. Oed yn wir. 180. Wel, fe darodd i 180 yn y gêm yn erbyn Rachel Kingdon yn y chwarteri. Mae wedi taro 180 cynta yr ornest hon. Mae'n dechrau gosod i stamp ar y gêm a Dylan. Odi, o'n i'n mynd i weid gwmwys rhywun beth Gareth. Ti'n gallu gweld mae bach o rwystredigaeth fyd nawr oddi wrth McKinley. Gath i Dartiau i ennill y ddwy gymal gyntaf, felly ti'n teimlo bod i wedi colli cyfle i roi Hedman o dan bwysau. Wedyn y 180 na wedi ddechrau'r drydydd. Cwrso mae Sophie yn ei nawr. Mae'r ffaith bod... Wel, nath hi'n dda i gywiro i hun y fanna. Hynny di... Ar ôl y teimlo bod wedi cael ei bwrw ar ei hechel pan nath hi daro'r 5 i ddechrau, ond ar ei bwysio oedi. Dod o hyd i'r treble igen yna, ond mae Dita Hedman, wel, mae di ffendio i'r rhythm. 100. A cant arall oddi ar i chyfanswm i Lorraine Hyde, captain yr Alban yn gwylio. Sophie McKinley yn ysgwyd i ffen. Unwaith eto, y dart gyntaf gwiro mewn i'r 5. 26. DT you require 161. Susanna McGimpsey hefyd yn gwylio. Fe gollodd hi yn erbyn Dita Hedman yn rownd yr 16 ola yn y sengla. Tipyn o fantais gan Dita Hedman fan hyn. Hi wrth gwrs oedd yn taflu gyntaf yn y trydydd gymal. A mae yna sawl darten gen Sophie McKinley di gwiro i'r 5. 132. Ond fe wnaeth hi'n dda efo'r un ola yma i newid cyfeiriad a dod o hyd i'r treble 19. Ond ydy hynny yn ddigon. Shanghai ar yr 20 i ennill y trydydd cymal. Dwbl 20 felly. Yr hoff ddwbl i Dita Hedman. Ond mi fydd hi'n dychwelyd, mae'n gwybod hynny, achos dydy Sophie McKinley ddim yn gallu gorffan ar 198. Wel, dyma ni felly. Petai Dita Hedman yn llwyddo yn fan hyn, dim ond un cymal arall y byddai hi angen i gyrraedd yr rownd derfynol. Ac yn llwyddo efo'r dart gyntaf ar y dwbl 20. Mae ar y blaen o 3 chymal i ddim. Cymal gorau'r ornest fyna fyd Gareth, 16 darten o gymaru a 22 a 23 yn y ddau gymal gyntaf, felly fi wir yn teimlo mae Sophie wedi colli cyfle fan hyn, oedd y ddwy gymal gyntaf na iddi gymryd, ond mae Hedman nawr yn mynd o nerth i nerth ar 180 na
yn y cymal diwethaf, yn helpu i orffen mewn 16. Ac yn tanlinellu'r hyn ddwedais di'n gynharach Dylan, pan mae yna gyfle dod yn erbyn rhywun mor safonol a Dartiau Hedman, os nad ydy rhywun yn manteisio ar hynny, maen nhw'n cael eu cosbi. A dyna sy'n digwydd i Sophie McKinley fan hyn. Mae hwnnw'n gweithio dwy ffordd. Fi'n credu bod Hedman yn teimlo, bod hi'n cael y mantes, ond mae'n chwarae feddwl McKinley hefyd, felly... 100! Cant cynta'r cymal. Laura Turner a Rhian O'Sullivan fydd yn herio gilydd yn yr ail rownd gynderfynol. A fel mae pethau'n edrych ar hyn o bryd, Dartiau Hedman fydd yn disgwyl amdan un ohonyn nhw yn y rownd derfynol. Mae'n bwrpasol iawn y prynhawn yma. 140! Ac yn bwrw 140 i ddilyn y 100 gafodd hi ar yr ymweliad cynt. 95! Ti'n teimlo just mater amser rwy'n nawr fi'n credu Gareth, mae'n dod lawr yn gadarn iawn, 100, 140 a 100 yna nawr i adael 117 ar ôl 12 darten. Bydda'r rhywun Dylan dwi ddim yn meddwl wedi rhagweld y bydda Dartiau Hedman yn ennill y rownd gynderfynol yma o 4 cymal i ddim. Dyw hwnna ddim yn y treble. 57. Na, hwnna chwaith. Sa'n meddwl ni, Gareth, fel o ti'n gweud, y safon ni wedi gweld o ddi wrth McKinley ar draws y penwythnos. O ti yn disgwyl, gornes bach mwy cystadleuol na hyn? 99. Ie, fydd hi'n siomedig nad ydy pethau wedi mynd o'i fflaid i. Yn y rownd gynderfynol yma. 20 am dwbl 20. I gamu i fewn i'r rownd derfynol ac mae Dartiau Hedman wedi llwyddo. Perfformiad pwrpasol, perfformiad oedd yn perthyn i Ben Cambright, ac mae hi wedi curo Sophie McKinley o 4 cymal i 5. Mae Dartiau Hedman yn rownd derfynol y Senglaidd. A mae hi newydd ymuno efo Sioned. Dartiau, huge congratulations. You are through to the women's single final, and I've got to say, you looked unstoppable up there on that hockey just now. I wouldn't say that. Well, it looked like it to us. Yeah, the outside looks okay, but inside it's like, but it is what it is, you know. What do you think brought you that win? Because you seemed to, especially after that second leg when you broke Sophie's throw, you just seemed to find some really good rhythm. I just thought we were both just going 60, and I thought, just keep them straight if you can. Absolutely. And that's all it was, just keep them straight. Absolutely. And just a word on Sophie, you know, we know she's such a fantastic young talent. Just a note on her as a player. Sophie's still young. She is. And she's still got a long way to go. And as you say, she's such a fantastic talent that, you know, she's got so many years left. And all she can do is go away, practice. She will improve. She will get better. Because that's what we do. If you really want it, you know, you will work at it. And it's like anything, like myself. I knew where I wanted to go, so I work at it every day. Absolutely. But you've got to have that passion as well. And I think Sophie's got the passion. Yeah, well said, Dartiau. Now, you've booked yourself a place in the final. Who would you fancy? You've got Rhian, you've got Laura going head-to-head after this. To be fair, they're both absolutely cracking players. And I don't mind. But as I've always said, as long as I throw the last dart, it doesn't matter who you play, you know, because it's them and the dartboard, and you've got 3 darts. So whoever hit the double last, then so be it. Absolutely. And Dartiau, you know, it's 10 years since you last won the women's single here at the Six Nations. Feels like a long time ago. It probably feels like yesterday to you, though. You know, how determined are you to get your hands on that trophy once again, 10 years later? In fairness, winning it for England, it's always, whether it's me or whoever, it's fantastic
whoever wins it for their country. But I didn't realise it was that long. But at the end of the day, it is fantastic to win it for your country. But I am kind of more interested in winning the Six Nations itself for our country. The singles, it's an individual thing, but playing for your country as a team is higher to me than the singles. Without being disrespectful, you know, it is there. It's a charity thing. So obviously that's as important, but not as important as playing for your country and winning it for your country. Absolutely. And we all know England had a fantastic tournament at last year's Six Nations, so we'll wait and see if you can go the whole way again. What happens. Dita, thank you very, very much for your time, and we will see you in the final. Thank you. Ac mae yna rownd gynderfynol arall i ddod yn y man pan fydd y sais Laura Turner, pencampwraig llynedd yn wynebu capten Cymru Rhian O'Sullivan. Tybed bydd Rhian yn dathlu fel ymhen ychydig o funudau. Reit, ni'n mynd i fynd am egwyl fach fan hyn, ond dewch nôl ato ni ar ôl y thoriad.
Croeso nôl ato ni. Nawr, yn 2024, y Gymraes Rhian O'Sullivan gath ei chroni'n bencampwraig senglau y Chwe Gwlad. Ond llynedd, Laura Turner o Loegr gipiodd y tlws. A prynawn mae'r ddwy yn mynd ben-ben yn y rownd gynderfynol. Achos bod ni wedi gwneud mor dda fel tîm ddo, oeddi mae fe yn rhoi hyder i fi fel yn unigol, ond mae'r job dy fi wneud. Colles i Laura tro dytha yn y man hyn blwyddyn dytha, so mae eisiau fi ennill hwn nawr. Obviously managed to win this title last year. There's not many times that I get to come back and try and defend something. So the fact that I'm in the semis, it was two really tough games to get to this point. Yeah, just looking forward to seeing how it goes on the stage. Mae wastad sbais Cymru a Lloegr, so yn bendant bydd pawb yn cefnogi fi bwysig ma, a wrth gwrs mae Lloegr yn cefnogi nhw, so mae popeth i wario am. There's always a bit of rivalry, isn't there, between all the different teams. I think England and Wales, historically, especially with the women, they've got some really solid women teams over the years. To be fair, Rhian's probably been part of a lot of them over the years. I'm still quite new to the England side, but yeah, there's always a little bit of rivalry. Obviously, off the hockey, we all get on really well, but as soon as they say game on, then it's definitely like game face. A mae di yn chwaraewr dda iawn, mae digon o profiad gyda hi, a mae hyder da hi. So fi'n disgwyl gêm galed, a bydd ddwy o ni moyn ennill, so mae digon i edrych mlaen am. So yeah, obviously playing Rhian O'Sullivan, you know, most cap player for Wales women. She's fabulous. Obviously playing against her, not just in an England shirt, but when we go around and we play PDC, we play county, we quite often pitted against each other. So yeah, really tough opponent, very experienced opponent in Rhian, but ultimately, you know, it's about taking your chances when you're up there. And if I get chances, I'm going to have to take them because she is that good. Fi moyn ennill so gobeithio may the best lady win. So the fact that I'm still in it would mean a lot to just make it past this round. Obviously, get into another final. If I can do that, great. But the idea is to win it again. That's what I'm here to do. Am ornest sydd o'n blaenau ni. Laura Turner yn erbyn Rhian O'Sullivan i weld pwy fydd yn wynebu Dita Hedman yn y rownd derfynol. Mae'n amser i'r Dartiau hedfan draw yn i nawr at meistr y ddefod. Welcome back to the 2026 Six Nations Cup. Coming to you live on S4C and the BBC iPlayer from the North Devon Resort here in Ilfracombe. Time now for the second semi-final of our women's singles competition. Introducing first, she is the reigning and defending Six Nations Cup singles champion from England. It's Laura Turner! Ia, dyma Laura Turner yn camu tuag at y llwyfan. Hi, wrth gwrs, fel oedd hi yn sôn yn y cyfweliad, i enillodd senglau'r merched yn Merthyr ym Mhencampwriaeth y Chwe Gwlad y llynedd, ac mae hi yn cael y cyfle i ddal i gafal ar y bencampwriaeth. Bydd ar ei giro Eve Watson yn y chwarteri i gyrraedd y rownd gynderfynol. Yn ennill y gêm honno o 4-3, a mi oedd Eve Watson ar ymlaen o 2-0, felly bydd angosodd Laura Turner digon o gymeriad i daro nôl. And her opponent, she is a former two-time WWF World Championship finalist from Wales. It's Rhian O'Sullivan! A Rhian O'Sullivan oedd hi'n emosiynol iawn ar y llwyfan y neithiwr pan enillodd hi i chymal hi, y cymal ola yn y gêm yn erbyn yr Iseldir oedd i gipio'r bencampwriaeth, i gipio'r y gêm yn edrych o 5 cymal i 4. A hi ydy'r unig un i ennill senglau'r merched yn y Chwe Gwlad ar 3 achlysur. Yn 2019, 2023, 2024. Ac wrth gwrs, fel y dywedodd hi, mae hi'n benderfynol o cael ei fwylo nôl ar bencampwriaeth sengla y merched yn y Chwe Gwlad. A hyd yn hyn,
A nhw'n curo Sarah Joyce a Paige Pauling. Yn y senglau tydi hi ddim wedi colli cymal eto. Ac fel o'n i'n deud, dylan fe gollodd i wrth gwrs yn y rownd gynderfynol yn erbyn Laura Turner yn ytrach y Merthyr y llynedd. Do, colli o 4-3 oedd hi hanes i tro na, ond oedd Rhian ar y blaen yn y gêm na o 2 gymal i 2, a wedyn gath hi ddim darten i ennill yr ornest. Felly, ie, fi wedi cael gwpl o chats da Rhian weekend ma, mae'n benderfynol iawn, i roi pethau'n iawn heddi yn erbyn Turner. Ie, nid yn unig o safbwynt hi hun yn y senglau, ond o safbwynt hi fel capten ar dîm y merched. Da ni'n gwybod bod nhw wedi gorffan ar frig i grŵp, maen nhw wedi sicrhau i lle yn y rownd gynderfynol. Ond y senglau sydd yn cael yn sylw ni rwan, Dita Hedman yn y rownd derfynol yn barod. Pwy fydd yn ymuno efo hi yn y rownd yna? Laura Turner neu Rhian O'Sullivan? 100! Dechreuad da i Laura Turner. Dechrau fo 100. 45. Rhian jyst yn gweld y darts cyntaf na'n gwyro mewn i'r 5. Ond Laura Turner unwaith eto, reit wrth ymyl y trebol 20 yna. Mae'n dod o hyd i'r trebol efo'r dart ola. Ie, mae Turner yn amlwg yn un sy'n byth yn rhoi'r ffidl yn y to. Gareth, o ti'n sôn bod ni wedi brwydro nôl erbyn Eve Watson, a wedyn llynedd, wrth gwrs, wylwn ni ddim brwydro nôl erbyn Rhian, a hefyd yn y ffeinal erbyn Priscilla Steenbergen. Oedd hi ar ei ôl o 2-2. A ennill 5-4. 180 cyntaf yr ornest hon. Fe darodd i 180 yn y chwarteri yn erbyn Eve Watson. Mae'r fantais gan Laura Turner fan hyn hun ddari daflu gyntaf wrth gwrs yn y cymal. Methu gorffan rwan. 43. Ond mi fydda trebol 20 yma wedi gadael dwbl 18 iddi chi. 93 sydd ar ôl gan Laura Turner. 125.Ant o gigiau gan Rhian jyst yn rhaid chydig bach o bwysau falle. Ie, wrth baratoi ar gyfer y gêm, o'n i'n trefod gweld beth oedd y gwahaniaeth mawr rhwng y ddwy. Yn amlwg, oedd Laura yn sgorio'n drwmach na Rhian, ond oedd Rhian llawer mwy clinigol ar y dwble. Ia, a dyna sy'n cyfri yn y pen draw. 60. Rolling require 63. Wel, mae gen Laura Turner digon o amser yn fan hyn. Ond o ddim eisiau 6 i ddechrau. 17, dwbl 20 felly. 43. Fi geith i gyfle arall, ond fi all Rhian rhaid bach o bwysau ni. Newid cyfeiriad da, dod o hyd i'r trebl 19 na. Dwbl 10 sydd i angen ar Laura Turner i ennill. Y cymal cyntaf just yn mynd i gwiro mewn i'r 6, dwbl 4 felly amdani. 12. Na, crafu'r weiren. Rhian you require 92. A mae hi newid danlinellu. Be ti newid ddeud? Dylan dwbl 8 i'r Rhian O'Sullivan. 76. Laura you require 8. Dwbl 8 felly. Na, 8 am dwbl 4. Dwbl 2. O, Drian ag i. Saith darllen wedi mynd awr yn y cymal ma i Turner. Rhian yn ffindio'r dwbl 8. Ie, tystiolaeth rili o beth o'n i yn dweud. Mae Rhian wedi bod yn cymryd i chyfleoedd. Oedd hi a gyfartaledd o 44% yn dod mewn i'r gêm ma o ran gorffen. Lle o Laura yn 38. Felly ti'n teimlo sy'n Rhian yn gallu ffindio i gêm sgorio a sgorio'n drwm. Mae'n mynd i gael ei chyfleoedd achos dyw Turner ddim i weld mor glinigol ar y dwbl. Na, a mae hi wedi dechrau gwiro, wel, efo'r ailyn yna, beth bynnag wedi gwiro o'r 20, ond nath hi gywiro hun efo'r dart ola yna, ond mae'r ffaith bod Rhian O'Sullivan wedi taro y dwbl 8 yna efo'r dart cynta. Oedd hwnna'n dipyn o ergyd i Laura Turner yn enwedig bod hi wedi cael sawl cyfle am ddwbl i gipio'r cymal cynta. Rhian yn ennill y cymal cynta na'n groes i'r tafliad hefyd. Ond mae'r ddwy'n nabod i gilydd yn dda iawn. Wedi herio i gilydd ar sawl achlysur yn y gorffennol.
Fel chwaraewr, di jyst moyn gweld cynnydd yn dy perfformiad, a dwi'n mewn i'r gêm a o Turner a cyfartaledd y 77, Rhian a 71. Mae'r ddwy wedi yn dal den edrych am y lefelau yna, wnaethon nhw greu yn y rwngau gyrraedd y rwngau derfynol. 140 gan Rhian O'Sullivan yn ymateb i'r 123 welson ni gan Laura Turner. 45. A dydy Laura Turner ddim cweit mor gyson rwan ag oddi ar ddechrau'r cymal cyntaf yna. 41. Rhian O'Sullivan lawr i 155. I orffan yr ymweliad yna. 65. Ia, defnyddio'r tarw gwyrdd. Shanghai i Laura Turner. Oedd hi'n agos i'r trebl, mae'n gwybod yn ei hefyd. Just yn methu'r dwbl i gipio'r cymal. Dwbl 18. 54. Just tu allan i'r weiran, felly mae'na gyfle fan hyn i Laura Turner ddwyn cymal yn ôl. Dwbl 7. O, na. Gormod. Rhian wedi methu dwy'n barod, felly, a mae'n na gyda'r drydedd. Dala'r Dartiau hefyd, felly sy'n bwysig, achos pan i ti yn torri rhywun, mae dim ond yn cwntio rili, os i ti medru dalad y Dartiau ar ôl yn ni, felly, ie, Rhian yn dechrau rhoi stamp ar y gêm nawr. Bydd Laura'n teimlo'r pwysau, achos mae ar ei ôl i. Ie. Wel, fe gafodd hi sawl cyfle yn y cymal cyntaf i ennill. A fe gafodd hi un cyfle yn yr ail gymal. Ond fel mae pethau'n sefyll, mae Laura Turner 2 gymal i ddim ar ei hôl i. A'r cyntaf i 4 cymal fydd yn cyrraedd y rownd derfynol. Fe enillodd Dartiau Hedman yn gynharach o 4 cymal i ddim yn erbyn Sophie McKinley o'r Alban. Turner wedi methu 10 darten a dwbl Gareth yn y 2 gymal gyntaf yma, felly... 95! Ac yn erbyn rhywun fel Rhian O'Sullivan, felly ddim ffordd o gwneud hynny. Na. 60! Wel, bydd Turner eisiau taro nôl yn y cymal yma. Hi oedd yn taflu gyntaf. 100! Ac mae'n fwy cyson nag oedd hi yn y 2 gymal cyntaf. O, helo. 140! Rhian O'Sullivan yn ymateb. 100! Taclus iawn gan Laura Turner. Mae wedi gadael 116 iddi hi hun. 60! 138 fydd gan Rhian O'Sullivan. Felly bydd Rhian yn gwybod y trafferthion mae Laura wedi cael ar y dwbl. Felly bydd moyn rhoi twll yn y 138 yma nawr. 78 ar ôl, felly treble 18. 118! Ie, adael dwbl 10. 73. Felly tap ar yr ysgwydd. Edrych yn treble 19. 54 ar ôl. 1 darten ar ôl. Dwbl top i Turner. Ac mae Laura Turner wedi gipio 1 cymal yn ôl. A mi fydd y ffaith bod ti wedi mynd allan ar 73 yn hwb i'w hyderu. Yn enwedig ar ôl gweld y 2 gymal cynta'n llithro i gafal i. Ie, dangos tipyn o gymeriad fyna. Weithiau mae'r chwaraewyr yma, mae'n rhyfedd Gareth, pan mae dan nhw 3 darten yn ei llaw, maen nhw'n teimlo mwy cyffyrddus. Pan mae yna 1, achos ti jyst yn un shot at y targed. Pan mae 3, mae da ti bach fwy amser i feddwl. Dwi'n mynd at goffa neb, ond mi oedd Laura Turner 2 gymal i ddim ar ei hôl i yn y chwarteri yn erbyn Eve Watson. A fe enillodd hi y gêm yna o
4-3. 140. Ond mae Rhian O'Sullivan yn benderfynol hi ddari daflu gyntaf ar ôl 9 dart, mae lawr i 201. 100. Ond Turner yn ceisio aros efo'i. 100. Ymweliad da arall gan y Gymraes. Cymal da fan hyn, mae cyfartaledd y 100 gan Rhian. 2 sgôr o 100, gan 40. Os di hwn ddim am fynd, mae jyst mae'n gosod, a siŵr gadael un ar y tops. 81. 41. Law, you require 156. 156. Wel, mi fydd Rhian yn dychwelu. Rhian, you require 60. A da ni'n gwybod lle mae am fynd. Oedd hi'n agos at y treble. Ond sydd i fewn i'r gwbl. Ac mae di llwyddo i agor y bwlch unwaith eto. Un cymal arall sydd i angen ar Rhian O'Sullivan i gyrraedd y rownd derfynol i herio Dartiau Hedman. Laura Turner, hi enillodd y senglau llynedd. Mae'r rhaid iddi ennill y cymal yma os ydy hi yn mynd i barhau yn y gystadleuaeth. 140. Mae di ffindio i sgorio yn y 2 gymal diwetha yma, Gareth. Findio'r treble llawer mwy cysion. 40. Wel, mi fydd Laura Turner yn siomedig, ond hi'n anffodus efo'r 2 gynta'n gwiro i'r 5, ond mae'r Rhian, wel, yn ei cosbi hi am y camgymeriad yna. 100 i ddilyn y 140. 45. Ie. Fel o'n i'n sôn, ti moyn gweld cynnydd yn dy perfformiad fel chwaraewr yma. Mae Rhian wedi rhoi 7-8 pwynt nawr ar ei chyfartaledd. 71 yn dymewn i'r gema, mae nawr lan ar 78. A mae hynny, oherwydd y sgorio ni wedi gweld yn y 2 gymal diwetha yma. A be mae hi eisiau wneud hefyd yn y rownd gyn-derfynol, os ydy hi yn ennill, ydy dangos i Dartiau Hedman nad ydy hi ddim yn mynd i gael popeth i ffordd i hun yn y rownd derfynol. Dartiau da, unwaith eto gan Rhian yn gadael 64. A fel o'n i'n deud, un cymal y mae hi angen i gyrraedd y rownd derfynol. 8. Dwbl 4. Wff, crafu'r weiren. 56. Law, you require 161. A fydd na amweliad arall ni. Yda ni'n mynd i weld rhywbeth arbennig gan Laura Turner ddim y tro yma. 45. Rhian, you require 8. Un dart i fynd. Game. A mae Rhian O'Sullivan efo'r dwbl 2 yna wedi sicrhau lle iddi hi hun yn y rownd derfynol. Mi fydd hi'n herio Dartiau Hedman yn y rownd yna. Cymru yn erbyn Lloegr fydd hi yn sengla'r merched ym mhencampwriaeth y Chwe Gwlad eleni. A mae Rhian O'Sullivan yn cadw cwmni iddi fan hyn. Wel, Rhian, amser un llynedd, nes ti golli i Laura yn y rownd gyn-derfynol y Merthyr Tydfil, ond ti di ennill iddi. Pa mor apus i ti? Wel, roi iddi bach o anreg i fi fyna yn y 2 cymal gyntaf, ddi ddim gallu gorffen, a ni wedi cymryd mantes o hwnna, ond na, fi mwy na balch i wneud y final dro hyn. Ie, cymryd mantais, a faint o hyder mae fe'n rhoi i ti wedyn ni pan twrodd y dyblau jyst ddim yn cwmpo i Laura o gwbl. So, faint mae hwnna'n helpu dy hyder di, faint mae'r gêm yn mynd? Wel, oedd hwnna'n mawr o beth, achos oedd hwnna wedi helpu fi ennill, achos dyle hi wedi bod 2 cymal ymlaen, ond oedd hi ddim wedi bwrw nhw, so... Bach o ryddhad, Rhian. Ydi. Ar gwrs, o ran y Cymru, chi wedi cael penwythnos arbennig hyd yn hyn. Welon ni tîm y menywod wrth gwrs yn middi'r iseldiroedd, ti'n addennill y cymal ola. Ni wedi gweld tîm dathlu, jyst faint oedd e'n golygu ti. Ond mae fe'n teimlo fel bod momentum da iawn gyda chi o ran y tîm, ond hefyd o ran ti fel unigolyn. Oedden, ni ma i ennill, fi'n credu, ni yw y tîm i meiddi, a ni'n meddwl busnes dro hyn, so... Ond ni yn bles iawn fel mae popeth canlyniadau wedi mynd, so ni'n hapus.
Ie, meddwl busnes, a nawr Dita Hedman sy'n aros i ti yn y rownd derfynol, prynhawn fori. Mae'n gymaint o eicon yn y byd Dartiau. Pa mor hyderus i ti bod ti'n gallu mynd yr holl ffordd? Wel, gallwch chi byth ware nerbyn neb well na hi, so i wneud na, bydd hwnna'n gret, ond mi eisiau wneud na. So, fi'n edrych mlaen i fori. Yn bendant. Wel, Rian, llongyfarchiadau i ni ffili aros i weld ti yn y rownd derfynol fori. Felly, cer i joio gweddill y diwrnod yn i weld ti fori. Diolch. Mae yna fwy o ddartiau i ddod prynhawn me ar S4C ac yn y man fe fyddwn ni'n troi ein sylw ni at bencampwriaeth tîmau y dynion. I ni'n gweld nhw'n ymarfer yn twymo lan yn y cefen fel la. Felly pidwch mynd yn beth. Mwy o ddartiau i ddod yma ar S4C ar ôl yr egwyl. Croeso nôl i bencampwriaeth Dartiau Chwe Gwlad yma yn Ilfracwm ac i ni nawr yn troi ein sylw at bencampwriaeth tîmau y dynion a'r cwestiwn yw gall rhywun atal tîm dynion Lloegr rhag cipio'r tlws ar dir ei hunain. Maen nhw'n dechrau i hymgyrch prynhawn me yn erbyn gogledd Iwerddon. A reminder, of course, we do have English language commentary available for this one with Scott Mitchell and Henry Deacon. Dylan Williams a Rhys Ap Williams sydd wrth y meic yn y Gymraeg, ond yn gyntaf, nôl â ni at meistr y ddefod.
Welcome back to the 2026 Six Nations Cup. Coming to you live on S4C and the BBC iPlayer from the North Devon Resort here in Ilfracombe. Our action continues with a men's team event contest. Introducing first from England, Jared Cole, Sean Holley, Lord Pennell, Carl Wilkinson and Jensen Walker. Pnawn da i chi gyd, dyma'r tîm sydd gyda Lloegr yn y cwpan y Chwe Gwlad. Wedi ennill y bencampwriaeth yma 13 o weithiau, dominyddu yn llwyr ar hyd y blynydde, a mae hon yn flwyddyn newydd. Gwynebau newydd ambell i wyneb cyfarwydd yn dychwylydd. Gareth Cole, Sean Holley, Lloyd Pennell, Carl Wilkinson a Jensen Walker y bosib. Yr un bydde ambell un yn adnabod os chi'n gwylio lot o ddartiau mae'r gŵr yn y Jensen Walker yn teithio'r byd, yn sicr yn teithio ar draws Ewrop. And their opponents from Northern Ireland, it's Darryl Luffery, Dean Fitch, Ricky Dunlop, Mark Yeats and Gary Surgener. Gogledd Iwerddon. Erioed wedi ennill y bencampwriaeth yma. Mae rhywbeth yn digwydd am y troion cyntaf. Dyma byd i blwyddyn nhw. Dyn ni'n gweud cael Lloegr yw'r ffefrynnau Dylan Williams wrth yn ochr i bydde ti'n gytuno Dylan? Bydde ni'n gytuno, Rhys, nhw yw'r bencampwyr y gystadleuaeth yma. A fi'n credu, gollon o bencampwriaeth Pryden, yn Merthyr yn mis Ebrill. A fi'n credu bydda'n y moyn ymateb fan hyn yn Ilfracombe yn wythnos yma. Darryl Lockerty, Dean Fitch, Ricky Dunlop, Mark Yeats a Gary Surgener. Tîm Gogledd Iwerddon. Bydd rhaid nhw berfformio ar I gorau. Mae'r fformat yma mor ddiddorol wrth gwrs. Llun bach cyn dechrau. Cydaf I 13 gorau o 25, ond mae rhaid chwarae 15 cymal. Hwna'n ei byddech chi weithio pan maen nhw'n gweithio fe mas yn y grŵp wedyn. Ac mae'n gallu dod lawr i'r gwahaniaeth yn y cymalau. Faint chi di ennill, faint chi di colli. Un cymal, 6 darten yr un I gynhesu Jared Cole, Darryl Lockerty. Just yn checo pwy sy'n I daflu gynta, a Lloegr a Jared Cole yw hwnna. Mae'r fformat yma yn unigryw, ond yw e? Ie, mae e. Dim mynd man I gwato, really. Mae rhaid I ti sgorio o'r cychwyn cynta. A fel o'n i'n gweud, os I ti'n cael cyfleoedd, mae rhaid cymryd nhw, achos mae e'n effeithio siwt gymaint ar y person sy'n dod ar dy ôl di. Os bod rhywun yn gallu dod mewn i'w cymal gyda bach o momentum gyda'r tîm, ie, mae'n gwneud tipyn o waniaeth wedyn i'r unigolyn sy'n camu'r llwyfan. Tair darten ola I Darryl Lockerty cyn yr ornes dechrau. Paidwch yn mynd i'n disgled, ac os gallai fod drwsto mewn fflach, un cymal yn unig. A ni wedi gweld Dartiau arbennig do. Un gêm yn y dynion, ni wedi gweld ylan efe. A Cymru yn erbyn gwirniaeth Iwerddon oedd hwnna. Oedd Cymru ar ei ôl ond wedyn. Eithon nhw ar ras. A 13 yn ennill 6 cymal ar y bowns ac yn perfformio. Sy'n dod yn nhw mewn sefyllfa da iawn. Tipyn o das fan hyn Darryl Lockerty. Jared Cole, be oedd ar cyfartaledd ucha o ran chwaraewyr Lloegr yn dod o'r gystadleuaeth y segle. Felly, fi'n siŵr fydde Lloegr yn teimlo eitha hyderus yn ala Cole lan yn y cymal gyntaf yma. Cole di trechu. Dean Fitch o Gogledd Iwerddon yn y rownd gynta. 45. Wedyn Davy Cyrwyn, colli yn erbyn Scott Robertson. 95. O tynged Jared Cole. Tynged Lockerty oedd colli yn erbyn Scott Campbell. 140. Iddo fe. Edrych am y maximum. Dim dy fe mor belled yn y benwthnos yma o gystadlu yn Ilfracombe. 58. Felly cyfle fan hyn nawr I Lockerty, Ni'n neud I symudiad nawr, fyddai'n edrych am gant fach solid arall fan hyn I roi un ar orffeniad cyn Jared Cole. Na, methu ffindio'r treble. Felly bu 6 darten I Cole o leia fan hyn nawr o 192.
Ond mae e'n edrych am y treble fyd. A defnydd da fyna o Tarw Gwyrdd. Gosod targed. A Lochri moyn ei nawr. A bydd y treble yn helpu. 100. England require 127. Cwestiwn yma, geif ei gyfle iddyn nhw. Eisiau treble. Dyna'r treble. Tarw coch. Wow. 81. Northern Ireland require 88. Lle cyfle fydde Lochri wedi moyn, a dyma fe. 18 mawr falle am y Tarw Coch. A dyna staged Tarw Coch i Lochri. 63. Agosach am drech Jared Cole. Tops i Cole ar y cynnig cyntaf. Yn mynd ar cymal cyntaf i Loegr. Lochri yn methu ar Tarw Coch. Ond Jared Cole yn bwrw canol. Double top. Loegr ar y blaen o 1-0 yn erbyn Gogledd Iwerddon. Sean Holly a Dean Fitch sydd nesaf ar ei roci. A dyma nhw'n dod. 6 darllen yr un. Pam chi'n dod i'r roci, neu'r llwyfan, fel chi'n gweld, yn ei holl ogoniant mynydd am y tro cyntaf. Yna pam chi'n dychwelu, dim ond 2 darllen. Edrych nôl i'r cymal cyntaf yna, ti'n teimlo os bod Gogledd Iwerddon am gystadlu yn yr ornes yma. Ti'n bod y shots yna ar y Tarw Coch. Mae rhaid nhw fynd. Ie, mae rhaid nhw fynd. Sean Holly. Perwch y cymysgu fe gyda Sean Holly oedd yn arfedd y ffordd i'r gweilch. Siw bod y Sean Holly na'n gallu wared at. Just dim pwynt mor dda o'r Sean Holly mewn Loegr. Second leg into Northern Ireland to throw first. Game on. Dean Fitch. Eisiau fe performio Dylan os agos gath amser caled yn y rownd gynta. 60. A'i gyfartaledd yn erbyn Jared Cole o Loegr ddim yn un chi moyn edrych nôl yna unrhyw bleser. Na. Twyd o'n i'n pendroni meddwl beth ath o'i lef yna. Cyfartaledd o 58.9. Oedd hi rif orau yn erbyn i dyn sa'n siŵr, ond ni jyst moyn gweld y chwaraewyr mae'n dod lan i'r llwyfan a perfformio ar ei gorau. Mae di dechrau digon cadarn fan hyn. Dyna'r gwahaniaeth wrth gwrs. Dod lan ar i'r llwyfan, mae yn lwyfan mawr, ti'n profi byddach am y tro cynta. Wared dros eich gwlad, yn y chwe gwlad. Os dwi'n action ddim yn solid, mae dat yn dechrau mynd i bob man. Ond ddim y tro na i Dean Fitch, 140, da iawn. 108. Ar ôl y gyntaf i mewn. Y ddwy yn dilyn i Sean Holly, 180 iddo fe. Fitch yn pwyllo hwnna, jyst yn trio gweithio mas, ti'n beth sy'n angen bwrw mwyn gadael gorffeniad. 43. England require 161. Ryfedd yn dat, fel mae un chwaraewr yn dechrau taflu a bwrw scores mawr, mae'r chwaraewr arall yn dilyn yn aml. 105. Ar un beth y ffordd arall os bod rhywun yn drwy'n wael, ti'n cael ei lusgo lawr. Chi'n dyla fe. 137. England require Set-up da iawn. 56. On tops yw i Holly. Double 10. 36. Northern Ireland require 40. Gogledd Iwerddon sydd ar dat. Dyn nhw ddim eisiau colli nhw. Started second leg. A war y teg. Dean Fitch camu ar y llwyfan ac yn ennill y cymal cyntaf o'r ornest yma yn erbyn Lloegr yw Dean. Third leg from England, it's Lloyd Pennell. And from Northern Ireland, Ricky Dunlop. Poblogedd iawn. Lloyd Pennell, Ricky Dunlop yn nesaf ar y llwyfan. Bydd hwnna'n dipyn o hwb i ddeu Dean Fitch, bydd i hyder yn ffechel ar ôl o'r nes fatna. Bydd, a siarad am beth i cynnydd a gweld chwaraewr yn gwella mewn perfformiad. Mae wedi neidio fyna o 58.9 yn y sengle i 94 yn y cymal na. Felly, mae yna chwaraewr mewn na, heb os. Ryfedd yn nhw fel mae'r fformat yn gallu tynnu perfformiadau mas o bobl. Iawn, ni sôn Jared Cole, oedd perfformio'r gorau Lloegr yn y sengle. Ricky Dunlop oedd y chwaraewr gorau o ran cyfartaleddau i tîm y Gogledd. 83.7 gan Ricky bore ddo. Felly, so bydd e'n edrych i adeiladu nawr ar y platfform mae Fitch wedi rhoi i'r Gogledd. Lloyd Pennell
cyntaf i'r felyn. Fel ach chi moyn dechrau. 85. Siomedig falle ar 85 ar ôl y ddarten gyntaf yna. Dartiau dam. Ni'n trafod ydych bod yma dylan. Os oes rhywun ddim cweit ar dop i gêm yn y fformat yma, wyt ti'n gallu cario nhw mewn tîm pan mae 5 aelod yn y tîm a un ddim yn perfformio? Falle gallu di gario un. Os mae mwy na'r person yn stryglo, mae'n mynd i fod yn anodd iawn i ti gael y fuddugoliaeth. Ni'n edrych nôl i'r gêm Cymru ar Bryniaeth y fe. Damien Grimes wedi colli bob un o'i gymalau. Un cybyr yn dod lawr i amseru Rhys. Ble mae'r golled yn digwydd. Fel y ti'n gweud, Cymru'n ennill 6 ar y bawns, ennill 9 o'r 10 diwetha. Mae amseru y golled. Pa mae'n bwysig yw'r drefn de? Ti'n bod, agos ti ddim yn gwybod beth mae'r tîm arall yn mynd i wneud. Ti sy'n dod i dy drefn, dy unan mas. Pa mae'r bwysig yw cadw dy chwaraewyr gored i mewn certain mannau yn y drefn? Mae hynny'n bwysig iawn. Wylon ni Jared Cole am noff gyntaf am reswm. Nhw moyn gosod y tôn, gosod y platfform. Felly mae dewis ble mae'r boes mewn chwarae cymalau yn bwysig iawn. 134 i Lloyd Pennell. Tops. 94. Northern Ireland require 146. Hanner ymdrech o tops oedd hi, ddim coet digon agos. Gallu gorffen nawr. Dwi'n gallu neud. 55. Treble anghywir. Ond tops yw unwaith eto. I ennill yr ornest. Double 10. Double 5. Rhaid rown y bwrdd mae'n mynd. 30. Northern Ireland require 91. Ar y dyble i Lloyd Pennell. 91. Hwna'n mynd i greu bach o broblemau. I'r dde a i'r chwith. 43. England you require 10. I Loegr. Edrych lawr, felly mynd am y split ydy, 2. Double 4. England. Loegr ar y blaen. 2-1 Lloyd Pennell. Yn drech na Ricky Dunlop. Penderfynu peidio mynd am y double 5. Candewis mynd am double 4 na. Carl Wilkinson, Mark Yeatsy. Ar yr oci nawr. Fe sydd ar y Dartiau. Erbyn Carl Wilkinson. Captain Lloegr Carl Wilkinson, 42. Cystadlu ar y modus. O'n i'n sylweddoli wrth siarad gyda'r tîm oedd yma. Faint mae fe'n meddwl yn nhw gynrychioli gwledydd y Fidlan. Mae fe'n enfawr o Dita Hedman yn siarad yn gynt. Sim ots y fi o'r sengle wedi ni. Mae'n gysadleuaeth bwysig. Mae'n gysadleuaeth elusennol, ond fi mae i ennill i Loegr. Gyda'r tîm. Nes i sylwi na, achos mae yna gystadlaethau menywod yn digwydd pen wythnos ma fel mae'n digwydd yn y PDC. Felly mae dys i chwaraewyr debyg i Dita, Laura, Rhian. Gallai wedi mynd i'r cystadlaethau yna mwyn ennill arian, ond fel ti'n gweud, mae gwisgo'r Crys Goch i Gymru neu Crys Gwyn i Loegr i rwy'n o'r wledydd. Mae'n meddwl lot i ennill y cap. Wilkinson yn dechrau gyda 140. Ddoi wedi cystadlu yn y sengle, a dim un nhw wedi mynd yn rhy bell o gwbl. Na, cyfartaledau nhw'n debyg iawn fyd Rhys. Wilkinson 76.4 yn y sengle. 45. A Yeats 75.5. Felly, byddwn ni'n disgwyl cymal cystadleuol fan hyn rhwng y ddau. Yeats ar ddarten gynta yng nghanol y treble. 85. Do bydd e'n siomedig. A ni'n amlwg ar y ddarten ola yna. Carl Wilkinson ddim yn gallu elwa 36 yn unig iddo fe.
2024 arbennig oedd Wilkinson yn 99. Lle mae Yates yn chwarae mwy yn kind of ranbarthol yn lleol yn Gogledd Iwerddon. 140. 40 na helpu Lloegr a Carl Wilkinson. Ie, haili nawr cymal fyd a amseru perffaith gan Wilkinson just yn rhoi pwysau ar Yates fan hyn. 44. Mae'n mynd i gael ei gyfle i ennill y cymal. Ennill y cymal a torri Gogledd Iwerddon. Ni'n clywed digon am y big fish, a 130 yw'r baby fish. Mae yn y treble anghywir fyna. Os na awel ar y llwyfan y gwyd? Darllen ola dda. England you require 100. Gadw fe ar dwbl 18. Wilkinson ar y cant. 60. Tops. Northern Ireland you require 36. 36 i ni'n gyfartal yn yr ornest yma unwaith eto. Ar y cynnig cynta i Mark Yates. Lloegr ddim yn cael popeth i ffordd i hun. O'n i'n trafod Dylan Lloegr oedd y ffefrynnau, ond gyda'i cymal ar ôl o'r 5 agoriadol yma ni'n gyfartal. Yn atgoffa fi lot o gêm Gymru ar Gweriniaeth o, bod ni'n disgwyl gweld Cymru mynd off ar garlam. Ti'n gaethon nhw i dynnu nôl rhywfaint, a rhywbeth tebyg fan hyn. Mae'r Gogledd wedi cael Dartiau i ennill 3 o'r gornestau yma, felly fi'n cael byddan nhw'n mwy na hapus gyda gêm gyfartal ar ôl 4. Beth am y gŵr yma da, Jensen Walker, ni'n gweud bod yn chwarae ym mhob man. Mae fe ar y PDC, ar y Challenge Tour, Development Tours. Mae fe mynd i bob man, ydy e, i chwarae. O'n i'n gofyn os rhywun proffesiynol, llawn proffesiynol, ymlithach o'r holl chwaraewyr yma, ti'n gweud yr un agosau yw'r rhywun fel Jensen Walker. Wedyn ni, dy Jensen yw e, achos fel ti'n gweud, mae'n teithio i wario bach o bopeth. A heb law am rhedeg mewn i Mitchell Lorry yn Lakeside yn mis Rhagfyr, fe oedd y chwaraewr nath wir aros mas i fi, a fi'n gyda fe fydd prif fygythiad Mitchell Lorry unwaith eto lenni, Fifth leg, it's England to throw first. Colli yn yr own gynderfynol yn erbyn Lorry. Cyfartaledd 93.6 dy fe yn yr ornest na. Mae'n anffodus. 60. Cwrdd y Lorry yn yr own gynderfynol nath e yn Lakeside. Gary Surgener yn cymryd i amser. Trial pwyllo. Ar ôl bwrw triple E na 1. 60. Jensen Walker, tempo'n gyflym hollol wahanol i Gary Surgener. Chwarae ar yr ADC. Gŵr o Antrim. 45. The 123. I'r cwarteri hefyd. Yn cystadlaethau'r Sengle. McKinley a McCarthy yn drech na nhw yn rownd 1 a 2 a colli yn erbyn pwy? Mitch Lorry. 60. Chwaraewyr yn cwrdd yn y gystadleuaeth yma sy'n mynd ar gyfeiriad hollol wahanol yn ei gyrfaoedd nhw. Dwi'n ddim yn credu bod dim bwriad o gwbl gan Gary Surgener i fynd ar y PDC neu trial bod yn llwyr broffesiynol. Jensen Walker, dyna'i fwriad e. Dwoliad ma'n ddas. Ie, anebygol iawn, bydden ni'n gweld Surgener ar lwyfanau'r PDC, ond dath Jensen yn agos iawn, yn Q-School yn mis Ionawr. A fi'n gyda mater amser tan bod e'n cymryd y naid na draw i'r ochr broffesiynol. Tops am y cymal yma ar y cynnig cyntaf i Jensen Walker. A rhaid cofio, 19 mlwydd oed yw Jensen Walker. Anhygoel. Dyfodol disglar o'i flanau wrth i fe ddod i Lloegr ar y blaen. Ar ôl 5 cymal. Nhw sy'n arwain 3-2. Felly ni wedi gweld bob chwaraewr unwaith nawr. Pennell a Mark
Eads yn dod nôl i'r llwyfan, y ddau ma di ennill I gornestau cynta. Ond mae rhywbeth yn mynd I newid. Eads sydd ar darts. Penel yn drych na Ricky Dunlop. Ond ddath e i'r llwyfan am y tro cyntaf. Eads yn mynd I captain Lloegr Wilkinson. Pala chi moyn dechrau. 140. 140 gan Mark Eads I ddechrau. Lloyd Penel yn dilyn e mewn. A Dartiau yn ei ar eich cyfer chi trwy'r dydd hynny. Bod chi'n gwylio ar y sianel. Neu ar S4C Click, neu iPlayer, neu ar YouTube wrth gwrs. Aroswch dynnu agos ni ar yr awyr am ryw 10 awr dwi'n meddwl dylan dyn ni. Ydy, digon o Dartiau I ddod. Digon o grips dyn ni hefyd. Rasion o'n o mas. Cadw ni fynd. A digon o ddats da hefyd. Ond yn gystadleuaeth unigryw. Cwpan y Chwe Gwlad. Grŵp 2 y dynion I hwn. Lloegr yn erbyn Gogledd Iwerddon. Gore o 25. Ond mae rhaid chwarae 15 cymal o lia. Wel, y system na ar y shot yma, maen nhw'n gwylio'r system sydd gyda ni Darts Connect. Os chi ddim wedi triale, ewch chi edrych am Darts Connect, ac mae'n system wych yn ddiwydol. Mae'n wych, ti'n cadw llygad ar bopeth, really, o ran ystadegau. Mae wedi wneud y byd Dartiau yn llai o faint os lici di. Os ti'n gwylio yn Australia, America, ti'n cadw gofnod o beth sy'n digwydd fan hyn heddi. 160. Eadsy, 160. Hwna ddim yn mynd I ddigwydd. Lawr. 19. Mae Tarw. 85. Tarw coch. England you require 155. Cyfle I Lloyd Penel. 155. Hwna ddim yn bosib. 59. Northern Ireland you require 65. Treble 17 ddyn ti'n disgwyl. Dwbl 12. Y modd traddodiadol. Ond ar draws y bwrdd mae'n gorfod dod nawr. Nifer yn cael problemau gyda dwbl 6 neu dwbl 11. 69. England you require 96. Nath Mark Eads. Penel. A drift na mewn i'r 5 eto. Ie, fe'n cymryd I amser. Fe'n edrych am treble 17. Ac yn bwrw'r marc. 76. Northern Ireland you require 6. Y ddau yn cael cyfleon. Dwbl 3 I Eadsy. Ddim yn gallu gorffen nawr. Bwrw'r 1. England you require 20. 4 Darten. Eads wedi methu fan hyn. Penel yn edrych am dwbl 10. A dim ond angen 1. Penel yn ennill I ail gymal. O'r ornest. I roi Lloegr ar y blaen nawr o 4 cymal I 2. Ie, yn torri Gogledd Iwerddon hefyd. Dyna'r peth sydd yn rili bwysig yn y fformat yma. Os ti'n gallu cael eich trwy'n ar y blaen, drwy dorri, yna chi hanner ffordd i'r fuddugoliaeth. Hwb sylweddol, Penel yn dod I Lloegr ar y blaen, 4-2 yn erbyn Gogledd Iwerddon. Carl Wilkinson yn erbyn Gary Surgener. Y ddoi wedi colli. Yn cymalau cyntaf o'r ornest yma. Siwt byd nhw'n ymateb. Chi'n cael lot o amser o'r llwyfan dylan. Ar ôl ware, ti'n gallu cael gap o 8-9 cymal efe. Ti'n bod ond, maen nhw mor gloi, maen nhw'n troi rown yn gloi. Mae rai mynd ôl, eistedd lawr, diod bach. Twli cwbl o darts a wedyn mae'n amser I nhw baratoi I fynd ôl i'r llwyfan eto. Ie, fi'n siŵr fydde'r ddoi ma. Wariodd Surgener yn y 5 cymal, Wilkinson yn y 4. Felly ie, bydden ni'n disgwyl bydden nhw jyst wedi mynd i'r dartboard yng nghefn y neuadd a jyst cadw'r rhaich I fynd, bod e fe?
Jyst i gael ffidio rhyw fath o rhythm. Yn wedig Surgeoner, oedd ei gymal gyntaf fe, oedd e dal ar 192 pan bwrodd Jenson Walker y dwbl. Felly mae Surgeoner dal yn edrych yn rhyfedd. 140. Ffindo 140. Nath Carl Wilkinson. O'n i yn trafod, a chi'n trafod yn ystod y gornesti cynt yna. Dim ond yn gred os ti'n torri a mynd ar Dartiau. Rhywun os ti'n gallu dal y Dartiau ar y cymal nesaf. Scott Mitchell ar tîm sylwebyn ni yn y Saesneg, a mae fe di ennill y sengle, mae di ennill y bencampwriaeth yma 4 gwaith a dde'n gweud tymor, bod e'n gweud wrth y dîm pan oedd e'n gapten, ras i 10. Y bwriad yw cael cyrraedd ffigurau dwbl yn gyntaf, bod hwnna'n rhoi hwb sylweddol i'w dîm. Ydy, mae e fel rhywbeth o garreg filltir, rili. Ydy, ti'n cyrraedd fyny, ti'n gwybod ydym ond tair sy'n angen ond ti wedyn mwyn cael y buddigoliaeth. Edrych ar y sgorfwrdd oedd e'n gweud, ti'n gwybod a gweld e, roi, oce, mae 10 dyn ni, ti'n gwybod? Ie. Mae darts, gallu wario darts just yn eich pen chi hefyd. Pobl yn gallu wario triciau gyda chi. 55. 200 gan Wilkinson ar ôl. Yn edrych am un treble o leia. 100. Dyn ola. Yn cyflawni hynny. Fe lawr i 100. Surgeoner. 193. A dwi'n dod lawr neu'n aros lana. Ddim yn symud. 41. England you require 100. Ddim yn helpu i achos e. Tops. Neu'r treble. Aros am y treble nath e ond methu. 76. Northern Ireland you require 152. Darllen yn law am dwbl 12. Wilkinson yn ôl nawr ar gyfer dwbl 12. Mae sawl switch bach anodd ar y dartbod. Mae'n mynd o 12 i 6 yn anodd, felly bydd e'n edrych am y dwbl. Gweithio i ffordd mewn. Un darten rôl off y barel. Mynd o'r ochr arall, felly cyfle i Surgeoner. Siom i Wilkinson. Wedi goliaeth i Gary Surgeoner. Teimlo, yng nghyd-destun yr ornes yma, oedd hwnna'n bwysig. 4-2, 5-2. Mae'r gwahaniaeth, ti'n gwybod taw 1-2 gymal yw e, ond oedd e'n teimlo bod y momentum yn dechrau mynd ffordd Lloegr. Oedd e'n Rhys. A ti'n bod, mae Wilkinson nawr i 2 gymal e. Mae wedi cael cyfleoedd i orffen ar y dwbl top na, wedi methu. Felly, fel capten, oedd hwnna'n rhoi rhywfaint o ansicrwydd, fatha gofid neu'r beth mewn i feddwl e, dyna'r peth betha ti moyn fel... Beth yw'r neges i'r tîm efo fel capten. Ie. Ti moyn arwain drwy'r siampl yn anffodus i Wilkinson, di ddim wedi medru gallu neud ni eto. Darrell Locher i nôl ar lwyfan. Felly hefyd Jenson Walker. 8 flag, it's Northern Ireland to throw first. Game on. Ti'n sôn gynnau, ti'n bod yn beth i'r bobl yn gallu bod oddi ar y llwyfan am sbelen, so felly, y cymal diwetha, wylwn ni Lochri, oedd yr un agoriadol y byn Jared Cole. Felly mae wedi goffod aros 7 cymal nawr i ddod yn ôl ar y llwyfan. Neu wylwn ni Jenson yn y 5ed un yn curo Gary Surgeoner. 85. Lochri yn gapten ar gogledd Iwerddon yn 43 o London Derry. Neu Derry, dim enni beth chi'n alw fe. 81. Gogledd Iwerddon. Gofyn lot o gwestiynau i'r chwaraewyr cyn y getholiaeth yma. Beth i ti dy cyflawni a ddeu'n gweud, wel, y peth gorau fi dy cyflawni bod y gapten ar yng ngwlad unwaith eto'n dangos beth mae fe'n meddwl i'r byd Dartiau gynrychiolich glad. Ni'n gweld yn y PDC, ydyn ni, mae'r boes yn ei wale yn y World Cup. Mae'n wahanol, maen nhw'n wario am rhywbeth arall nege arian, felly dangos bod darts yn fwy na ni. Ydy. Fi siŵr bod cael cap yn deimlad special, ond ie, i fod yn capten hefyd, mae eisiau yn mynd ati i lefel arall byddwn ni'n teimlo. Wel, ond i capten gogledd Iwerddon, Darrell Locher yn gallu dod yn ôl yn gyfartal. Fe sydd ar darts.
121. Amseru da gyda'r sgôr trwm yna gan Walker. Unrhyw chwaraewr, pan i ti rhwng 220 a 300, dyna pryd i ti moyn neud y symudiad, fod y 140. 60. England, you require 135. Wrth wynebydd. 95. Dartiau da fyna i adael tops. Jensen Walker, bron yn rhy gyflym i un camerau ni. Cyflymu, mae fe'n neud hefyd, fesul Darten. 99. Treble 19. England, you require 40. Double top. Iddo Darged i Jensen Walker. Games on the eighth leg. Agor y bwlch, unwaith eto, nôl i ddoi gymal. 5-3, mae Lloegr ar y blaen. Jensen Walker yn awdurdodol unwaith eto. Siarad amdano fe fel un o'r chwaraewyr ifanca, un o'r chwaraewyr gorau yn y gystadleuaeth yma yn sicr dyfodol disgwyl o'i flanau. A fe'n sicrhau un cymal bach arall iddo fe ac i Lloegr. Walker yn ennill i ail gymal fyna. Mewn 17 Darten, rhywun beth ar gymal cyntaf nath ennill. Ni'n gweld Fitch nôl ar y llwyfan. Be sy'n ar cymal gorau yn yr ornest hyd yn un, 16 Darten, a ti'n teimlo bydd angen rhywbeth tebyg arno fe eto fan hyn nawr i gystadlu gyda Cole. Ninth leg, England to throw first. Game on. Well, Cole, Jared Cole, nath agor yr ornest yma. I 180! Lloegr a nawr, a fe'n bwrw'r 180 i Lloegr. Nid yw y bant o'r llwyfan am spel Dean Fitch. 134. I gymal cyntaf fe yn erbyn Sean Holly. Bydd y naw bach melyn yn diflannu. Dartiau da serchynu gan Jared Cole. $57. A mewn y to. 140. Dyma be fi'n meddwl am y cymalau yma, jyst yn gallu diflannu o flan dy ligyd i. Jared Cole lawr i gant yn barod. 40. Fitch, 310, wel ar ôl hynna 270. Tops. Games on the ninth leg, England. 11 Dartiau i Jared Cole. Y cymal gorau ni wedi gweld mor belled, a dyna i chi enghraifft berffaith. Sut braidd amser i fi ni, eistedd lawr, heb sôn am munud tŷ bach, rhwng y cyfalau yma. Lloegr ar y blaen o 6-3 yn erbyn Gogledd Iwerddon. Y momentum unwaith eto yn dechrau mynd o blaid Lloegr. Tipyn o gymal fyna, 180 a 140. A tŵ'n glinigol gyda'r canta, cadw'n syth, ffindio'r treble gyda'r un gynta, a ffindio'r tops gyda'r ail Darten. Sean Holly nôl ar lwyfan. A fe mynd yn erbyn Ricky Dunlop. 10th leg, it's Northern Ireland to throw first. Game on. A'r ddoi ma'n colli i cymalau cynta. Holly'n colli ebyn Fitch. Dunlop wedyn yn colli ebyn Lloyd Pennell. Felly y ddoi'n edrych ni am i pwynt cynta i'w tîmodd. Sy'n edrych ar bob cymal ni wedi cael. 100! A faint o Dartiau wedi cymryd i ennill nhw. Mae'n eitha impresif. Se ti'n wario sengle, bydde'r figures in gyda ti. Bydd yn hygoel. 20. Ni'n mynd i gael 139. 180. Ond 20, 16, 20, 19, 17, 19, 20, 17 a 11 i Jared Cole. Wel wedys i y cymal gorau. Mae'n impresif yn dweud. Mae'n impresif. Mae unrhyw beth o dan 20 Darten. 58. Yn safonol iawn, a i feddwl bod y boes ma'n neud e, jyst mynd lan a wario un cymal, mae hynny'n neud e fwy impresif. 95. $59. Oli yn 99. dechrau lawr ar 19. Cep mynd nôl lan. 130 iddo fe. Treble bydde neis. I Dunlop. 60. England, you require Hwnnw unwaith eto, y 130. baby fish mewn i'n sôn am gynne. Edrych am y treble i adael tarw coch. Lle 90 ar ôl
Just mae treble 18 a darllen Northern gwetha. Ireland require 140. Rhywbeth tebyg i Dunlop, angen treble. Methu gorffen nawr. Treble i adael tops. 60. Na, dim England pwysau felly. require 72. Tops nawr. 52. Ddim yn hapus o honna. Northern Ireland require Tynnu di 80. cwbl o fydifeddi lawr o'r dybl. Treble oedd y bwriad. Nawr top, sy'n rhaid symud. Digon o le ar yr ochr dde. I Ricky Dunlop. Fwrw'r darged. Double top. I Dunlop. Yn cau o bwlch i ddau. Yn bwysig i Gogledd Iwerddon. Bod y momentum. Yn dod nôl i ffordd nhw rhyw fymryn agos o'r Lloegr. A ni'n cael y teimlad bod nhw'n mynd i ddechrau rhedeg bant gyda hon. Ond Ricky Dunlop yn cael ei fuddugoliaeth gyntaf fe. Lle mae Sean Holly yn dal i aros yn yr ornest yma. Ie, ni'n sôn am y ti nifer Dartiau i ennill cymal. Honna yw'r cymal gweitha yn ystadegol. Ond ni wedi sôn sawl gwaith dros y penwythnos. Y cymalau scrappy yma, rhaid sy'n benni lan bod yn fwyaf pwysig weithiau. Felly, ie, mae'n gêm ryfedd. Ie, diw gwylio a cael Dartiau ddim wastad yn meddwl bod rhaid i bobl sgori yn arbennig o dda, agos mae hon yn gystadleuaeth unigryw fan'na. Na gyd sy'n bwysig yw ennill y cymal. Ddim ots fel. 11 players, England to throw first. Game on. Mae'n teimlo fel eiliadau pan mae Jensen Walker ar y llwyfan a mae fe nôl. A dyna beth sy'n digwydd. Nôl lan yn sydyn. Ond yn yr 8fed cymal nawr yn 11fed cymal yn erbyn Dean Fitch. 100. Record 100 a Jensen fyd. Wedi curo Gary Surgeon a Darrell Lochry. 123. Ie, mae di setlo i fi anyway, ti'n man? A di profi'r gystadleuaeth ddo a wedyn. 131. Bydd e'n cymedig, ond mae'n amlwg bod wedi setlo yn sydyn reit ar y llwyfan yma. 130 ar ôl gan Jensen Walker. Cymal arall yn hedfan heibio. Oh. 76. 140 fydd e Fitch y mwy fan hyn cyn cychwyn. Bach o snatch fyna, ti'n gweld darten mas bach yn hwyr. Gwirio mewn i'r un. Tops i Walker. Un. Ail un mewn. 7-4 felly. A bwlch yn agor nôl i 3 cymal. Just fel o'r Gogledd Iwerddon. Gobeithio bod nhw wedi stopo momentum Lloegr, Jensen Walker a'r hast i ddod â hwnna nôl. Mae'n chwarae o'r da iawn talentog ydw e. O, mae'n special, dwi'n ni'n sôn bod wedi gorffen i ddwy gymal gyntaf yn 17 o Ddartiau, 15 Dartiau yna, dwi'n eto'r cynnydd yn y perfformiad yma. Ac yn cadw'r momentum ar ochr Lloegr, ond ie, Fitch yn anlwcus fyna, oedd e a gyfartaledd y 110 yn y cymal, a fe mae'n colli. Ie. 12 leg, Northern Dwi ddim yn deg am y chwaith. Game on. Ti'n sôn gyda'r rhys yn byddu trefen a pwysigrwydd ble mae'r chwaraewyr yma yn chwarae. Mae'n amlwg na mae Lloegr wedi mynd am Walker a Cole sawl gwaith yn agos at ei gilydd. Agos mae tempo nhw'n gyflym, maen nhw'n gallu sgori, mae cymal yn gallu cael ei ennill. Mewn eiliadau mae'n teimlo, yn dwi? Ydy, mae e. A fel mae'r gêm yn gallu troi. 7-4, ras i 13. 60. Ricky Dunlop yn erbyn Jared Cole. 11 darten tro diwetha. Le nath e fwrw lot o'r rhain. 140. Dartiau da iawn unwaith eto gan Jared Cole. Ie, mae ti blaen y Dartiau fan hyn, dwed. Ricky na ddechrau'r cymal. Yn
Cole 40 tu blaen, cyn rhain. 136. Dartiau da iawn unwaith eto. Jared Cole, the king of the castle. Wel, mae fe'n perfformio fel Brynyn ar y llwyfan yna. 85. England require 48. 48. 16, dwbl 16. Lan y bach nawr, dwbl 8. 32. Northern Ireland require 137. Di methu dwywaith ar y cynnig am y dwbl. Tops yw e? Na. Dwbl 16. O! Reit ar y weiren. Sawl llwybr gallai wedi cymryd. England require 36. Dechrau ar y gweilod ac yn aros lawr yna hefyd na'r Dunlop. Dwy ddarten arall. Ddim yn ffindo'r darged ar ola ar y tu fewn. Northern Ireland require 16. Dwbl 4. James on the 12 leg. Northern Ireland. Cymal fawr arall yn mynd ffordd gogledd. Iwerddon a Ricky Dunlop unwaith eto. Fe nath ddod ar momentum nôl neu hollti momentum. Lloegr am ydy'n llwyddo wneud eto hefyd. Cole yn methu 5 darten at y dwbl yna. Twyd ar ôl cymal safonol iawn o ran y sgorio. Twyd Dunlop jyst yn cadw digon o bwysau arno fe i wneud i fe feddwl pan oedd e'n mynd am y dwblau yna. A twyd mae'r gogledd, dyn nhw'n mynd i unman ar un o bryd. 20 darten oedd hwnna. Enllodd e'r cymal diwetha i gogledd Iwerddon a 11 o ddartiau. So ti'n gweld Lloegr yn cael cyfleon, methu doubles. A dde yna. I sicrhau'r cymal i gogledd Iwerddon. 7-5 nawr i Lloegr. 58. Sean Holly nôl ar lwyfan. Yn erbyn Mark Yeats. Holly dal yn edrych am i fuddugoliaeth cyntaf yn yr ornes yma, felly bydd Yeats yn gwybod ni, a bydd e'n moyn rhoi pwysau ar Holly cadw dagau. Yn gobeithio pan ddewn nhw i'r dwbl. 140! Gallai fe ddod i'r dwbl cyn Holly. Pam dim, dilyn nhw mewn, y dair, yn yr un gwely. Treble 19. Sôn am tipyn o derminoleg yn y gêm am barod, y big fish, y baby fish, ond yn cael ei adnabod fel y champagne shot. Ond achos ble mae Yeats, welon ni'n Holly yn mynd amdani. Ti'n mynd am dau darw coch i adael dwbl 16 fel arfer. Digon amser ar uwch o'r efn hyn. So ti'n gofyn lot, ti'n dwy darw coch. England require 50. Dwi ddim yn credu eife mae darw coch fan hyn. 10, double top. 30. Eto, dim pwysau yna fe ar hyn o bryd. Lle mae Sean Holly yn edrych am i gymal cyntaf o'r ornest yma. Mae bach o bwysau'n dod nawr. 125. England require 20. Coed y 180. Bydd Holly yn teimlo'n apusach nawr fod wedi bwrw'r darged yna a ennill cymal i'w dîm yn yr ornest yma. Lloegr ar y blaen o 8-5. Sean Holly yn drech na Mark Yeats. Dwbl 10. Dwbl tyngedfennol yn yr ornest. Dangosod y tipyn o gymeriad fyna Rhys, achos yn y cymalau oedd e wedi colli, oedd e wedi cael dartiau i ennill y ddwy ni, felly oedd e'n dechrau cwrso dwblau fyna, ond ffindio'r dwbl 10 a bydd e'n teimlo llawer apusach. 17 darten i Sean Holly i ennill y cymal yn erbyn Mark Yeats. Gary Surgeon nôl ar lwyfan yn erbyn Lloyd Pennell. Lloyd Pennell yn ddigiro yn yr ornes mor belled. 40 flag, Northern Ireland, a throw first. Gary Surgeon wedi ennill un o'r ddwy na fe wedi chwarae. A fe sy'n taflu gyntaf. Mae'r tîm sylwebu Saesneg, fi'n dal yn gallu clywed wrth yma bach fan hyn. A mae Scott Mitchell yn siarad am nawr am y 10 na'r ffigwr na.
8-5, 9-5, 10-5. Waw, sdim ffordd nôl o'm yna wedyn os e. 180! Lloyd Pennell yn helpu'r achos gyda'r 180 na. Be fydde'n special i gweld y darts perffaith. 9 darten perffaith. Odyn ni'n mynd i weld i? Dyn ni'n lyco gweld i'n achos ni wedi bwrdd hi nawr ers blwyddyn. Ni wedi bod yn agos iawn. Dath neb yn agosach. Dy fe yna Jimmy Van Schie yn Lakeside ond ie. Byddai'n rhywbeth special i weld e. Yn wedig yn y fformat ma le ti'n dod lan am chwarae un cymal. A dyma ni un tro yn y gorffennol. Ni wedi gweld e yn y gystyliaeth yma. John Walton o Loegr. Nôl yn 2010 yn erbyn Dave Smith-Hayes o Gymru. Gêm gyntaf. 36. Yn y grŵp i'r ddoi dîm yma. Mae lle bod nhw'n trafod yma. Beth yw'r drefn yn mynd i fod yn yr ornes nesaf. Mae'r drefn wedi gweithio i Lloegr fan hyn, ond dwi e? Odi ma fe. Ni'n sôn gynnau am beth i Cole a Walker yn chwarae rhan tyngedfennol. Y cymalau nesaf nawr, ni'n mynd i weld Cole na Walker tan cymal 19-20. Felly ti'n teimlo, se Surgeon yn gallu ennill hon. A gallai gogledd ffeitio i ffordd nôl mewn. 58. England require 139. Saithig naw ar ôl. Treble 13. 75 ar ôl. Eitha lawr am y treble 17 na fwrodd y gynnau. 81. Northern Ireland require 167. 167. Eisiau'r treble i ddechrau. Gallu gwneud troch sylweddol yn y cyfanswm. England require 58. 58 sy'n eisiau ar Lloyd Pennell. Tops y darged unwaith eto. Un ar y weiren. 80. Tu fas y ddarten. 70 felly i Gary Surgeon fel wedodd Dylan, ond dwi'n gallu dwy'n yr ornest yma. 20 mawr a Tops yn cymryd i amser. Dyna'r Dartiau. Mae rhaid i gogledd Iwerddon i gymryd. Os yw'n am aros yn yr ornest yma yn erbyn Lloegr. Tops y darged. Ond y tro yma i Pennell. Dwbl 10. Dwbl 5. 35. Tair darten arall. 5 wedi methu at y dwbl i Lloyd Pennell. Surgeon. Ar yr ail gynnig yn dod o hyd i double top. Dyw Lloegr ddim yn gallu dianc o grafangau gogledd Iwerddon. 2 gymal yw'r bwlch unwaith eto. A gallai honna fod yn allweddol. Ac os mae big hitters Lloegr ddim yn dod ôl ar y llwyfan yma am ryw 5 cymal nesaf. Ie, fi'n credu bod mae pwynt digon teg da ti fyna, Rhys, Pennell yn methu 5 darten. Tipyn ergyd i feddwl bod e ddim wedi colli cymal hyd yn hyn. Ie, ni'n mynd i weld Wilkinson nawr, Holly a wedyn Pennell nôl jo. A Wilkinson cyn bod Cole a Walker yn dychwelyd. Felly, y capten nawr ar gyfer y gogledd. Bydd e moyn cario ymlaen ar momentum a... 50 flag England for first. Capten erbyn capten i hwn, fi'n meddwl o fe. Odi, mae hon. O'n i'n sôn do, fi'n teimlo bod bach fwy o bwrpas, bach fwy o space ar gyfer cymal rhwng y ddau capten. Ti moyn arwain fwy o siampl. A fi'n siŵr dyna fydd Lochry a Wilkinson y moyn efo hyn. Just rhoi bach fwy o hyder i'w cyd chwaraewyr. 99. 140 i cael Wilkinson i ddechrau, 99 i Lochry. Rai sy'n wario darts, chi'n gwybod, milimetre yw e ambell waith o fod yn berffeth. Mae'r gamp yn eitha unigryw, ond mae yn gêm i bawb, ond i fi. 59. Dyna beth sy'n arbennig am Dartiau. Pawb yn gallu prynu set o darts neu mynd
i'r dafarn a cael gêm neu waren y garage. Sim ots beth yw'ch oedran chi, mae Peter Hedman yn profi ni, ond mae dal right ar dop y gêm. Yn yr rwng derfynol yn erbyn Rhian O'Sullivan. Hwna ar eich gyfer chi fori ar S4C. David Davies yn erbyn Mitchell Lorry hefyd. Rwng derfynol sengle y dynion fori. Ond cwpan y Chwe Gwlad. Leith y tîm yw hon ni'n gwylio nawr. Dyma pa maen nhw gyd yma. Lochery. Hell ar ôl i fan hyn. Wilkinson yn dod nôl am tops. A dim pwysau ar y darts yma. 9-6. Felly 15 cymal wedi cael ei chwarae. Dim ond cyrraedd 13 yw'r nod i'r naill dîm ar dart nawr. Ond y broblem i Gogledd Iwerddon yw bod Lloegr 3 cymal yn agosach i'r nod na nhw. Sean Holly nôl. Yn erbyn Gary Surgeon. Gary Surgeon newydd ennill cymal. Un mae fe wedi bod bant o'r llwyfan. Sean Holly. Fe hefyd wedi llwyddo ennill i gymal cyntaf. Buddigoliaeth cyntaf Carl Wilkinson fyna fyd Rhys mewn 13 darten, felly ti'n teimlo nawr os bod Gogledd Iwerddon am ddal mlaen i Lloegr. Mae eisiau nhw i ffindio cwpl o gymalau 13, 14, 15 darten jyst i roi digon o bwysau ar y Saeson. Carl Wilkinson 13 darten yn y cymal diwetha yna. Ie, 2 sgôr o 140 a 100. Ty wedi adael tops ar ôl 12 darten. 100! Yn anodd byw gyda safon fel la. Gogledd Iwerddon ar darts yn y cymal yma. Colli hon, Dylan. Bydde ti'n gweud bod yr ornest dim ond yn mynd i fynd un ffordd. 60! Bydde fi'n meddwl, Rhys, dwed. Enwedig, fel ni wedi gweud, mae Walker a Cole i ddod dwywaith eto. 100! So beth ni wedi gweld oddi wrth i nhw yn ei cymalau dytha. Bydde ti'n neud nhw'n ffefrynnau cryf i ennill rheini, felly ie, bydde ni'n gweld nhw'n cyrraedd yr 13, ie. Wel, be gall Gary Surgeon yn neud i helpu achos Gogledd Iwerddon? 100! Solid o gymal. 260. 57! A dim treble i Sean Holly. Fel ti'n gweud gynerus, mae gwahaniaeth cymalau yn bwysig iawn yn y grŵp. Gyda ddau ma amharau yr ysildiroedd yn hwyrach. Ie, 3 tîms yn y grŵp hefyd. Mae yn bosib wedyn os chi'n colli un a ennill y llall. Mae fe gyd yn dod lawr i'r gwahaniaeth yn y cymalau yna. Grŵp 1, Cymru, Gweriniaeth Iwerddon a'r Alban. Grŵp 2, lle ni yno nawr, Lloegr, yr Iseldiroedd a Gogledd Iwerddon. Un gêm sydd wedi bod cyn hon. Cymru oedd yn drych na Gweriniaeth Iwerddon. Perfformiad da iawn ddoe. 95! Surgeon yr ymweliad bethan a nawr, defnyddio'r tarw coch i adael un ar y gorffeniad. Ti'n lli neud mewn 2 darten, felly 19. Na, mynd am 11, felly double top i Surgeoner. A mae na, Surgeoner. Cadw'r Gogledd o fewn 2 gymal. Wel, fel wnaethon ni grybwyll, o hwnna'n un bwysig. Bydden nhw wedi cyrraedd yn ôl Scott Mitchell, y cyfanswm sy'n neud yn galed iawn i gael eich trechi, sef 10. 9-7 i Lloegr. Lloyd Pennell a Northern Ireland Darren Lockery. Lloyd Pennell a Darren Lockery nôl ar lwyfan, y captain nôl. Pennell methu 5 darten yn ei gymal diwetha fe i fynd â hi. Lockery nôl ar lwyfan ar ôl colli i gymal diwetha, i ddoi gymal diwetha. Dwi heb ennill un fy'n edrych nawr, ydw e? 1, 2, 3, nadi. Wedi colli bob un, ydy. So mae'n rhaid i'r captain ddechrau perfformio fan hyn i Gogledd Iwerddon.
O, bydde fe neis I gael cymal arall nôl. Dod o fewn 1 I Loegr. 17 flag, England the throw first. Game on. Penel sydd ar Dartiau. Action solid iawn I weld gan Lloyd Penel. Mae'n bwyllog. Os dim lot o byddech yn symud. Dyn nhw gyn o fod I. 99. Sgôr da fyna, ti'n bod o feddwl bod y dartan gyntaf yna fel rhyw fath o flocer. Ie. Nath yn dda iawn I gael y ddwy arall hibo. Nath ddim symud i'r chwyth neu'r dde. Digon aderus I fynd dros ben y ddartan gyntaf yna. Ie, mae'n dangos I ti bod e'n chwarae gyda hyder wedyn. Oedd e'n gwybod yn iawn, just y pwysau oedd yn anghywir gyda'r un gyntaf. Fe tebyg to. Fe'n syni ar le oedd hwnna di gorffen, dwi'n meddwl. Mae fe'n penderfynu newid yma, rhaid i fynd nôl lan. 99! Mwna neud I fi feddwl yn bell. Pam ddath e lawr yn y lle gynta, yna dde fwrwdd I gyda Dartiau ola. Captain. Gogledd Iwerddon yn colli'r Dartiau ola yna o'r treble. England require 167. 167 I Lloyd Penel. Ddim yn bosib. Honna mewn, dwi'n meddwl. 97! Di mai. 70 ar ôl gan Penel. Angen sgôr, a diwna ddim yn mynd I helpu. Darllediad. Captain Gogledd Iwerddon ddim yn perfformio. 43. Rhaid bod yn hollol onest, yn edrych fel bod yn mynd I golli cymal arall. Ie, ti'n bod dewis mynd am y dwbl 16, lle ni wedi gweld e'n mynd am tops yn bob un o'r cymalau eraill. A ni wedi gweld e'n stryglo hwnnw. Ti'n gweud bod yna bach o tensiwn yn ei fraich, a mae'n tynnu ddyn yn isiel bob tro. Lli gael ffresno'r bach lan, ond methu dwbl 16. Mae'r bwysau nawr wir arno Penel fan hyn. Ie, 140 gan Locher I yn neud I fe feddwl dwywaith. Os ddim eisiau fe boeni, mae Lloegr wedi cyrraedd 10. 10 I 7 yw I Lloyd Penel yn bwrw'r dwbl. Dwbl 8. I fynd â cymal 17. Wilkinson a Dean Fitch nôl ar lwyfan nawr. Bob cymal yn allweddol I Gogledd Iwerddon. Lloegr yn edrych I gyrraedd 13. Check-out 16 fyna I Penel mewn 16 darten. So'r safon a to ti'n teimlo sydd angen bwrw rili twyd mwyn ennill y cymalau yma. Welon ni Wilkinson yn y 15fed cymal yn ennill hwnna mewn 13. Felly mae Fitch yn gwybod mae rhaid sgorio'n drwm o'r cychwyn cyntaf fan hyn. Oedd ymateb yn dda ar ôl bwrw'r 1 gyda'r ddarten gynta. Fitch yn curo Sean Holly yn yr ail gymal. 16 darten. Colli yn erbyn Jared Cole. A Cole yn taflu 11 darten I ennill hwnna. A Walker hefyd yn ei drechu fe gyda 15 darten. 45. Dyna y fath o sgôr mae rhaid o sgoi pa mae mor dyn a hyn yn y fformat yma. 95. Ymateb da iawn gan Fitch. Treble arall. 121. Gŵr yn gallu war y darts. A dim treble I Carl Wilkinson. Y darts gan Dean Fitch. Switch yn bwrw'r 7 mawr. 46. Yn siomedig o hwnna. Ie, angosondeb. Dyna be chi ddim y moyn pam chi'n wario Dartiau ar y lefel yma. 60. Wilkinson ddim yn ffeindio'r treble, felly
O leia 6 darten o fan hyn, fydde fe'n edrych am 140 fach i osod. Falle 180, pwy sy'n weid? Off y farel mewn i'r 5. Ie, 83, bod gorffennau digon teidi, ti gorffen honna mewn 2. 100. Northern Ireland to require 84. Gogledd Iwerddon yn reoli y cymal yma. 83. Tarw coch. 44. Fe fwrodd ddim yna. 11. England to require 126. 19 yw'r shot fan hyn. Angen treble. Tarw coch i Wilkinson. 101. Trwch blewyn. Northern Ireland to require 39. Ne, trwch weiren dylen ni weid. Dwbl 16. Ar y cyfnod cyntaf. Northern Ireland. I dyn Fitch. Yn dod â Gogledd Iwerddon nôl o fewn 2 gymal i Loegr. 10-8. Mae'r Saeson ar y blaen. And for Northern Ireland, Mark Yeats. Gallai ti weid fan hyn nawr bod rheolwr Lloegr, dwi wedi wario bach o blinder fan hyn, achos... Gwmbws y geiriau oedd yn y menu oedd hwnna. A dati'r... Siwr gallai ni alw nhw, the heavy artillery. Ie. Cole a Walker. Maen nhw'n mynd i wario 4 o'r 5 cymal nesaf yma. Heavy artillery, rapid fire hefyd. Ti'n mae tempo nhw yn gyflym iawn. Nhw wedi profi bod nhw'n gallu sgori drwm a gorffen yn yr ornest yma yn barod. A Jared Cole sydd wedi cael y cymal gorau o'r ornest gyda 11 darten. Fydd yn taflu gyntaf hefyd. Beth mae Mark Yeats yn gallu wneud yn erbyn y gŵr yma. Dim lot yn ôl i Sharpie. 140. Ie, darten gyntaf yna, yr un perffaith i Cole. Mae e jyst yn lygo gweld i'n iste ar dop y treble. Mae'n gallu dilyn wedyn. 41. Mewn yn y treble eto. 122. 100. I siarad lot am Jensen Walker, mae rhaid ni siarad am y gŵr yma. Am Jared Cole. Dangos I dalent e. 133. Yn yr ornest yn erbyn Gogledd Iwerddon. Tipyn o dalent. Ie, dangos tipyn o safon fan hyn. Cyfartaledd o 132 yn y cymal ma. Nawr i orffeniad ar ôl 9. Edrych am y treble 18. 49. Mynd am y tarw coch nath ddim yna. 57. A mae Yeats I nôl ar 260. Colli'r lein. 45. A ddim yn gallu ffindo'r treble. 57 felly am y cymal. Tops. Double 10. Game shot and a 90. Double 10 yw I. England. I Jared Cole. Yn ymestyn I mantes nhw. Go boys, come on! 2 gymal o'r llinell derbyn. 13 fel ni wedi sôn yw'r darged. And from Northern Ireland, Ricky A Dunlop. mae Jensen Walker nôl ar y llwyfan yn erbyn Ricky Dunlop. Jensen Walker yn ail tu ôl I Mitchell Lawrie ydyw fi'n credu yn WDF. Y dytholion, ydy rhestr y dytholion. Sy'n dangos faint o dalent yw e. Talent ifanc hefyd 19. Di edrych, ni wedi sgrennu lawr beth yw oedran Jared Cole. Ni edrych beth yw oedran ni, ac dwi ddim yn edrych yn hen iawn hefyd, ond yn edrych yn dalent. Game on. Ricky Dunlop sydd ar dartiau. Mewn cymal, a rhaid I fe edrych. 100. 25 yw Jared Cole. 140. Na'n 18. Dyw'r 34 na ddim yn mynd I helpu Ricky Dunlop. A dwi'n mynd I gael ei gosbi. Odi ma fe. 100. 60. Dyw solid ddim digon da I Gogledd Iwerddon. Mae rhaid I nhw ddechrau sgori.
A bwrw'r trebles yn gwmws fel mae Jensen Walker wedi wneud. 140, 100 a 100 arall. Odi Ricky Dunlop yn gallu ffindo'r 59. treble yna nad i. 161. 161 ar ôl 9 i Jensen Walker. 95. Darts gwych. Cytuno'n llwyr a beth wedodd Dylan wrth yn ochr i. Mae reolwr tîm Lloegr wedi cael ei dîme yn berffeth. Dwbl 12. Just i fewn. 54. Dim pwysau arno fe. Wedi Dunlop yn gallu dod i bach. Nadi. 82. Di achub y taflu England yna. require 12. Chydig bach. Dwbl 6. No score. Nawr te. Northern Nawr Ireland te, require bots bach. 112. Ie, mae 112, un treble sy'n angen ar Ricky fan hyn, felly ddim yn lygo brwy gynta. Na, dal mlaen, felly treble igen. Gwirio mewn i'r 5. 87 ar ôl i Dunlop. 42. England to Walker require yn cael ei 12. gyfle unwaith eto, dwbl 6. 9. Beth yw hwnna, 7 cynnig? 6 Dartiau. 6, Chwech. ie, wedi Ireland mynd. require 70. 6 Dartiau ar y dwbl. Dwbl 8 i Dunlop. 1 Dartiau ar ôl. Oh! 54. England to require 3. 1. Dwbl 1. Shot at a 20th flag. England. Yr ugeinfed cymal yn mynd i Loegr a'i Jensen Walker. Oedd hi'n agos yn agosach neu oedd e'n disgwyl ar ôl 9 darden. Neu gallai wedi gorffen. Ond dwbl 1 a fe orffen yn y Madhouse. A mae Lloegr 1 o'r fuddugoliaeth. Yn erbyn Gogledd Iwerddon. Yn gêm gyntaf grŵp 2 y dynion o gwpan y Chwe Gwlad. Mae Jensen Walker i weld yn wyl hapus. Ydy. Fel o ti'n gweud, oedd e lawr i orffeniad ar ôl 9 darten. Gorffen yn 23 yn diwedd. Ond fel ni'n gweud, maen nhw gyd yn cwmto, a mae hwnna'n un bwysig nawr, ti'n yn dod â Lloegr o fewn un cymal o ennill o'r ornest. Lloyd Pennell nôl ar y llwyfan, felly hefyd Dean Fitch a Lloegr sydd ar darts i fynd â hi, i fynd ar ornest. Pencampwyr y dynion a'r menwod y llynedd. Mae'n dal i gafel a'r teitls yna ar tomen i hun. Dechrau da i Dean Fitch. Ie, mae'r chwaraewr ifanc wedi dangos lot o gymeriad heddi. Ydy fi'n sôn wrth baratoi, cyfartaledd ddo. O ti'n wir yn siŵr beth o ti'n mynd i gael oddi wrtho fe heddi, ond ar y teg mae perfformiad wedi bod yn un impresif iawn. 100. Mewn cymal holl bwysig. Mae'n cadw'i cŵl. Pennell o Loegr sydd ar darts. Ond ar hyn o bryd 100. mae Dean Fitch yn profi'n drech. Na Pennell, cyfa da. Ond dwi'n mynd nôl lan, o di ma fe. 91. Ie, i adael y Big Fish. Lly defnydd da fyna o'r treble 17. Y Big Fish i gadw gobeithio'n Gogledd Iwerddon yn fyw. O di honna mewn. 60. Nadi. Northern Ireland to require 170. Sim rhaid i fe, a dwi ddim yn gallu nawr. Lloegr yn gwynebu lawr. 94. Treble 19. 76 bydd gan Dean Fitch pam wneithoedd y chwilid. Lloyd Pennell. 30. Northern Ireland to require 76. Ie, 171 ddim yn orffeniad, felly digon amser y Fitch. Sengl 16. Lan i dwbl top. 36. Bydd e'n ôl. Ond wedi methu unwaith ar double top. Ond Lloyd Pennell di colli'r siap yn gyfan gwbl ar ei gêm e. A syni dim bod e'n neud hyn. Mae'n dechrau o reit ar draws yr oci efyd edrych o'r ongl na.
Fe penderfynu anghofio am y treble 20 yn mynd lawr o treble 19 o hwnna'n gweithio. So felly mae yna bach o bwysau. Fwy na bach. Lot o bwysau. Ar dyn Fitch. Fe'n gallu gwrthsefyll y pwysau hynny. Ac os dim ond un cymal sy'n angen ar Loegr, a mae angen yr holl gymalau nesaf ar Gogledd Iwerddon i nhw gael y fuddugoliaeth. Lloegr 12. Gogledd Iwerddon 9. A mae Jared Cole nôl ar lwyfan yn erbyn Gary Surgeon. Ie, fel o'n i'n sôn gynned, mae Fitch wir wedi wneud argraff arna heddi. Mae wedi ennill 3 o'i 5 cymal. So fel chwaraewr sy'n chwarae dros i wlad am y tro cyntaf, mae hwnna'n record da. Felly edrych mlaen i weld Fitch yn chwarae myslaw hefyd erbyn yr Iseldirodd. A ti'n wedi ennill 9 cymal nawr. Os ti'n mynd i golli, ti'n moyn bach o damage limitation mewn ffordd, felly pe bai nhw'n colli nawr 13-9, maen nhw dal ynddi a mynd mewn i'r gêm myslaw. 22nd leg, Northern Ireland, the throw first. Game on. A Gogledd Iwerddon, Gary Surgeon sydd ar darts. A dyna, fel chi moyn dechrau cymal. Just y gwrthdrawiad yn mynd o honna i'r 5. 85. Jared Cole, bach fwy pwyllog yn ei teimlo yma. A ddim yn ffindo'r treble. Ie, mae rhaid bod e'n warer i feddwl. Y cymal i ennill yr ornest, hon yw'r un anodda i ennill bod ydy unrhyw chwaraewr. Nosan yn gweud bod y bwrw'r dwbl na i ennill. Ie, fynd dros y lein. Ie, i groes i'r lein. 100. Mae'n gallu gwneud pethau rhyfedd i dy feddwl di. A mae Gary Surgeon hefyd yn perfformio fe i dod o hyd i'r trebles. Ond mae eisiau cadw'r record na i fynd yn ddim yn gallu. Jared Cole. Fe na ddechrau'r cyfan yn yr ornest yma. Ond dwi'n gallu gorffen pethau chi Loegr hefyd. A'r trebles na di sychu lan yn bach nawr. Tensiwn yn y fraich. Mae rhaid o fe. Ddim lot o tensiwn i weld yn braich Gary Surgeon. Un bach arall. 100. 134. Ymweliad pwysig iawn. Ymweliad da iawn hefyd i Jared Cole. 134. 134. Mae mlaen. England you require 145. 145. 121. Northern Ireland you require 40. Neb yn gallu gorffen. Ond nawr mae yna gyfle gan Gary Surgeon. Double top, marca da. Rhaid switcho lawr i double 10. Dyma'r ornest fan hyn. 20. Felly cyfle. Darts gan Jared Cole. Double 12 i fynd ar ornest. Game. A fe'n llwyddo mwrw'r darget ar y cynnig cyntaf 1. Lloegr yn mynd â hi, yn mynd ar ornest o 13-9. Jared Cole na ddechrau'r cyfan a fe na'n sicrhau'r fuddugoliaeth gyda'r dwbl yma. Dwbl 12 i Loegr. Nhw'n dechrau i ymgyrch nhw yng nghrwp 2 gyda fuddugoliaeth. Ond dwi'n gobeithio Gogledd Iwerddon ddim ar ben. Draw ni nawr at yr egwyl yn sydyn. A gewn ni bach o ddadansoddi ar ôl hynny.
Croeso nôl ato ni I Ilfracwm, lle mae pencampwyr y dynion llynedd Lloegr wedi cael y dechrau gorau posib i'w hymgyrch nhw eleni yn meddu gogledd Iwerddon a'r seren Jared Cole yn selio'r fuddugoliaeth holl bwysig yna i'r season. A mae fe'n braf iawn cael cwmni pob un ohonyn nhw fan hyn. Guys, I've got all of you up here with me. Jared, first of all, huge congratulations. What a way to kick off your campaign. Yeah, as a team, we're really happy. A good performance, really, well, we put it to them. So, yeah, really happy with that. Yeah, you put it to them, but Lloyd, you know, they were breathing down your necks at times, weren't they? Oh, absolutely. I mean, there's a couple of us here making our debut in this competition this weekend, and it's a different experience. So to get the wins under our belts and to go into tonight with a bit of positivity is brilliant. Yeah, different experience. Is it what you expected? Did you enjoy it a bit more? Maybe? I've loved every minute of it, absolutely. But just playing the one leg at a time, it's not what we're used to, obviously. But no, I'm so happy to just get the wins and get the points enough to see us into tonight now. Absolutely, Carl. As the captain of England, how pleased are you? Like I said, just to get that first win under your belt. Yeah, I'm over the moon. Listen, I'm proud of these 4 guys what stand with me here today, and the job's not done yet. We're here to be the last man standing on Sunday, but I'm proud of all 4 of them. They've been brilliant today. Jensen, I'll come to you because you're very familiar to our viewers on S4C. You know, we've seen you perform brilliantly over the last 12 months, but you've lost your voice. It's karaoke, I hear, apparently? No, they're on the wind-up then, bunch, I tell you. I'm deferring nationality next year. It's what these boys have done to me. But no, I'm really proud of everyone here. You know, we've all stuck together. We're a great team, and showed there really. You know, we stuck together, win, lose. Things got a bit sticky at times, but we stuck together, and things come through in the end. And I'm very proud of everyone here. Absolutely, Jensen. I won't ask you any more questions. I'll let you save your voice. But Sean, Jensen just mentioning there, you know, the character, and it's such a long weekend. The format can be quite brutal, it's intense, but that character that you guys have as a team, how important is that going to be carrying you through? The format's massively brutal. But yeah, it was character, we stick together, and we're going to do our best. That's about it. Absolutely. Yeah. Well, someone needs to go get Jensen some throat treats, if that's okay. Guys, I will let you go. And thank you very much. Congratulations. Thank you. Felly, dyma just i'ch atgoffa chi o'r sefyllfa o ran y grŵp arall ym mhencampwriaeth y dynion. Ar neithwr fe welon ni dynion Cymru yn meddu Gweriniaeth Iwerddon. Neithwr, oedd hwnna'n dipyn o ornest, tipyn o ffordd I Gymru dechrau'r penwythnos. Just i'ch atgoffa fi, y fydd Cymru yn wynebu'r Alban yn nes ymlaen heno. Mi fyddwn ni'n dangos hwnna yn fyw. Ond nesa I ni'n parhau gyda'r chwarae fan hyn, achos mae Gweriniaeth Iwerddon ar fi'n herio'r Alban, felly nôl â ni nawr at meistr y ddefod. Welcome back to the 2026 Six Nations Cup. Coming to you live on S4C and the BBC iPlayer from the North Devon Resort here in Ilfracwm. Our action continues with the men's team event. Introducing first the Republic of Ireland, Adrian Devine, Damien Grimes, Dale McCarthy, Gerard McGlynn and Raymond Mulvey. Gweriniaeth Iwerddon. Syml iddyn nhw dylan y diwedd, mae rhaid I nhw ennill hon. Achos wnaethon nhw golli o 13 cymal I 7 yn erbyn Cymru. Felly colli'r arall, a bydd dim gobeith yn nhw I gyrraedd y rowndiau cyn derfynol. Adrian Devine, Damien Grimes, Dale McCarthy, Gerard McGlynn, Raymond Mulvey, y tîm o'r Weriniaeth. O ar draws y dŵr. Pwy maen nhw'n gwynebu? Yr Alban. Yn neud I ymddangosiad cyntaf nhw. And their opponents, it's Team Scotland. Jamie Bain, Scott Campbell, Davy Cowan, Mitchell Laurie and Scott Robertson. Un cam yn wedi dewis, wrth gwrs, yn gyda un Mitch Laurie yw hon, wrth gwrs, pan mae fe'n cerdded lan. Wee Socks, Mitch Laurie. Wee Socks, ond fe yw'r tyla yn y tîm yma. Jamie Bain, Scott Campbell, Davy Cowan, Mitch Laurie a Scott Robertson. Scott Robertson a
sandwich lorry wedi cwrdd yn rhwng gynderfynol o sengle wrth gwrs. A mae tîm Lloegr y tîm oedd i gyd yn gyfeillgar iawn. Scott Campbell yr ola ar y llwyfan. Dim kilt gyda Scott Robertson, oedd e'n i kilt a sporen nithwr, ond oedd e'n gweud oedd wedi gwisgo hwnna ar gyfer y pêl droed. Ond nath e ddim helpu fe na'r tîm yng nghwpan y byd. Beth bydd i tynged nhw yn yr ornest yma yn erbyn Gweriniaeth Iwerddon. Grŵp 1, Cymru ar frig y grŵp, ac os maen nhw wedi chwarae a nhw sydd wedi trechu Gogledd Gweriniaeth Iwerddon yn barod. Adrian Divine a Jamie Bain, y ddau gyntaf i'r felyn. Adrian Divine, sy'n meddwl wedi chwarae yn dda iawn yn erbyn Cymru. Do, oedd e'n impresif iawn ddo, nath e ennill 3 o'i 4 cymal, a cyfartaledd o 92.9 ar draws y 4 gêm ni, felly ie, nath e ware i safon uchel iawn. Ond yr Alban, ffefrynnau lot o bobl yn Ilfracwm yma penwythnos hyn. Mae unrhyw dîm sy'n cynnwys Mitchell Lorry yn mynd i fod yn bygythiad. Ond, ie, wylwn ni, y Gweriniaeth yn rhoi pen tost i Gymru ar brydiau, a bydda nhw moyn ailgreu y perfformiad na, er mwyn ceisio rhoi problemau i'r Albanwyr hefyd. Divine yn dechrau fel nath e chwarae ddoi. Sgori dda iawn. 77. Os chi yn ymuno â ni nawr, chi ddim wedi gweld y gêm 26. Tîm gyntaf o'r diwrnod. Lloegr yn erbyn Gogledd Iwerddon. Lloegr edrych na Gogledd Iwerddon o 13 cymal i 9. Yn y grŵp arall maen nhw, grŵp 2. Grŵp 1, grŵp Cymru yw hyn. Bain wedi dechrau'n dda iawn fan hyn, fe o'r cyfartaliadau o'r sengle, fe oedd yr un gwanna o'r Albanwyr, gyda cyfartaledd y 76, ond cyfartaledd y 115 ganddo fe yn y cymal cyntaf yma, yn gadael double top ar ôl 12 darten. Pwysau'n dod mlaen gan Divine, ond di yn mynd i gael cyfle. Na di, Jamie Bain, ffindio double top gyda'r darten gyntaf yna. Dechrau gorau posib ar Albanwyr, 13 darten i Bain ar Alban, un i ddim ar y blaen. Wel, o'n i yn egluro bod y cymalau yn gallu gorffen mewn fflach, a dyna i chi enghraifft berffaith o hynny. Damien Grimes, Scott Campbell yn dod i'r llwyfan. Ond Jamie Bain yn mynd ar cymal cyntaf yn erbyn Adrian Divine i'r Alban. Ni sôn yn gynt fod Damien Grimes colli bob un o'i gemau yn erbyn Cymru ddo. Gyfartaledd y 77 ar draws y gemau hynny. A diw'r dasg ddim yn mynd i fod yn rhwyddi fe fan hyn nawr, dylan yn erbyn capten ar Alban, y cawr Scott Campbell. A pam o'n i'n gofyn ar ôl dadansoddi'r gêm na yn erbyn Cymru. Na pam nes i ofyn y cwestiwn, wyt ti'n gallu cario rhywun sydd ddim cweit ar dop i gêm? As yw'r gêm yn mynd yn ddwfn mewn i'r ornes, a ti'n ware 20, 24, 25 falle o gymalau, ti'n meddwl bod ti'n mynd i golli 5 o nhw, neu 4 o nhw. Ac os bod yr un chwarae o nhw ddim yn performio. Rai cael y trefn yn iawn, job y reolwyr yw hynny, ond maen nhw yn trafod gyda'r tîmoedd hefyd wrth gwrs. Jamie Bain di dwyn y darts 100 o Gweriniaeth Iwerddon. Be ti'n gallu neud os ti wedi cael diwrnod fel mae David Grimes wedi cael ddod? Be ti'n gallu neud? Ti'n mynd i'r bwrdd neu ti'n dod i'r ddats di lawr a cael paint bach tawel a ngofio amdano fe yn bach? Mae'n fath o gêm, gallai heddi fod nawr yn gwbl wahanol i Grimes. Mae just
Johnny Clayton yn gweud dywediad, os dwi ddim yn diwrnod i, dwi ddim yn diwrnod i. Falle bod e'n gweithio i fe ddo, ond gobeithio i Grimes dawr, fel ti'n gweud, os bod y weriniaeth am fod yn llwyddiannus heddi, dyw'r pedwar arall ddim yn mynd i gallu gario fe heddi, mae rhaid i fe i berfformio ac i ychwanegu at y sgôr yma. 60! Mae wedi dechrau 59, 25. Pwyllog iawn. Gyda'i dafliad a mae'n dod o hyd i'r treble na. 84. Darllen amdano fe yn gweud bod wedi mynd o'r gêm amateur i drial fynd ar y pro circuit yn sydyn, right? Oedd e'n bencampwr i Werddon yn ei dymor cyntaf ar y lefel ryngwladol yna. Wedi bod ar y modus hefyd. Felly mae'r profiad gyda fe, dyw'r llwyfan a ddim yn mynd i godi ofan arno fe, dyw e? Dim o gwbl. A ni'n gwybod o brofiad, dau chwaraewr oedd gyda'r gwriniaeth llynedd, Shane McGurk a Stephen Rosny. Mae nhw'n dau wedi symud mlaen i fod yn chwaraewyr proffesiynol nawr draw ar y PDC. 180. Yn rhoi hwb i fe. Ond y broblem yw... 108. Mae'r captain yr Alban, Scott Campbell, yn ei ddilyn e mewn. 153. 153. Felly ni twll sylweddol. 99. Scotland, you require 50. Y broblem yw bod Campbell ar 50. Dwbl 16 am ail gymal. 18. Methu dwywaith. Republic of Ireland, you require 54. Damien Grimes i ennill i gymal cyntaf o'r penwythnos. Dwbl 6, felly yn gros y bwrdd. Neger treble oedd y bwriad. Y bwriad nawr yw bwrw dwbl 6. Marca da iawn. Defnyddio'r barel. Fi'n gweld faint mae hwnna'n meddwl i Damien Grimes. Faint mae fe meddwl i'r tîm. Yn wedi cael y Dartiau nôl. Fi'n gwybod bod hi'n gynnar ar yr ornes, ond mae hwnna yn gymal pwysig. Personol iddo fe, mae hefyd i'w tîm. Mae fe'n hapus dylan. Tipyn o'r ddad fyna, dweud. Y dwbl 6 yn gallu fod yn un anodd, ac os ti'n moyn mynd i fewn, os mae dwbl 3 yn cael ei weld fel un o'r anoddau ar y bwrdd yna. Ti'n lli gweud, drachau wyneb e. Mae'n mor falch. Bydde un cymal arall, bydde wedi colli'r ei gyd ddo, a wedyn colli'r ein gynta heddi, lle neu byd o wyniaeth. Dale McCarthy, Davy Cerwyn. Davy Cerwyn yn wyneb ni wedi gweld o'r blaen ar S4C. Mae'n lliwiau'r Alban yn aml iawn. Chwaraewr dibynadwy iawn, bydde ni'n gweud Davy Cerwyn. Rhywun bydde ti moyn yn dy dîm yn hytrach na war yn erbyn e. Dim byd flashy, mae e just fel, mae'n solid, bob cymal. Third leg, Republic of Ireland to throw first. Game on. Heddwas o Glasgow. The Claymore yn 54 mlwydd oed. McCarthy yn dechrau ar dan. 121. McCarthy yn 35. Profiad y fe hefyd ar y PDC ar y Challenge Tour yn Q-School hefyd. Di cyrraedd y trydydd dwyrnod myna. Ond fe, dim ond yn ennill un cymal nath ein erbyn Cymru, dwi'n meddwl ar gyfartaledd o 78.9. 100! A falle ddim ar ei ore. Rhywbeth tebyg, ti'n bod i Davy Cerwyn yn y sengle bore ddo, gyfartaledd o 78.1. 100! Fe orffen o 112 hefyd, Davy Cerwyn. 180! Dale McCarthy. Ar ail o'r ornest yma. Trydydd, mae'n ddrwg dy fi. 59. Republic of Ireland, you require 100. 180 yn gallu ni gymaint o wahaniaeth mewn cymal. Tops yw i. 80. Tynnu di, ond Davy Cerwyn ar beth i fi'n waren y garage, 301.
40. heb setlo. Republic of Ireland, you required 20. Ti'n teimlo bod McCarthy yn heiddi hon nawr. Double deg. Yn ymhellach o'r dwbl. No score. 5 darten wedi mynd gan Dale McCarthy, ond dwi ddim yn mynd i gael ei gosbi tro ma gan Cyrwyn. 58. Mi ddim yn Republic of Ireland, you required Mae'r mynd i 20. gormod gyda hyn nawr. Mae mosod am y dwbl. A mae'n na. On the third leg, Republic of Martin Ireland. Hib 6 at y dwbl Dale McCarthy. Ac yn rhoi'r weriniaeth ar y blaen am y tro cyntaf yn yr ornest. Fourth leg from the Republic of Ireland, it's Gerard McKinley. And from Scotland, Mitchell Lorry. Oedd hi'n ping-pong nôl ymlaen oedd hi am gyfnodau hir iawn. Iwerddod y weriniaeth ar y blaen. 3-4 i 2, 4 i 3, 5 i 3, 5, 6 i 4. A wedyn dath Cymru nôl mewn i'r ornest. Efo'r un fath o batrwn ni'n mynd i weld yn hon. A Mitchell Lorry yw hwnna. Talent ifanc gorau y byd Dartiau ar hyn o bryd. Galed i gredu bod e'n 15 mlwydd oed. Gerard McGlynn yn herio Mitch Lorry. Wee socks. 6 darten yr un, y tro cyntaf maen nhw'n dod i'r llwyfan yn y fformat yma. Fourth leg, it's Scotland to throw first. Donegal. Game on. Mitch Lorry sydd yn taflu gyntaf. Bydd e ddim yn syni neb, tywod, Mitchell Lorry, be oedd ar cyfartaliad uchaf o ran chwaraewyr yr Albanwyr o'r Sengle. Dyna chi surprise. 90.9. Wylon ni enithwr wrth gwrs yn curo Scott Robertson i gyrraedd y ffeinal, lle fydd e'n chwarae'n erbyn David Davies o Gymru nos yfori. 108! Yn ei edrych mor rwyddan, ymateb i'r 140 gan Gerard McGlynn. Chwaraewyr yn gwybod bod rhaid yn y bod ar dop i gêm i gael unrhyw o beth yn erbyn y gŵr ifanc yma. Tipyn o safon fan hyn, ni wedi cael yr uchafswm cymal rhif 2, cymal rhif 3. Nawr Mitchell yn bwrw un arall fan hyn nawr cymal rhif 4. 26. Mae'n agor y drws i McGlynn. A fe'n camu trwy fe hefyd. Gyda'r 2 drod. 140. Cyfle cyntaf felly i'r weriniaeth i Gerard McGlynn. 58. Republic of Ireland, you require 121. 121. Shot mae Johnny Clayton yn lico. Ydy, trademark y fferet 121. 57. Ti'n gweud dim gorfod y bwysau, ond yr un targed dwywaith. Os bod y cyntaf na, mae'n medru dilyn. Tynnu honna lawr, felly, dandas i'r rwyswdigedd. Republic of Ireland, you required 64. Nad cofio ambell waith o 15 mlwydd oed i we. 16 unwaith eto. Dwbl 16. O, mynd ar cymal. Yn erbyn Mitch Lorry. Moment fawr arall yn yr ornest. Gerard McGlynn yn grych a seren y gystadleuaeth. Fe yw'r enw mwyaf sydd yn yn Ilfracw. Ym Mhencampwriaeth, cwpan Chwe Gwlad Dartiau. Mitch Lorry yn colli. A di hwnna ddim yn digwydd yn aml. Llongyfarchiadau i Gerard McGlynn. Y weriniaeth ar y blaen o 3-1. Raymond Mulvey a Scott Robertson yn nesa ar y llwyfan. Cysondeb oedd y peth na. Wylon ni'r uchafswm gan Lorry, ond 2 sgôr o 140 a 100 gan Gerard McGlynn. A wedyn cymryd y 64 na mas i orffen y cymal mewn 15 darten. A dyna'r fath o safon sy'n angen i ti greu, rili, os i ti'n mynd i giro Mitchell Lorry mewn cymal. Bydd Mitchell Lorry nôl ar lwyfan yn ni drafod ymhellach. Ond dyma'r gŵr nath edrychu yn yr o'n gynderfynol y Sengle nithwr, Scott Robertson. Ar ornest. Fifth flag, Republic of Ireland to throw first. Game on. Fel sets ond diwedd, mae 5 set y ti fan hyn yn y fformat yma. Pawb yn wario un cymal yr un.
A wedyn mae'r drefn yn newid, felly cyn i'r drefn newid, dyma'r ornest ola. Rwy Mulvey yn dechrau gyda cant. A rai bod wedi twymo yn y neuadd fyd, oedd Mulvey yn eithwr, o'n i'n sylwi'n twli gyda base layer arno. Mae'r base layer wedi cymryd 100 ar gyfer yr ornest yma heddi'n erbyn ar Alban. $140. Pawb wedi cael cyfle i wario ar y llwyfan, sy'n pawb wedi cael cyfle i chwarae'r fformat yma, Dylan. Faint o fantes bydd i'r weriniaeth fel hyn yn erbyn ar Alban bod nhw wedi chwarae un gêm yn barod, ti'n modd? Ie, fi'n credu, just o ran yr amgylchedd lleol, o ran Ilfracwm, o ran le mae'r camerau, y golau, tymeredd yn yr ystafell. Ie, bydd hwnna yn fantes. Mae bob un o'r chwaraewyr sy'n wario ar Alban, er 15 yw Mitchell, mae yna brofiad y ge o wario ar lwyfannau ar draws y byd. Felly, mantes os, mantes bach gyda ni'n awr. Republic of Ireland, you require 121. 121 i'r weriniaeth. 89. Set-up da iawn. Lawr i'r tarw gwyrdd i adael y big fish. 65. Republic of Ireland, you require 32. Bydd Mulvey'n gobeithio geithio mo i gyfle i fynd am hwnnw. A mae yna, darten gyntaf gan Mulvey. Republic of Ireland. 13 darten. Gyda gyfartaledd y 116 i Mulvey. Wel, pwy oedd yn gweld hyn yn dod? Y weriniaeth. 4-1 ar y blaen yn erbyn yr Alban. Nifer yn gweud taw yr Alban oedd y ffefrynnau ar gyfer y gystadleuaeth y tîm yma. Wel, mae'r weriniaeth a ras i brofi pawb yr anghywir. A mae Mitch Lorry nôl ar lwyfan. Lot o bobl yn dadle bod e'n well na Little pam oedd e'n 15 mlwydd oed hefyd. Lly wario gormodd o darts, beth nhw'n siarad am burnout tra bod ti'n ifanc. Di hwnna'n rhywbeth, mae rhaid i fe feddwl am ystyried. Fi'n credu bydd achos y dyfodol sydd age yn y gamp, mae'n mynd i fod yn un disglair, felly mae rhaid... 59. Tywod o ran i amserlen, mae rhaid dewis a dethol beth mae'n mynd i wario yn, tywod os bod wedi cyrraedd Lakeside yn barod, os angen teithio ar draws Ewrop i wario. Mae addysg gyda fe o hyd o dweud. Os, yn gwmwys, 85. Dyma fe yn ennill yn Slovacia, clasur a'r Masters, ac mae'n gallu chwarae darts fel hyn. 140. Cysylltiaeth agored yn Denmark, y clasur yn yr Alban. Welon ni fe yn y rownd derfynol yn ebyn Jimmy Van Ski yn y Lakeside. Ben Campwr, mae ieuenctid y byd. A mae wedi bod ar rhediad arbennig yn y JDC, ydy we? Odi. Mae dyn nhw peth maen nhw'n galw Advanced Tour, felly'r chwaraewyr gorau o ran y ieuenctid. A mae yna wedi ennill 36 gêm yn olynol ar y cylchdaeth hynny. A maen nhw gyd yn Mitchell Lorries na, maen nhw gyd yn cliware bwrw cyfartaledd o gant. Felly ennill 36 gêm yn olynol, mae hwnna'n safon anhygol, rili. Mae ffocws bellach ar yr ornest yma. 130. Set-up gwych unwaith yn rhagor yn gadael dwbl 16. Dale McCarthy. Edrych i ddod i bach o bwysau. Llwyd o'n neud hynny gyda'r ddarten ola. Dwbl 16 i Mitch Lorry. Scotland. A so e'n meddwl busnes, look out pawb arall. Impressive unwaith eto. A ni chef. Y cymal na ar yr Alban. Nhw ar ei ôl i o 4-1. Mitch Lorry ar fuddigoliaeth fach na dod yn ôl o fewn 2. A mae'r cymalau yn dod yn gyflym nawr. Scott Robertson yn ôl ar y llwyfan i'r Alban. Mae Gerard McKinley nôl. Bwrdd yn drech na Mitch Lorry. Dwi ddim yn licio colli. Lwcus iddo fe bod e ddim yn digwydd lot. Mateb da fyna gan Mitchell. Raymond Mulvey yn ennill cymal rhif 5 mewn 13 darten. Lorry'n dod nôl fyna nawr, ennill y 6 mewn 13 hefyd. Gyda gyfartaledd o 116 wedyn.
7 flag, Republic of Ireland to throw first. Game on. Gweriniaeth Iwerddon ar darts fan hyn. A maen nhw am gadw I mantes. Gerard McKinley. 140. Yn curo Mitch Lorry gyda 15 darten. Yn edrych ar y cymalau sydd wedi bod dyla, maen nhw'n impresif iawn ond nhw. Achos ni wedi cael darts fel hyn. 140 wrth Scott Robertson. 13, 18, 16, 15, 13 a 13 o Ddartiau. Tipyn o safon, a tybod. 100! Gerard McKinley yn arwain fan hyn fel capten. Ti'n wario ddim mor dda erbyn Mitchell Lorry. Mae jyst wedi setlo nôl mewn i'r sgorio trwma unwaith eto. Darts ni'n siarad am hwnna, bydde hwnna'n gystadleol ar erbyn unrhyw un ar y PDC. O, bydde. Sy'n dwywaith amdani. Eto unrhyw beth sydd o dan 15, ti'n sôn am ti gyfartaledd o gant, felly... Ie. Sawl un wedi ti hwnna nawr 13 di bod? Os? Ie. A 1.15. Ie, safon anhygol, really. 100! Robertson. Dod o hyd i'r treble na, oedd hwnna'n bwysig. Mae'n gallu gorffen o 161. 100! Scotland you require 161. Ddarten ola na o Gerard McKinley. Ffili gorffen nawr. Dal yn aros lan. 60. Republic of Ireland you Dal yn require methu'r treble. 101. 101 yr un felly. Fel mae fe'n mynd. Double 16. 69. Just I fas o Scotland you wair. require 101. Yr un darged fydd hi. Naw, double 16. Ond bydd y dynged yn un wahanol. O, bydd I Scott Robertson. Scotland! Yn gorffen gyda double 16. I dod ar Alban nôl o fewn un. It's Raymond Mulvey, and from Scotland, Jamie Bain. Raymond Mulvey nôl ar y llwyfan, Jamie Bain. Nath agor pethau i'r Alban nôl, a maen nhw'n dathlu. 4-1 ar ei oli. Nawr, maen nhw'n nôl o fewn un. Ie, mae'r beth eitha pwerus yn tyna. Pan mae dy wrthwynebydd yn mynd am check-out a methu, a I ti'n dilyn e, a bwrw'r targed o dde di methu. Mae hwnna fel a real punch in the guts, really. Felly, Robertson yn un da iawn hwnna. 15 darten I Scott Robertson. Eight flag, it's Scotland to throw first. Game on. Yr Alban ar darts yn hon. Jamie Bain. Ni nôl fel dylen I fod nawr. 95. Yn y darts. Os yw Jamie Bain ennill hon, bydd ni'n gyfartal. Ar ôl 8 cymal. 97. Tro gyntaf ni weld Bain ers y cymal gyntaf. 94. Ciro, Adrian Devine oedd I hanes y bryd ni. Mulvey wedi chwarae un cymal. Gath e'r 13 darten a erbyn Scott Robertson. 180 fyna gan Mulvey. Alse pawb wedi codi gêm. Mae nhw'n ddiwrnodau hir I bawb sy'n gweithio ac yn chwarae darts ar y cystadlaethau yma. Mae nhw weld bach fwy ffres falle yn y bore. Gos chi yn cael cyfnod hir bant o'r llwyfan os chi yn dychwelyd hynny yw. Yn sicr. 85. Republic of Ireland you require 125. Y ddau dîm yma yn edrych yn siarp iawn. Mae'n hapus gyda'r 4 ola yna. Yn ymwedig nawr bod Bain wedi ffindo'r treble ar ddarten gynta. 101. Republic of Ireland you require 82. Defnyddio'r tarw coch neu tarw gwyrdd I ddechrau'r shot. Felly 17 ar gyfer y double top. Ni Mulvey mynd I ennill I ail gymal.
Odi. Check-out o 82. 15 Darten. Raymond Mulvey. Just yn cadw yr Albanwyr digon pell. Oddi wrth un nhw. Dim gwaith i braich. Mae'n agor o bwlch nôl i ddoi gymal. 180 yn y cymal yna. Ac yn gorffen 82 fel wedodd Dylan. Adrian Devine, nôl ar y llwyfan. Wedi cael 7 cymal yn gwylio o'r cefn. A fe nôl yn erbyn Scott Campbell, captain yr Alban. Ninth flag, Republic of Ireland, the throw first. Game on. Devine ar Dartiau. 58. Not o air ar ei Dartiau fe. Ti'n rhywun sy'n rili lico edrych ar beth maen nhw'n chwarae gyda, pwy bwysau, beth i nhw Dylan. Ti'n gallu adnabod y darts o beth ti'n gweld fan hyn ar lwyfan? Wyt fel arfer. Mae lot o'r chwaraewyr maen nhw'n defnyddio be maen nhw'n galw signature dart, sef dartiau hunain. Mae darten Devine, mae lot yn mynd mlaen ar y barel. Mae sawl grip profile gwahanol. Lle mae darten Scott Campbell yn un llawer mwy plaen. Ond fel ni wedi sôn sawl gwaith dros y penwythnos, mae y darten ti'n defnyddio yn rhywbeth sy'n unigryw iawn i ti, a ti'n ceisio ffindio beth sy'n siwtio ti a sticio i hwnnw. 60. Siarad am dîm y Weriniaeth, ac os maen nhw gyda 4 aelod yn wahanol i tro diwetha welon ni nhw yn pen y daren, mae beth sydd wedi digwydd na i gyd, mae lot o siarad bod nhw'n gwmpo mas wedi bod y byddach, ond maen nhw wedi colli rai o chwaraewyr ffantastig i'r PDC hefyd, ydyn nhw. Odi. Fel o'n i'n sôn gyda, Shane McGurk oedd yn bencampwr byd y WDF nôl yn 2024. Wedi symud draw, wedi ennill i Garden i fynd yn broffesiynol ar y PDC, a wedyn Stephen Rosney, sef capten y Weriniaeth llynedd. Chwaraewr da iawn, ath ei Q-School, a mae wedi ennill i Garden, a mae'n neud yn dda iawn ar y cilchdaeth. Bydden ni'n meddwl fydde Jimmy Van Schie, bod yn rhywun fydde wedi neud yn dda iawn, ond mae rhywun fel Rosney yn neud yn well beth na Jimmy sy'n dangos y safon sy'n gan Rosney. Scott Mitchell yn gweud ddo bod safon y Dartiau falle ddim yn well, ond mae lot fwy o bobl yn wario i'r safon. Wedi ar y lefel yma, y WDF. Gallu ail-greu yn gyson cymal ar ôl cymal, le mae'r boes yma, maen nhw'n bach mwy sporadic. Scotland require 121. 121 i Scott Campbell, captain yr Alban. Mae mlaen. Dwbl 14. Gerwyn Price. Fe'n Scott Campbell. 121. Nifer nawr yn dechrau gorffen. A'r cymal yn dod ar Alban nôl o fewn 1 i Gweriniaeth Iwerddon. Perfformiad gwych gan Scott Campbell, y captain yn arwain y ffordd. Dyna'r eildro nawr ni wedi gweld check-out o dros cant yn y 3 cymal diwetha. Scott Robertson yn cymryd 101 mas yn cymal rhif 7. A wedyn y capten, Scott Campbell, mas a 1-2-1 fyna. Yn y canol 82 hefyd oedd e i Mulvey hefyd, felly ddim eisiau ail gynnig ar y chwaraewyr yma nawr. 10 flags. Damien Grimes nôl ar lwyfan. Game on. Oedd e yn eithriadol o hapus bod wedi ennill yr ail gymal, ond yn cipio cymal cyntaf o'r bencampwriaeth yma iddo fe. David Cerwyn. 46. Oedd e ddim yn hapus â'i berfformiad yn y cymal cyntaf, y trydydd un yn erbyn Dale McCarthy. Oedd e ddim yn o'r hapus a fel mae wedi dechrau hon chwaith. Cyfartaledd y 59.6 i David Cerwyn yn y trydydd cymal na. Oedd e dal nôl ar 203 pan bwrodd Dale McCarthy ar y dwbl fuddigol. Felly bydd e'n edrych i wella'r perfformiad yn y cymal yma. Nef y cant na helpu.
un peth sy'n wahanol yw'r sŵn. 68. Gymaint llai o sŵn sy'n ar y wyrgylch yma. Mae'n fel oedd darts yn fe bod cynulleidfa barchus iawn yn dawel tra bod pobl yn caflu. Le nawr yn y PDC, mae'n wallgo yna. O, mae'n wallgo. Twyd, yn wedig yn osweithi uwch ynggrair. Twyd, teithio o gwmpas y Deyrnas Unedig Ewrop. Ti'n sôn am 12-15 mil o bobl yn gwylio Dartiau. 100. Lot o sŵn. Lot o sŵn. Ond ni wedi sôn mewn darllediadau cynt le mae awyrgylch fel hyn, ti'n gallu glywed un llais, un chwibanad. Gyda 50,000 o bobl, mae just fel white noise. Mae just yn y cefndir, ti'n wir yn clywed i'w lawer. Ond gallai fe wneud wahaniaeth yn rhywle fel hyn, le mae un sŵn bach neu ffôn symudol neu rhywbeth tebyg yn gallu rhoi'r chwaraewyr yma off i throw fel. 68. Scotland yw'r chwarae. Yn ola dda fanna gan Grimes. Cyrwyn. 160. Ond eisiau treble arall. 100. Fe fydd y cyntaf i'r dwbl. Am eisiau sawl treble. A Damien Grimes. Dyna chi ddoi. Pam cymryd i amser myna. Newid i rhythm. Cymryd i amser am y reswm da. I fwrw'r darged. A dod i bach o bwysau ar y 60 yma i Defi Cyrwyn. Topsy Cyrwyn. Double 10. Ni'n gyfartal. 180 Grimes ddim yn effeithio'r orbodol ar Defi Cyrwyn a fe bwrw double 10 i wneud i'r gyfartal y Weriniaeth 5 yr Alban 5 mae dynnu o'r nes Iawn i'r sôn ar ddechrau hwnna bod bydde Cyrwyn moyn gweld gwellad yn ei perfformiad a mae naid fyna o 25 pwynt yn ei gyfartal fe lan o 59 i 83.5 gorffen y 60 na mewn 19 darten. Ond na gallu bod yn check-out anodd Rhys, achos ti moyn ffindio'r 20, ond i ti moyn bloco'r dwbl top na. Felly o darten fach neis da gerin gynta, a moyn ffindio'r dwbl gyda'r ail darten. Mae'r ornest yma yn un arbennig iawn o ran safon. Sgori a hefyd yn gorffen. Dim cymal wedi mynd dros 19 darten. A dyma chi pam, agos maen nhw'n sgori yn ffindio'r treble yn gyson. 125. Mylfi nôl am y trydydd tro. A di ennill ar y ddau achlysur arall. Mae Scott Robertson, 13 darten. A wedyn Ciro Jamie Bain gyda 15 darten. 60. Dim yn gwahanu'r tîmoedd. Ar hyn o bryd. 100. 10 cymal wedi cael ei chwarae. Rhaid ware 15, ond ras i 13 yw i. 81. Gornes yn grŵp 2, 13-9 oedd hwnna yn Lloegr yn erbyn Gogledd Iwerddon. Mae hwnna rhywun fath o deimlad. Wedi mynd i fynd ymhell mewn i'r cymalau. Lawr i'r bloc ola yna. 25 yn bosib. Dyw'r Alban heb arwain ers ennill y cymal cyntaf. Falle bod Scott Campbell a rhywbeth i weid am hynny. Ei ail 180 yn yr ornest. Bwrodd ein erbyn Damien Grimes yn ystod yr ail gymal. 81. Dyna'r sgôr sydd ar ôl gyda fe 180. Edrych am treble yn y ddwy fan hyn nawr i osod. Marker fach neis ar y weiren dop. Ooh. 20. Doi yn nhw ar lawr. Republic of Ireland, you require 136. Na, mae hwnna'n mynd i gael effaith ar y cymal yma. 136 oedd y darged i Mylfi. 88. Scotland, you Jobyn require weddol o hwnna. Ond mae yna 160. gyfle i Scott Campbell. 160. Gofyn lot.
wrth i ymateb e, mae fe'n teimlo bod e'n taflu'n dda, mae hwnna'n amlwg. 125. Republic of Ireland, you require 48. 48 pwysig i Ray Mulvey. Tops y darged. A di bwrw 1. O'n i'n gwybod bod wedi tynnu di lawr, ond o'n i'n gwybod bod wedi bwrw 1. Scott Campbell yn cymoni pethau taclus iawn. A mae'r captain wedi dod i'r Alban yn ôl ar y blaen am y tro cyntaf ers y cymal cyntaf mas o'r 11 ni wedi cael. Yr Alban 6 Gweriniaeth Iwerddon 5 ar hyn o bryd. Adrian Devine yn erbyn Devi Cyrwyn sy'n nesaf. Devi Cyrwyn dim ond i cael 1 cymal bant o'r llwyfan. Cymal le nath e ennill. Ie, ti'n sôn Rhys, dyna'r tro cyntaf maen nhw wedi bod ar y blaen nawr ers y cymal cyntaf. Yr Alban wedi ennill 5 o'r 6 cymal diwetha. So ydy'r momentum nawr yn dechrau shifto draw tuag at y Albanwyr. O, rhywbeth tebyg ddigwyddodd i'r Weriniaeth yn erbyn Cymru, do fe? O'n nhw'n reoli a wedyn nhw'n rhedeg mas o stym. Gan bod fi'n Gymro, gallai weid diolch i'r drefnydd o'n hynny. Ond mae'r thema'n yn debyg iawn ar yr ornest yma. A'r Alban ar darts. Wedi torri Gweriniaeth Iwerddon. Iawn, ni sôn a dechrau'r ornest, Devine oedd chwaraewr cryfa y Weriniaeth o ran ystadegau. Ond ddim wedi dod i ben a ennill cymal heddi. Colli'r un gyntaf yn Jamie Bain. A wedyn colli cymal rhif 9 yn erbyn Scott Campbell. 45. Ie, fe sydd ddim yn sgori hefyd cystal â neb arall yn y tîm. O'n i ddim yn disgwyl taw cario Devine bydde y Weriniaeth yn neud. 60. Ras da iawn gan Devi Cyrwyn. 100. Dim lot ar ei record eleni o ran cystadlu a perfformio. Ond fe'n rhywun sy'n yn chwarae gyson dros yr Alban. Devine yn edrych am y treble. Ddim yn mynd i ffordd e ar hyn o bryd. Cyrwyn lawr i 110. Angen sgôr. Angen o leia 1 treble. A dwi ddim yn gallu bwrw treble 18. 110. Oedd y darged. Tops. Plygu'r oeren. 164 i Adrian Devine. Ddim yn bosib. Welon ni Cyrwyn yn bwrw'r double top i giro Grimes yn cymal rhif 10. Oeddi am wneud rhywun peth nawr, cymal rhif 12 erbyn Devine. Dawr y double 10. Tair gwaith, peder gwaith nawr. Republic of Ireland, you require 110. Dyma'r moments. A rai pwysig. A Devine colli'r lein. 78. Dyna oedd y nod, ond gyda'r ail ddarten. Scotland, you require 20. Double 10 y darged eto. 5 tro i fe fethu. Ond ar y 6 cynnig, mae fe'n ennill 7 cymal i'r Alban. Nhw ar y blaen o 7 i 5 yn erbyn Gweriniaeth Iwerddon. 15 flag, please for the Republic of Ireland, Damien Grimes. And from Scotland, Mitchell Lawley. Ond 5 i 4 ar ei ôl i, maen nhw wedi ennill. Cael cyfri, mae'n mam sy'n rong. Na, maen nhw wedi ennill y 4 diwetha. Odyn, maen nhw wedi. 6 o'r 7 diwetha. Maen nhw 5-3 ar ei ôl i hwn. Na pan fi'n ffili cyfri. Ie, fi'n gyda'r person diwetha fydde'r Weriniaeth yma'n gweld yn dod o'r llwyfan yw Mitchell Lawley.
enwedig ar ôl y cymal diwetha, welon ni oddi wrtho fe, 13 Darten yn cymal 6 i giro McCarthy. Cymal diwetha na i Devi Cyrwyn. Y cymal gweitha, 23 o ddarts i ennill hwnna. Ond fel wedon ni, dim ots faint o ddarts chi'n cymryd i ennill cymal, ennill sy'n holl bwysig. Damien Grimes. Nôl ar y llwyfan. 40. A'r tempo gwahanol. Lori yn edrych am 180. 180! Gwybod bod lle ar ochr chwith y gwely yna. Bwm! Syth mewn yna. Just yn addasu rhyw fymryn bach. I ail 180 o'r ornest. 60. Os na un arall? Nagos. 104! Gwasgu'r Darten y mewn eto. Dyna be mae'n neud yn dda. Fi'n meddwl nôl i Lakeside, oedd na sawl tro le oedd wedi blocio dwbl neu treble. A mae rhyw nac, rhyw sgil gyda fe. Mae dyna'r darged yna yn fach, mor fach anhygoel. 121! Mae gen tria bwrw'r treble, oedd e'n neud fyna, ond tria bwrw cornel y treble. 104! Oes, am gymal. 180, 140, 140, cyfartaliad y 153. 41 ar ôl Lori ar ôl 9 Darten. 121. Scotland require 41. 41 i Lori. Grimes ar 159. Double top. Un cynnig, 2 gynnig. A mae rhaid ti weid, mae Grimes wedi cael cymal da fan hyn. Mae wedi bwrw 2 sgôr o 121, cyfartaliad 86. Mae gadodd einan ar bogi number 159 sydd ddim yn orffeniad. 137! Mae Cynnes dwi'n meddwl bod e methu cymryd nhw mas wedyn. Ond darts da yn dod i bach o bwysau ar y double top yma i Mitch Lori. Na ge bod e'n teimlo unrhyw bwysau wrth gwrs. Double 10. Scotland at 13 flare. To Scotland. Mitch Lori yn dathlu 8 cymal yn y bag i'r Alban. 5 cymal ar y bown sydd i nhw. A mae'r dasg yn edrych yn un anodd nawr i Gweriniaeth Iwerddon. Scott Robertson nôl ar y llwyfan a fe'n gwynebu Dale McCarthy. Mitch Lori yn dathlu gyda'i dîm e. Ti'n mynd i cwestiynu i gymeriad o gwbl. Ar ôl colli i gymal gynta yn erbyn Jeremy McKinley, mae wedi dod nôl a curo Dale McCarthy mewn 13 Darten a wedyn curo Damien Grimes mewn 14. A fel ti wedi gweud sawl gwaith, 15 o diw'r crwt ma. A mae'n neud yn siŵr bod ei wallten edrych yn daclus hefyd. Dale McCarthy. Fe di ennill i gymal cynta. Scotland the first. Yna colli i ail, dyma'i drydydd. Scott Robertson. Fe'n debyg hefyd i colli'r cyntaf, ennill i ail. 55. Dod i'r cyfnod yn yr ornes nawr bod e'n dechrau dod yn bwysig i Gweriniaeth Iwerddon newid y drefn. Mae rhaid i nhw ennill. 80. Ni yn teimlo fod yr Alban yn mynd i rhedeg bant gyda hon. Bydd yn golygu wedyn bydd y Gweriniaeth mas o'r gystadleuaeth. Bod i gobeithio nhw ar ben o gyrraedd y rowndiau cynderfynol. Dyna beth sy'n eisiau nhw wneud, dechrau sgori. Cripad nôl mewn i'r ornest yma. Ond dyna chi enghraifft eto. Un yn sgori 180. A'n llall yn trial dilyn.
Safon gwych gan Dale McCarthy. 180! Doi ar y bounce. Yn gwmws fel nath Mitch Lorry yn y cymal blaenorol. 41 ar ôl gan Dale McCarthy. Dim ymateb gan 59. Scott Robertson. Public of Ireland, you require 41. Naw, dwbl 16. Ar yr ail gynnig, 12 darten i Dale McCarthy yn gwmws beth oedd angen i fe wneud a ennill y cymal i ddod a Gweriniaeth Iwerddon nôl mewn i'r ornes. Maen nhw ar ei ori o 6-8 yn erbyn yr Alban. Gerard McGlynn a Jamie Bay nôl ar y llwyfan. Jamie Bay nath ennill y cymal cyntaf i'r Alban. Ond y golli oedd i dynged yn ei ail ymweliad ar llwyfan. Tipyn yr ryddad yna ar wyneb Dale McCarthy, ti'n gweld yng nghefn y llwyfan. Ond dyna'r cymal cyntaf nawr, mae'r Gweriniaeth wedi ennill ers yr 8fed cymal. Le gurodd Mylfi, Jamie Bain, yr Albanwyr. Maen nhw wedi ennill 5 wedyn yn olynol. Fel o ti'n gweud, Rhys, oedd eisiau rhywbeth i stopio'r drefn neu newid y drefn. Game on. A mae McGlynn, mae wedi bod yn chwarae safon da yn ei gymalau fe, felly ti'n teimlo bod rhaid i fe ennill hon nawr. 60. McGlynn yn gapten ar Gweriniaeth Iwerddon. 44. Darts da unwaith eto gan McGlynn. Bain. 60. Cilchdaeth y WDF ar yr ADC. 36 mlwydd oed. O'r o Aberdeen. McGlynn o Donegal. 45. Darten 79. unwaith eto. Ddim di gweld lot o hynny, mae rhaid i fod yn onest. Na. To, wylwn ni rei Scott Campbell yn cwmpo gynne, rheini yn y segment 1, ond oedd hwnna i weld nawr mwy yn y treble 20. 60. To, barel erbyn barel oedd i fi Ie, teimlo ti'n mwy bwrw fflait neu barel ar y ffordd miwn, wedyn dyw'r darten ddim coet yn isten iawn yn y bwrdd, ydy fi. Na. Ddim yn gallu cael y crafangen y miwn iddi. Llan o fel an. 180! Darts gwych unwaith eto gan Gerard McGlynn. Ie, amseru da. 150 i adael dwbl 8. Public of Ireland, you require 60. Ie, dwbl 8 i ddod ar Weriniaeth, nôl o fewn un. A fe ddim yn brati dim amser o gwbl wrth wneud hynny. Darts da iawn. Un cymal sydd yn ddi, o'n i'n siarad bod yr ormes yma ar ben dylan, a ni'n droi rown, a mae'n 7-8. And from Scotland, Scott Robertson. Scott Robertson nôl ar lwyfan wrth i ni weld Gerard McGlynn yn bwrw'r darged. Dim gormod o ddathlu, cadw i cwl. Mae rhaid fi weid, pan oedd yr Alban wedi ennill 5 cymal o'r bron, o'n i'n teimlo bod nhw'n mynd i redeg bant o'i rili, ond na, war y teg, fel ti'n gweud, Dale McCarthy a McGlynn. Mae'n wedi rhoi dwy gymal dda mewn yna, sgorio'n drwm, cadw'r Albanwyr dan bwysau. A mae hon yn un bwysig nawr i Grimes yn erbyn Robertson. 16 darten oedd i Gerard McGlynn, a fi'n cytuno'n llwyr. Grimes ar y Rocky. O dwi e'n gallu ennill y cymal yma yn erbyn Scott Robertson. Ie, wylwn ni pwy mae'r hapus oedd e ennill i gymal gyntaf ar ail un o'r ornes erbyn Scott Campbell. Mae wedi colli'r dwy ers ni wedyn. Erbyn Davy Cyrwyn a Lorry. Pan oedd e diwetha ar y lwyfan, nath e golli'n erbyn Lorry, ond oedd ei gyfartalu e 95.8, felly oedd e'n ware darts da iawn, oedd e? Oedd. Just oedd y gŵr ifanc ar Alban yn chwarae darts gwell. Oedd e'n istedd ar 22 fi'n sylwi, oedd ar dwbl 11, ond gath e'n cyfle i fynd amdano fe. 96. Be maen nhw'n trial osgoi, wrth gwrs, y darts
gorau, mae dartwyr gorau yn y byd yw 45. pam ti'n dod i'r bwrdd a ti ddim yn ffindo treble, maen nhw'n gweud treble-less visits. Dyna'r gwahaniaeth mwyaf. Mae'n gallu yn y gymaint o wahaniaeth mewn, yn wedi mewn fformat fel un pam ti'n dechrau sgori'r drwm yn gyson. Odi, mae e, a ni wedi sôn am y ti a cwpl o weithiau dros y penwythnos, ond y trend yma o symud o'r 20, dwi'n mynd lawr i'r 19 neu draw i'r 18. Dim ond 3 yn llai o 57, 6 yn llai o 54. Mae e'n bwysig bwrw'r treble yma, jyst i gadw dy wrthwynebydd am bwysau. Bwrodd hwnna'r fflight, dwi'n meddwl. 120. Ond Grimes yn ymateb yn arbennig. Un ar y llawr, 2 yn y treble. Amser i Mitch Lawry i wylio i wynawr a'i gefnogi. Dim digon ti'n teimlo, Rhys? Na, dim yna. Just pam oedd angen e hefyd ar Grimes. Yn enwedig pam oedd Robertson di dod o hyd i'r treble 2 waith. Os na tair, 180. Yn gadael e ar dwbl 10. A Grimes ddim yn gallu gorffen. Un bach arall. 140. Un ymweliad gwael i Grimes wedi costi yn ddryd yn y cymal yma. Dwbl 10. Symud ar draws. Agor yn effeithiol. Scott Robertson yr Alban yn ennill cymal allweddol. Gallen ni wedi bod yn gyfartal. Un sgôr beth oedd hi, 40 rhywbeth sgôrodd Grimes a nath hwnna gostio yn drud iawn iddo fe. Robertson ail ddarten ar dwbl 10 yn mynd â hi. Y wyryniaeth 7. Yr Alban 9 i wynawr. Ie, amseriodd popeth yna. Y 180 na i adael 20 i Robertson. Ond Grimes, fel wedys ti, gath e gyfartaledd 95 yn Lawry, 93.4 fyna nawr, felly... Ti ddim yn disgwyl colli y cymalau yn sgori fel na i ti? Na gwyd. A nag jyst yn colli, ond ddim yn cael cyfle i drial mynd am y dwbl. Game on. Dale McCarthy yn erbyn Jamie Bain yw hon. McCarthy oedd e ar y llwyfan yn cymal 14, cymal 17 yw hyn, a oedd e'n fuddigol gyda 12 darten fanna. 55. Mi'n siŵr bydde fe'n dod i'r llwyfan, gobeithio cael cymal tebyg i fel gath erbyn Scott Robertson. Ddim wedi dechrau'r ffordd gorau gyda'r 55. Edrych am y treble ma nawr. Blocer felly symud lawr i'r 19. Ond i hwnna'n bloco hefyd? 96. Grimes. Edrych fel bod e'n hel meddyliau. Mae rhoi gymal diwetha, mae fe wedi bod yn chwarae o bosib. Lly teimlo'r tensiwn nawr dylan, ti'n gweld mae'r chwaraewyr yn dechrau meddwl mwy am yr ornest yma. Odi, a fi'n cael bod y beth, ti sôn gynnau ti y carreg filltir o gyrraedd 10. Ie, gyrraedd 10 na. Ie, odi. Ti'n gweld, mae bach fwy o tensiwn yn y tafliad. Mae pawb yn gwybod, maen nhw'n agosau at y llinell derfyn. Darten bwysig ar un ola yna i Jamie Bain. Dod y fe lawr i'r 117. Un fach arall. 125. Scotland, you require 117. Un treble sy'n angen y Bain. 19 fydd honno. Mae na, double top i Bain. And Scotland 17 flag. Scotland. 117. I Jamie Bain. A mae'r Alban wedi cyrraedd 10. And from Scotland, Scott Campbell. O gyrraedd y garreg filltir yna.
sy'n sicrhau buddigoliaeth i nhw yn erbyn Gweriniaeth Iwerddon. Mae hon nôl ymlaen, o'n i'n sôn, mae'n teimlo fel munudau nôl. Mae Cathy a McKinley yn dod â'r Gweriniaeth nôl o fewn un. Ie. Robertson, y 180 na nath hwnna'r gwaniaeth hynny, ond y 117 na gan Bain. Ond ie wedi torri cefen. Wel, nes i ofyn y cwestiwn na i ti, pan maen nhw wedi ennill 5 cymal ar y bounce, a wedon ni fi'n credu bod i arben, ond maen nhw wedi profi bod y gallu dan nhw i ddod nôl. A mae'r gŵr Gerard McKinley i'r Gweriniaeth wedi profi bod e'n gallu gwneud gwahaniaeth. Ni'n siŵr bydd e'n edrych i gymryd y cymal yma unwaith eto. 18 flag, it's Scotland to throw first. Game on. Yn erbyn captain yr Alban, Scott Campbell. Ie, mae Glyn am whare i bedwerydd cymal fan hyn nawr. Wedi ennill 2 yn barod. Scott Robertson hefyd wedi ennill, Scott Campbell, sorry, wedi ennill 2 hefyd. 72. 60. Tactigau, dwi'n nad y mewn i darts. Mae'n gwybod bod e'n cael ei ddefnyddio. Rwy'n yn trial arafu pethach lawr. Oeddi Scott Campbell yn cymryd i amser yn dod i'r llwyfan, cymryd i amser yn dod i'r ogi. Ie, o wedi gwylio Scott ar draws y flwyddyn diwetha. Mae'n cyson. Odi. Sa'n gedi bod e'n chwaraeo, fydde'n mynd mas o'i ffordd i drial arafu rhywun, ond... Os ti'n chwarae ebyn rhywun ar tempo fel Mitch Lorry er enghraifft, neu un o'r Jensen Walkers yma, wedyn ti'n gallu neud rhyw arafu bach. Ni'n gweld yn y PDC, boes, maen nhw'n trial rhoi Littler off i throw, ond ti'n ma moyn upseto'r boes yma, achos yn diwedd maen nhw'n dyn ôl a maen nhw'n curo ti'n drwm. 180 i McKinley. 60. Os oedd Scott Campbell yn trial arafu pethach lawr, dwi ddim wedi effeithio'n ormodol ar Gerard McKinley. Drychiad bach sydyn ar y sgorfwrdd. 140. Fyny aros lan ac yn bwrw'r darged hefyd. Aros lawr fyna, mae fe mynd i wneud. 171. Darts gwych. Double 8. Game shot on the 18 flag. 61. Wham bam, thank you mam i Gerard McKinley yn cadw gobeithio Gweriniaeth Iwerddon yn fyw. 19 flag. Fe di chwarae'n arbennig yn yr ornest yma. Fo'n impressed iawn gyda fe, ddim yn brati, ddim amser o gwbl. A maen nhw'n ôl o fewn 2 gymal. Yr Alban ar y blaen o 10 i 8. Ond pwysi ar y llwyfan nesa, Mitch Lorry yn erbyn Adrian Devine. Devine yn edrych i ennill cymal cyntaf o'r ornest. Lorry yn edrych i berfformio fel mae Mitch Lorry wedi wneud. Ie, mae Glyn wedi creu argraff pan yma. Y 2 gymal diwetha. Gorffen y cymal yn 16. 19 flag, Republic of Ireland to throw first. Game on. Real perfformio'r capten. 100. Cymal yn unig yn yr ornest sydd wedi bod dros 20 o ddarts. Popeth arall wedi bod yn wych. Safon uchel iawn. 83. Rhod wedi troi mwy na unwaith fan hyn o blaid yr Alban. Ond mae perfformiadau Gerard McKinley i fod yn benodol. A Dale McCarthy wedi cadw gobeithio Gweriniaeth Iwerddon yn fyw. A Jamie Bain yn dechrau chwysu bach. 60. Mor agos. Mor agos i fod yn berffaith. Ond 60 yn unig i Devine. $85.
Mae disgwyliadau mae uchel. berffeithydd falle o diwedd. 81. Edrych am y cyfer. Aros lawr yna. 96. Republic of Ireland, you require 160. 160 i Dyfain. Ddim yn bosib. Un arall o nhw. 100. Scotland, you require 141. Cymal da i Dyfain. Ond y broblem yw, mae lori yn ffindo'r marc. And Scotland 19 flag. 41 i Mitch Lori. Gorffen gyda dwbl. Fydd o'n i dwbl 18 o fara? Dwbl 15 Dartiau, ie. Just chwaraewr special, pan mae'r pwysau wir mlaen, a pan oedd y tîm angen y cymal na, mae e jyst yn medru ffindio. Ti'n gweld Dyfain fyna yn y cefnir, jyst yn gwen fach fel... Be ti'n gallu gwneud? Ie. Dim byd yw'r ateb. 140 ag 1. Mitch Lori yn neud beth mae Mitch Lori wastod yn neud, yn perfformio. Tap i'r frest. Mor falch o bod yn chwarae drost yr Alban. Ydy bwrw hynna mor galed, byddwn ni'n niwed i'r frest. Ond o'n i'n gwein gynt, colli'r cymal cyntaf wariodd ar y llwyfan. Mae e wedi mynd 13, 14, 15. 20th flag, it's Scotland to throw first. Game on. Anhygoel. Ernig chwarae rhyw fydd i fe o Gerard McKinley gyda 15 darten. Ond Davy Cerwen yw hwn. 41. Gwas heddlu o Glasgow. Mae hon bellach nawr yn edrych fel buddigoliaeth i'r Alban. Sy'n golygu 97. Enw a Cymru wedi ennill un gêm yr hun. Byddai'r weriniaeth mas ohoni. Ie, 6 cymal i wario rhys. 190. Angen 5 o'r un i ar y weriniaeth. Anebygol bydde ti'n meddwl? Ie, anebygol iawn. Angen 2 sydd ar yr Alban i gyrraedd 13. Dyna seren yr Alban. Dyma Ray Mulvey yn edrych am ennill y cymal. Edrych am y treble. Ddim yn gallu dod o hyd i un. Mae gyfle dy fe fyna sef wedi bwrw'r treble. Nod i bach o bwysau ar Davy Cerwen. 80. Ymweliad pwysig. Nid yn unig i Mulvey, ond i Gweriniaeth Iwerddon hefyd. Felly 6 darten i Cerwen o 175. Gosod fydd y moyn nawr. Treble fach arall. 95 ar ôl. Felly lawr i'r 17. 97. Ie, amser ar ei ochr e. Pan ddawen ôl fydd y 78 ag e i roi Alban o fewn un cymal o ennill o'r onest. 82. Scotland, you require 78. 78 am y cymal i Davy Cerwen. Double top. 38. Republic of Ireland, you require 103. O, dyna'r darten gweithio posib. A un yn meddwl bod e ddim yn medru cymryd y 102 yma mas yn anffodus i'r weriniaeth. 4 wedi sgorio 99 ar ôl. Felly Cerwen yn dod nôl ar gyfer double top. Scotland, you require 40. Siom yn amlwg ar Mulvey. Ag i'r tîm cyfan. Double top i Davy Cerwen. Edrych am drydydd cymal o'r ornest. Double 10. Oh. 20. 4 darten. Republic of Ireland, you require 80. 80 i Mulvey.
gadw gobeithio'n y weriniaeth yn fyw. Mae hwnna'n mynd i helpu. Double 10. O, 8 i Mulvey. Republic of Ireland. Cyrwen yn agor y drws a Mulvey yn camu trwy yn mynd ar cymal. Gweriniaeth i wertho 9 yr Alban, 11 yw i. And from Scotland, Scott Campbell. Oedd yn edrych yn debygol iawn, taw Cyrwen oedd yn mynd i fynd â hi. Ond score for show, doubles for dough, dyna'r dywediad. A Mulvey, ddim yn gallu credu fe. Maen nhw dal yn yr ornest. Yn cau y bwlch. Ond fel wedodd Dylan, mae rhaid nhw ennill. Bron bob un cymal nawr os e. Ras 13, mae eisiau 4 o'r 5 bola yma ar y weriniaeth. A mon 2 sy'n angen ar yr Alban. Mae captain nhw Scott Campbell sy'n ôl. A fe mynd yn erbyn Dale McCarthy. Pwy sy'n teimlo'r pwysau fwyaf? Dyna yw'r cwestiwn. 45. Captain yn dangos y ffordd. Cymryd mantes o'r ffaith bod McCarthy wedi dechrau gyda 45 a wedig 41. Mae'n amlwg taw McCarthy sy'n teimlo'r pwysau. Campbell yn dangos i brofiad. 180. Cynnu'r raptor ola, ond 140. 2 ymweliad gwych i gapten yr Alban. Ti'n gweld y safon fyna, Rhys. 13 o 100 sgoriau o 180 yn ystod yr ornest yma. Hwna'n dipyn o safon. I chwaraewyr, fel ti'n gweud, sy'n chwarae yn yr ADC, mewn clybiau lleol. Maen nhw wir wedi dod â'i gêm nawr i'r llwyfan. Rhyngwladol fan hyn yn Ilfracwm. Yn sicr mae Scott Campbell wedi wneud hynny yn y cymal yma. Edrych i ddod i'r dîm o fewn 1 i'r fuddugoliaeth. 143, dim pwysau. Y weriniaeth nôl ar drichant a 1 ar 10. Credu nath ei ofyn, oeddi hwnna mewn. 77. Yn credu oedd e'n gwybod falle bod e yn yr 1. Eisiau 1 arall. 100. Dal dim lot o bwysau ar Scott Campbell. 66. Dwbl 12. Just i fas. Mae rŵt sawl gwahanol bych chi'n gallu mynd. 42. A mi geiff e gyfle arall iddyn ôl am dwbl 12. Eisiau treble. 81. Scotland, you require 24. A di cael 2 golwg arni. Draw i'r dwbl 6. A mae na. Capten Scott Campbell. Ennill cymal pwysig iawn i'r Alban ac yn rhoi nhw o fewn 1 cymal nawr. O ennill o'r ornest. Yn erbyn y weriniaeth. A bydde hynny'n meddwl bydde'r weriniaeth allan o'r gystadleuaeth. Bydde nhw mas a bydde Cymru a'r Alban wedi ennill 1 gêm yr 1. Ond bydde Cymru ar y blaen y gwahaniaeth cymalau sy'n holl bwysig, ond wrth gwrs maen nhw'n mynd i gwrdd. Gornes pwy fydd yn penderfynu pwy bydd ar frig grŵp 1. Adrian Devine yn erbyn Scott Robertson. Devine yn edrych i ennill 1 cymal yn yr ornest yma a i gadw gobeithio'n y weriniaeth yn fyw. Odw e'n gallu wneud hynny? Oedd chwarae'n arbennig oedd yn erbyn Cymru, ond dwi ddim wedi trosglwyddo'r sgori na'r chwarae na i'r ornest yn erbyn yr Alban, o dwi? Do, na, ti'n bod, ennill 3 cymal mas 4 ddo. A ti'n bod, fel o'n i'n sôn ar dechrau'r ornest yma, byti Damien Grimes, ti'n bod, mae'n gêm ryfedd 1 diwrnod. Mae'r trebles, mae'r doubles yn mynd mewn, diwrnod arall.
Diwiau Dartiau ddim ar yr ochr di. A dim reswm amlwg a bod yna'n digwydd hefyd os ydyn ar gwir. Na, mae rai bod e'r pwysau sy'n dod o ddiwrth. Be fi'n neud yn wahanol, ti'n bod yn teimlo'r un peth. Ydy. Ond dyw'r Dartiau ddim yn mynd le fi moyn. Fe dyma bydd cymal olaf yr ornest. Dyna yw'r cwestiwn. 40. Gornest safonol iawn. Edrych ar wyneb Dale McCarthy. Fi'n credu bod e'n meddwl bod y diwedd yn agos iawn. 100. Sy'n lot o bwysau yn ôl gan Divine fan hyn sydd yn siom, really. 135. Findio'r treble dwywaith hwnna nawr, jyst i roi dap bach ar yr ysgwydd i Robertson. Felly dim gorffeniad i Robertson, felly pwysau bydd Divine moyn roi ar yr 182 yma. 100. Chi'n gweld nhw'n edrych i'r chwyth, wel mae'r sgorfwrdd fyna, da pa mae'r edrychiad bach yna'n sydyn i'r chwyth i weld beth sy'n digwydd. 185 yn erbyn 182. 150. Gan Scott Robertson yn gadael dwbl 16. Felly, i ennill hon i'r Alban, Scott Robertson yn edrych am dwbl 16. Fe'n dod o hyd i'r nod. A Scott Robertson yn llwyddo dod i'r Alban drwodd yng nghrwp 1. Nhw a Cymru yn saff o'i lle yn y rowndiau cynderfynol. Bydd yr ornest hyn o'n penderfynu pwy fydd yn ennill y grŵp. Dyna'r cadarnhad. Gwyrniaeth Iwerddon 9, yr Alban 13, y dadansoddi, yr holl dadansoddi ar ôl yr egwyl.
Croeso nôl ato ni a pencampwriaeth tîmoedd y dynion sy'n cael ein sylw ni ar S4C ar hyn o bryd ac am fuddugoliaeth i'r Albanwyr. Scott Robertson fyna yn selio'r cymal olaf, yn selio'r fuddugoliaeth i'r Albanwyr. A mae hwnna'n golygu o ran sefyllfa'r grŵp. Mae Gwriniaeth Iwerddon mas o'r bencampwriaeth a wedyn ni Cymru a'r Alban wedi sicrhau eu lle nhw yn y rownd cyn-derfynol. Gêm enfawr i ddod pan fydd y Cymru yn wynebu'r Albanwyr i weld pwy fydd yn gorffen ar frig y grŵp. Hwna i ddod nes ymlaen yma ar S4C. I fydd yn cwmni da iawn fan hyn. Scott and Scott, very on brand. You both play for Scotland as well, by the way. Scott Robertson, I'll come to you first. You just walked over here and you said relief. That is the biggest emotion after that match. Definitely, absolute relief. We're just chuffed to get through. We now know we're through. So and we played well as a team and we did everything right at the right times. And I thought we did well. Yeah, Scott, you are the team captain. Just a note on Ireland's performance, because they played some brilliant darts up there this afternoon. Yeah, absolutely. They done exactly the same yesterday. They got off to a flying start against Wales yesterday and fell away. So I was just trying to keep the lads saying, listen, they've done the same yesterday. Hopefully we can just start picking off and get back at them like Wales done to them yesterday. So it was good. Absolutely. And if I could take you back to last year's Six Nations, I know heartbreak in the semi-finals for you guys against England. Have you got that kind of extra fire in your bellies to go all the way this year? Yeah, it's just someone a little bit more experience. Obviously, we've got Mitchell now into the team. We've got Scott flying on a WDF circuit. We've got a much closer unit. The team's getting on really well, so it works. Scott, has that made you feel a little bit better after the football last night? Because I know you were bitterly disappointed with Scotland's performance against Morocco. No, definitely. The darts is a wee bit better than the football was anyway. And of course, Scott, a huge game to come now against Wales later on to see who finishes at the top of the group. Yeah, absolutely. Regardless whether we're through or not, we're here to do our job. We don't want to be losing any games going into tomorrow's semi-final, so we'll just get the job done tonight as well. Absolutely. Well, I will leave the two of you go, and we will see you against Wales in a couple of hours. Scott and Scott, thank you very much. Cheers. Wel, mae'r chwarae yn parhau ni'n aros gyda pencampwriaeth tîmoedd y dynion a Gwriniaeth Iwerddon yn erbyn yr iseldiroedd sydd i ddod nesaf. Felly nôl â ni nawr at meistr y ddefod. Welcome back to the 2026 Six Nations Cup. Coming to you live on S4C and the BBC iPlayer from the North Devon Resort in Ilfracombe. We continue with another men's team competition match. Could you please welcome first Northern Ireland, represented by Darrell Luffery, Dean Fitch, Ricky Dunlop, Mark Yeats and Gary Surgener. Gogledd Iwerddon yn dychwelyd i'r llwyfan i herio yr iseldiroedd y tro hwn. Mae hon yn gêm dyngedfennol iddyn nhw o gofio yn bod ni eisoes wedi gweld nhw yn colli o 11-3 i 7 yn erbyn Lloegr yn grŵp 2. Felly mae angen fuddugoliaeth arnyn nhw fan hyn yn y gobaith wedyn y bydd Lloegr yn llwyddo i guro yr iseldiroedd. Dyna sydd yn y fantol i dîm dynion y Gogledd Iwerddon. And their opponents, it's the Netherlands, Barry van Peer, Mark Vleckert, Johan Brouwer, Michael Nukta and Danny van Try. Wel, dyma'r tro cyntaf i ni gael gipolwg ar y dîm yr iseldiroedd. Mae yna sawl newid i'r tîm. Oedden nhw'n bumed y Merthyr y llynedd. A doedd na'r un o'r rhain gyda llaw yn cynrychioli yr iseldiroedd flwyddyn yn ôl. Felly, fe gawn ni weld beth sydd ganddyn nhw i gynnig. Yn ei hymddangosiad cyntaf ym Mhencampwriaeth y Chwe Gwlad eleni. Y ddau fydd yn chwarae yn y cymal cyntaf. Fydd capten Gogledd Iwerddon, Darrell Lochley, yn erbyn Barry van Peer. Ac o safbwynt Gogledd Iwerddon, Dylan, fel o'n i'n deud, mae rhaid iddyn nhw
ennill hon, neu maen nhw'n mynd adre. Ie, a tywed, fi'n credu bod nhw wedi dangos digon yn y gêm gyntaf yn erbyn Lloegr i achosi problemau fi'n teimlo i'r iseldirodd fan hyn. Fi'n credu Jensen Walker defnyddiodd y term. It was sticky. A fi'n credu maen nhw'n chwaraewyr cadarn, dim byd flashy, maen nhw jyst yn solid iawn. A fi'n credu os newn nhw ail greu 80% o'r perfformiad wylwn ni yn erbyn Lloegr, maen nhw'n mynd i achosi problemau i'r iseldirodd fan hyn. Mae yna bach o bwysau ar y sgwydda y gŵr yma, Darryl Lochli, achos fe gollodd o bob un o'i 4 cymal yn erbyn Lloegr yn y gêm yn gynharach y prynhawn yma. Felly fel capten, bydd o yn enwedig yn y cymal cyntaf yma. Isio arwain y ffordd dros i wlad. Fe gawn ni weld beth sydd ganddo fo i gynnig. A faint o bwysau fydd o'n teimlo fydd ar ei sgwydda fo. Lochli yn oedi cyn cam ymlaen. Ie, fydd Berry Van Peer yn enw cyfarwydd iawn i rheiniwch chi sy'n gwylio Dartiau. Mae wedi bod ar prif lwyfanau'r PDC, wedi wario yn y Grand Slam draw yn y PDC. Felly, ie, mae allu o ran chwaraewr Dartiau. Mae wedi chwarae erbyn y gorau, wedi bod ar y llwyfannau gorau. Felly, ie, tipyn o dasg i Lochli nawr yn y cymal cyntaf yma. Wel, mi gafodd o gwell llwyddiant yn ei ail ymweliad. Ond mae Berry Van Peer yn ymateb efo 100. Dyna sydd wedi angen ar Lochli, yn enwedig o gofio fo gafodd y tafliad cyntaf. 100. Ac wrth gwrs, mi fydd yn rhaid i'r iseldiroedd chwarae yn erbyn Lloegr. Hynny'n nes ymlaen heno. Te ryw chwartar wedi 8 pan fyddwn ni ar sianel YouTube ac iPlayer y BBC yn ffrydio ar sianeli S4C. 65. A mi fyddwn ni hefyd yn hwyrach heno rhoi sylw i'r rowndiau cyn derfynol ym mhencampwriaeth y menywod hefyd. Da ni'n gwybod y bydd Cymru yn y gystadleuad honno. Ond da ni ddim yn siŵr eto pwy fydd i gwrthwynebwyr nhw. Cymal digon nerfus gan y ddau fan hyn, Gareth, i ddechrau. Lochli sy'n mynd i gael y cyfle cyntaf i gael y bwynt ar y bwrdd i'r gogledd. Cadw'n syth nawr yw'r sgil edrych am y treble i adael tops. Am ffili ffindio'r pwysau iawn. 60. Netherlands require 100. 60 ar ôl i Ogledd Iwerddon. Dio ddim mynd am y dwbl. 84. Northern Ireland requires 60. Bod y Dartiau yn ystod lan yn y ugen, felly yn blocio'r dwbl top, ond dyna fydd y targed ar gyfer Lochri. Ond edrych am y sengl i ddechrau'r shot. Nawelliant. Lle bod yr un cyntaf na marcar fach neis. 40. Netherlands you require 16. Berry Van Peer, felly 8 i gipio'r cymal cyntaf dros yr iseldiroedd. Ar y weiren. Mae hwnna'n lletwyth. Mae rhaid o gamu'r ochr i gael gwell golwg o'r dwbl. Di hon ddim yn hawdd o bell ffordd. Ond mae o mewn. Shot the first leg. Netherlands. Berry Van Peer felly o'r ongl lletwyth yna yn cipio y cymal cyntaf, a mae'r iseldiroedd ar y ben ffordd. Wel, y gŵr sydd yn cynrychioli'r iseldiroedd y tro hwn ydy Mark Fleichert. Yn gystadlu yn mewn campwriaeth y Chwe Gwlad am y tro cyntaf. A
A mae o'n herio Dean Fitch. Ac oedd ei perfformiad o Dean Fitch ar tegwch yn ddigon da yn erbyn Lloegr yn ennill 3 chymal, colli 2. Ond mae dîm o ar y droed ôl yn barod. Second leg is Netherlands to throw Ie, nath first. greu argraff hwnna, Gareth. O'n i'n sôn am ei gyfartaledd yn ystod y cystadleuaeth y sengle, lawr yn 58-59. Ar draws i gemau fe yn erbyn y Lloegr, dywath lan i 88.2. 58. Felly, trial cadw'r cysondeb na, a chwarae ar y lefel na, fydd Fitch yn ystod yr ornes ma. Ffindio ffordd trwyddo, ffindio'r treble na. Dy'r ail ar drydydd Darten. Dechreuad da, bydd yn hwb i'w hyder o heb os. 84. Ia, cymal digon lletwyth fel nes di awgrymu oedd yr un cynta na. Dros 20 o Ddartiau, neu tua 20 o Ddartiau 60. I orffen y cymal. Da ni wedi gweld Dartiau mwy safonol na hynny, y prynhawn ma. Ie, yna peth pwysica, sio Gareth, Berry Van Peer yn ennill yn erbyn y tafliad hefyd. Ie. Mae dim yn rhy ddrwg gan Dean Fitch, 140 i ddechrau. 95 ar y trydydd ymweliad. 40. Mae cyfle iddo fo ddwyn y Dartiau yn ôl fan hyn efo sgôr uchel ar yr ymweliad yma. 100. A fe wnaeth 100 y tro yn iawn. Fleghart. 54. Northern Ireland to require 106. Wel, fydd o eisiau pysgota os geith o gyfle i ddod yn ôl. 106 i angen ar Fitch. Nid yn arteng ora efo'r gyntaf. Fydd eithom gorffan rwan wrth reswm. 66. Netherlands to require 170. Treble ugen. Tarw coch ddim i fod. Felly mi fydd Dean Fitch yn cael cyfle. Fynd am y dwbl ugen i ddod ar tîm yn gyfartal. Dwbl deg yn y ddigon. A dyna Dean Fitch wedi cipio y cymal cynta i Ogledd Iwerddon yn erbyn yr Iseldiroedd. And for the Netherlands, Johan Brouwer. Gwybod yn iawn fod buddigoliaeth yn hanfodol yn y gêm hon. Os ydyn nhw am gamu, neu os ydyn nhw am unrhyw obaith o gamu fewn i'r rownd gynderfynol. Ie, mateb da gan Fitch hwnna. 17 Darten i dorri'r tafliad. A bod y Fleghart yn dod o'r sengle, bod ydi gyfartaledd yn 84.3 yn y gystadleuaeth hynny. Dechrau fyna 45, felly bydd e'n siomedig iawn gyda'i gymal gynta. Ricky Dunlop. Llwyddiant o hanner 100 yn erbyn Lloegr yn gynharach. Yn erbyn Johan Brouwer. Third leg, Northern Ireland to throw first. Ie, cymeriad eitha emosiynol, Johan Brouwer. Mae'n gael ei adnabod fel Brouwer the Power. A fi'n siŵr newn ni weld lot o emosiwn a lot o sgrechiaidd oedd Johan ar y llwyfan. 100! Disgwyl sgoriau uchel gan fo felly. I gael gweld yr ymateb. Newid cyfeiriad yn syth. 58. Ond dim trebl ar yr ymweliad agoriadol. Cant arall i Ricky Dunlop. Dechreuad da. Dechreuad hyderus gan y Gwyddel. A Brouwer. 60. Dal i chwilio am y trebl cynta na. Ie, fydd y Dunlop yn siomedig gyda'i perfformiad yn erbyn Lloegr. Bod o ran cyfartaleddau fe oedd ar cyfartaledd gweitha o'r 5 chwaraewr, 70.1. A ti'n credu fel capten, fydd e moyn gwella ar hynny yn ystod y gêm yn erbyn Iseldiroedd. 85. Dau
160 i Ricky Dunlop. Bydd yma gallu gorffan ar yr ymweliad nesaf. Mae yna gyfle o osod i'n dwt gan... a bydd o'n gwybod bydd o'n dychwelyd. Angen y trebl arno fo. 85. Ac yn y diwedd yn dod o hyd iddo fo. Mae'n gadael ei hun ar 96. Oes na'n arall i ddilyn. 140. Na, gweith. Northern Ireland to require 96. Mae o di rhoi pwysau ar Ricky Dunlop. Dwbl 18. Ochr arall y bwrdd. Dwbl 9, mae'n methu. Netherlands to require Mae 100. Bruce yn gil agored fan hyn i ddwyn y Dartiau oddi ar y gwyddelod. Amser i'r 140 na wedi rhoi'r cyfle mae Brawer. Dwbl 16. 76. Beth ohoni fyna. Di cyfle arall i Dunlop ar y dwbl 9. Mae wedi cael un cynnig. Un dwbl 4. Un dart ar ôl yn ei law o. Na, mae wedi methu eto. Cyfle arall yn llithro o afal Ricky Dunlop. A Iwan Brawer yn oedi. Drychwch ar ei wynaf o. Dwbl 12. Emotional fel oedd ti'n deud, Dolan. Dwbl 6. Na, di wedi bod. Northern Ireland to require... Ddau wedi methu 4 dart yn yr un o Gareth. A dyna ni, ar ddiwedd Ricky Dunlop yn cael pen y mwdl ar y trydydd cymal. Gwehen ar wynaf Iwan Brawer. Mae o'n siomedig wrth gwrs, ond wrth gwrs mi fydd o'n dychwelyd maes o law. Ond ar hyn o bryd, mae'r iseldiroedd ar ei holi o 2 gymal i 1. Ond dyna chi ddim yn olygu gyd chwaraewyr Ricky Dunlop. 22 Dartiau yna i ennill y cymal na. Cymal gweitha o'r 3 ni wedi gweld hyd yn hyn, ond fel ni wedi pwysleisio. Rhyna yw rhai pwysig ar ei scrapi na. Pan mae boes yn dechrau miso doubles. Maen nhw'n gallu meddwl mwy yn y stori byddwn ni'n gweld yn esblygu nawr dros yr awr nesaf yma. Wel, Michael Nuchter o'r iseldiroedd yn herio Mark Yates. Game on. Fe ddechreuodd Mark Yates yn eitha da yn ebyn Lloegr yn ennill i gymal cyntaf. Wedyn yn colli 3 cymal yn olynol. Ond gan y gŵr o'r iseldiroedd y bydd y mantais yn y 4 cymal fo sydd wedi daflu gyntaf. Yates yn newid cyfeiriad. Methu dod o hyd i'r trebl 19 yna, ond yn gadael yr oci ar ôl sgorio 99. 60. Ac yn ystod y cymala cynnar yma, Dolan, ti'n bod, fel gwelson ni yn y gêm ddiwetha rhwng yr Alban a'r Weriniaeth, does dim gymaint o hynny o bwysau arnyn nhw, dyn nhw'n eisiau gweld bwlch yn agor rhwng nhw ac unrhyw dîm arall, ond mae'r nerfan dod i mewn o gwmpas cymala 16, 17, 18 ydy. Ydy, mae pawb i weld yn twlu gyda llawer fwy o rhyddid fi'n teimlo yn y cymalau cyntaf. Ond fel ti'n gweud, pan ni'n cyrraedd 8 i 7, 9 i 8 o ran y sgorfwrdd, ti yn gweld y tensiwn yn dechrau dymewn i freichi ar chwaraewyr yma. 44. Nuchter. Ireland to require 143. Wel, fydd o ddim yn gorffan ar yr ymweliad nesaf, felly mwy nag un cyfle fan hyn i Yates. Aros i'r gwylodion. Set-up da fyna. I adael 36 pan ddawen ôl. Mi Nuchter yn siomedig yr on, fel ti'n gweud, fe nath daflu gyntaf. A dwi wedi dal ddim lawr i orffeniad ar ôl 19 darten. Ie, 187 sydd ganddo fo, dwbl 18 sydd ar... dwbl 17 rwan. Penderfyniad fan hyn. Ie, beidio mynd
Ydy o'n fynd am 2 a dwbl 16, neu ydy o'n mynd am y dwbl 17? Na, mynd am y 2, sy'n gadael dwbl 16. 20. A oedd o'n gwybod hefyd, cofia Dylan doedd wrth reswm, na fydda nhw'n gallu gorffan ar yr ymweliad yma, felly oedd amser o'i blaid o. 99. Northern Ireland require 16. Dwbl 8 felly, i ennill cymal arall. Un cyfle arall sy'n ganddo fo. Na, No mae'n score. methu. Netherlands require 88. Nid yr un gorau i ddechrau, na'r ail yn chwaith. 18. Northern Ireland require Nid 16. y sgôr oedd o di dymuno i gael, sydd yn rhoi cyfle i Yeats i fynd am y dwbl 8 na unwaith eto. Game shot. Yn llwyddo ar y pumed cynnig. A dyna ni felly, mae'r Gwyddelod wedi ennill 3 chymal yn olynol ac ar ôl colli y cymal agoriadol erbyn hyn, maen nhw ar y blaen o 3 chymal i 1. Ie, Yeats, nath ysgorio'n dda iawn yn y cymal nawr. Ni'n teimlo, dath lawr i'r dwbl na. So pan ti yn bwrw dwbl drws nesaf i'r targed, weithiau mae'n gallu twli ti off rhywfaint. A wylwn ni yn hollti'r 34 na. Ond ie, achos bod wedi sgorio mor drwm ar ddechrau'r cymal, oedd bach fwy amser gyda fe ware gyda tuag at diwedd y cymal wedyn. Ia, ac os ti'n mynd i sôn am y nifer o Dartiau sydd wedi cael ei taflu i orffan cymal, wel, y pedwerydd oedd y gweitha o'r cyfan hyd yn hyn. 23. Wel, dyma yr golwg cyntaf da ni gael o Danny Van Tripe. Ac mae o'n herio Gary Surgener. Danny Van Tripe, colli erbyn Llew Befan oedd hi hanes yn y sengle bore ddo. Perfformiad da iawn, cyfartaledd o 90, cyfartaledd o 95 gan Llew wedyn yn digon i giro Danny o 4 cymal i 2. O gan y Gwyddelod mae'r mantais yn y cymal yma. 100! Mae dechrau efo 100 yn dderbyniol iawn o safbwynt Gary Surgener. 85. Gary Surgener, o ti sôn am y senglau fod Llew Befan wedi curo Danny Van Tripe. Wel, fe gollodd Gary Surgener yn erbyn y gŵr sydd wedi cyrraedd y rownd derfynol, sef Michael Lorry fydd yn herio David Davies o Gymru. Yn rownd derfynol y senglau, mi fyddwn ni yn dangos honna'n ddiw yma'r S4C cyfori chi. Surgener yn anlwcus bod yr ail darllen wedi glanio ar y llawr. Ie, reit ar y weiren fi'n gyda oedd hi. Van Tripe, 180 cyntaf yr ornest rhwng yr iseldiroedd ac Gogledd Iwerddon. A mae hynna wedi gwneud cryn wahaniaeth i'r sgôr. 77. Mae Surgener wedi ymateb yn dda. 60. Cant 17 sydd ar ôl i Van Tripe. Surgener methu gorffen fan hyn ac 40. ar hyn o bryd wedi methu rhoi pwysau ar y gŵr o'r iseldiroedd. 17, dwbl ugen. Dim trafferth y gwbl. Allan ar 117. Ac mae Danny Van Tripe wedi unioni pethau i raddau. Wedi cael bwl fuddugoliaeth yn y cymal yna i'r gŵr o'r iseldiroedd. Ond mae dim o ar ei holi o 3 cymal i 2. Ie, cymal gorau'r ornest yna, gyda'r 180 a'r check-out na o 117. Tripe yn gorffen ni mewn 15.
i ddod ar iseldiroedd nôl o fewn un cymal. A dyna ni, felly mae bob un aelod o'r ddau dîm wedi chwarae un cymal, felly da ni yn mynd i gychwyn ar y cymal nesaf fel petai. Mae'r iseldiroedd sydd yn cael ni ar ben ffordd efo Michael Nuchter. Bydd Nuchter yn gobeithio gweld gwellad fod yn ei perfformiad efo hyn. Yn ei gymal yn erbyn Yates, gyfartaledd y 53 gan Nuchter. 140! O gymaru ar 68 oedd gan Ricky Dunlop. Yn curo Johan Brouwer yn ei gymalu. Ie, mae Dunlop wedi dechrau na efo 140. 31! Ac fel da ni wedi deud ar fwy nag un achlysur, Dylan, yn y fformat yma fel y gyma chi, os oes ti'n sgorio'n uchel yn gynnar, wyt ti'n rhoi dy wrthwynebydd dan bwysa yn syth, a dyna'n union da ni'n ei weld fan hyn. 140 i ddechrau, 100 wedyn gan Dunlop, a sgorio Nuchter ddim wedi bod yn ddigonuchol hyd nes iddo fod aro y trebl ola na wan. Ond dyma Dunlop yn dod eto. Oes na'n arall i mynd i mewn i ymuno fo'r ddau yma? Oes! Taclus iawn. A dyna'r ail uchafswm yn y gêm rhwng y ddwy wlad. 49. Wel, mae Dunlop yn gwybod y bydd o'n dychwelyd. Dwbl 16 fydd ei angen arno fo. Northern Ireland, you require 32. Mae rhaid iddo fo gymryd mantais yma'n hyn. A mae o'n gwneud efo'r dant gyntaf. Ac yn agor o bwlch unwaith eto rhwng Gogledd Iwerddon a'r Iseldiroedd i ddau gymal. Gwyddelodd ar y blaen o 4 i 2 a Ricky Dunlop yn ennill am yr eildro yn y gêm hon. Ie, ni'n dechrau gweld patrwm hefyd. Mae'r boes ma'n bach mwy glinigol nawr, ma'n sgorio'n drwm. A'r cymal gorau o'r ornest hwnna nawr gan Ricky Dunlop. Gyfartaledd y 115 a gorffen ni mewn 13 ddarten. Ia wir, pethau ar i fyny, cyn belled yma Gogledd Iwerddon yn y cwestiwn. Mark Yates wedi dychwelyd dros y Gwyddelod. Yr ddoi yma yn blasu buddigoliaeth yn ei cymalau cyntaf. Mark Yates yn curo Nuchter, ni newydd weld yn colli erbyn Dunlop hefyd. A dan Van Tripe o buddigoliaeth erbyn Surgeoner gyda'r check-out nawr 117. 100! Danny Van Tripe yn taflu'n eitha cyflym. Felly mae Yates ar y llaw arall i weld yn fwy hamddenol, sa'n ni'n dweud. 121! Ond mae'r steil yn gweithio iddo fo. 121 i ddilyn y 100 agoriadol. 100! Ond Van Tripe yn dyn ar ei sodla fo. Just i'ch atgoffa chi o bwysigrwydd y gêm hon. Cyn yma Gogledd Iwerddon yn y cwestiwn fe gollon nhw o 13 i 7 yn erbyn Lloegr yn gynharach heddiw. Felly mae'r rhaid iddyn nhw ennill hon am unrhyw obaith o gyrraedd y rownd gyn derfynol. 58! Ie, mae'n Tripe yn edrych am y tarw gwyrdd yna i adael unan ar 170. Ond methu'r targed, sy'n meddwl nawr bod cyfle gan Yates i osod yr orffeniad. Edrych am y treble. 58! Dim tro ma. Ia, mynd am y treble 18 sy'n rhoi cyfanswm o 54 i chi wrth gwrs. Ond mae wedi gadael 106 iddo fo hun. 85! Northern Ireland, you require 106. Ie, fydda'n siomedig efo hwnna, achos fydd e ddim yn gallu gorffen rwan. Netherlands, you require 103. A rwan ta, mae yna gyfle fan hyn i Van Tripe. Oedd angen y treble i gyna am dwbl 12. 47.
28 felly I Yeats. Rhaid mynd 13 tarw coch nawr fi'n meddwl, ia. Ydy, tarw coch Yeats. 43. Ooh. Netherlands, you require 56. Dwbl again, sydd I fewn. On the 7th leg. Wedi Netherlands. goleth I Van Tribe, a dyna ydy'r risg I ryw radda hefyd, de. Ti'n mynd am y tarw coch. Ti'n gadael 25, yn enwedig os ti'n mynd am y tarw coch efo dy dant ola. Mae'n gallu bod bach yn lletwydd ac, wel, fe ddari hynny gyflwyno cyfle I Danny Van Tribe, ac fe ddari o gwneud yn fawr o'r cyfle yna, achos erbyn hyn, does na mond un cymal yn gwahanu'r ddau dîm. Gogledd Iwerddon 4, o'r Iseldiroedd 3. Ie, Van Tribe yn ennill 2 o'r 3 cymal diwetha. A nawr ni'n gweld Van Pier yn dod nôl i'r llwyfan. Y chwaraewr nath ennill y cymal cynta i'r Iseldiroedd yn erbyn y capten Darrell Lochri. Mae'n mynd I bod yn brynhawn. 8th leg, Netherlands to throw first. Anodd i'r capten, Darrell Lochri, ond Van Pier yn gweld 111 ar y llawr, ond serch hynny yn sgorio yn uchel efo 111. Gary Surgener ydy hwn. Mae'n diddorol gweld mynd fyd am treble 17 yn ytrach na'r treble 19. So lot o chwaraewyr yn hoffi mynd y ffordd 'na achos bod e'n tynnu'r 1 oddi ar y sgôr. 100. Ia, a hynny'n gynnar iawn yn y gêm, wrth ar ei ymweliad cyntaf o. Mae chwarae teg I ystyried bod na un Dartiau wedi glanio ar y llawr ar yr ymweliad cyntaf, doth o o'na efo 111, mae'n ei dilyn hynny wedyn efo 100. Ond tybed beth fydd y cyfanswm ar yr ymweliad yma. Mae yna 2 I fewn. 140. Ond 140 mae'n ei gael. Sydd yn ei adael o efo 150. A'n petai Berry Van Pier yn llwyddo fan hyn fel y gnath o'n y cymal agoriadol. Yna mi fydd y gêm yn hollol gyfartal. 180. Cymal safonol iawn fan hyn, Gareth. Van Pier, 111, 100, 140, 118, felly ar ôl 12 darten. Gadael un ar dwbl 16. 58. A does na ddim byd mae Gary Surgener yn gallu neud yn ei gylch o. Dwbl 8. Un cynnig arall. 16. Wel, mi fydd o'n dychwelyd. Ond dwi'n siŵr y bydda fo wedi dymuno dod ar cymal I ben ar yr ymweliad yna. Ond nid felly y byd. Mae o'n mynd I newid. Na, mae o'n aros ar yr 20. Netherlands, you require 16. Gadw 127. Ond dwbl 8. Yn mynd yn dwbl 4. Games on the 8th leg. A dyna ni. Berry Van Pier yn ennill am yr eildro yn y gêm yma. Fe enillodd o'r cymal agoriadol yn erbyn Darrell Lochri, capten Gogledd Iwerddon. Ac mae o'n newydd giro Gary Surgener I gwneud ti'n gwbl gyfartal ar ôl 8 cymal. Mae'n gyfartal 4 cymal yr un. And from the Netherlands, Mark Berger. A Van Pier yn cael gair efo'r dyfarnwr. Achos mae yna newid wedi bod. Wrth i'r 2 chwaraewr nesaf gamu'r llwyfan. Ie'r dyfarnwyr ti'n sôn Lee Roger, Cymro yn gadael y llwyfan, a wedyn Cymro arall yn cymryd I le, Jake Powell. Wel, dyma Darrell Lochri. Sydd eto I ennill cymal dros I wlad y prynhawn yma. Northern Ireland to throw first. Game on. A mi fydda fo wrth I fodd I gael I dîm yn ôl ar y blaen.
dyn ni heb gweld Mark Fleigher ers yr ail gymal. Colli oedd ei hanes ein erbyn Dean Fitch ar y bryd hynny. Fitch yn bwrw dwbl y Fleigher nôl ar 110, felly yn edrych i sgorio bach yn drwmach tro manor. A fel ti weid, i roi pwysau ar Lochri sydd wedi bod yn stryglo trwy bynawn. Mae o ar y mylon y trebl yma, ond yn anffodus o safbwynt Darl Lochri dyd nhw ddim yn glanio iddo fo. 45. Wel, mae angen manteisio fan hyn. A mae'r trebl yna yn mynd i gyfrannu. 100. Mae wedi bod yn anffodus achos mae o ar gyrion y trebl na'n gyson, dydy. Ydy. Ni'n sôn yn y gêm gyntaf yn erbyn Lloegr. Mae jyst yn stryglo gyda'r pwysau rhywbeth. 100. Darten gyntaf mor bwysig fe. So bod e'n gallu cael ei jyst i'ch ben y weiren neu mewn. Gweithio off hwnna nawr. O ni. Campus 140. Gyda sgôr gorau y cymal yma. A mae wedi gadael 105 iddo fo'i hun pan fydd o'n dychwelyd. 65. Northern Ireland yn require Geith fwy nag un cynnig ar y cyfanswm yna, achos tydi Mark Fleigher ddim yn gallu gorffen. Wel, 77 felly yn gadael 28, dwbl 14. Northern Ireland you require 28. Wel, fe ddari o oedi i wneud y mathemateg, ac mae'r cael yr 17 na di gadael 170, ond a fydd o'n cael cyfle i ddychwelyd at yr oci, achos mae Lochri yn mynd am y dwbl 14. A mae di methu, felly oes na rhywbeth dramatic, oes na rhywbeth arbennig ar fi'n digwydd yma hyn. Ydy Fleigher yn mynd i dwy'n i nag, di'r ateb. 60. Mae'n gorfod bodloni ar 60, felly nôl â ni at y dwbl 14. I roi gogledd Iwerddon ar y blaen o 5 i 4. Mae'n agosau at y weiren yna. A mae fewn ar y diwedd. Ar y cynnig ola, mae'r capten Darl Lochri wedi ennill cymal a hynny am y tro cyntaf yn y bencampwriaeth eleni. Mae o wedi rhoi i dîm yn ôl ar y blaen. Gogledd Iwerddon yn arwain y ffordd, mae nhw ar y blaen o 5 i 4. Ie, dim o hwnna'n bwysig, dim dim ond yn unig i Darl fel capten, ond hefyd, gobeithio nawr bydd e'n gobeithio bod hwnna'n mynd i sbarduno'r gweddill y tîm mlaen i fi ymlaen i fuddigoliaeth yn erbyn ar y sildirodd. Wel, mae Iwan Brouwer wedi dychwelyd i'r llwyfan dros yr iseldiroedd. 10 flag, Netherlands Felly oedd hi hanes o yn y cymal cyntaf neu byd Ricky Dunlop. O fo sydd wedi daflu gyntaf. A Dean Fitch yn edrych i ennill am yr eildro yn ôl curo Mark Fleigher yn gynharach. Dechrau fo 93. Ac os di'n cadw'r dartian fanna, mae'n mynd i roi y gŵr o'r iseldiroedd dan bwysa yn syth, achos mae'r mantais gan y gŵr yma, Iwan Brouwer. Fo wnaeth daflu y dartia cyntaf. 100. Newid cyfeiriad, dod o hyd i'r trebl 19. 96. Mae 96 yn derbyniol, mae i sgoro yn mynd yn uwch ac yn uwch bob tro, 93, 95, 96.
Ie, fi bydd fe'n lwcor y beth bach yn drwmach tro ma nawr, jyst i adael un ar gorffeniad fydd yn gallu cymryd mas mewn 2 darten. Dechrau gore. Ie, pwysau da. Fyddai'n gwybod bydd y pwysau darten gyntaf. Dilyn gyda'r trydydd. Gadael un ar 92 sydd yn orffeniad. Ydy. Ti'n gallu cymryd mewn 2. Treble again, dwbl. 16. Northern Ireland, you require 92. Byddai'n gwybod y pwysau. Wedi bwrw'r targed mae 2 waith. Ni dafliad blaenorol. Lawr y treble 16. Un arall o'r un nawr i adael tops. 52. Taclus iawn. Wel, Brawr yn methu gorffan, ond... Mae o, rhoi byddi bach mwy o bwysau ar y gwyddal, Dean Fitch. Dwbl ugen sydd i angen arno fo, a dyna ni Dean Fitch yn ymestyn mantais i dîm. Ac erbyn hyn, mae yna 2 gymal yn gwahanu'r 2 dîm. Gogledd Iwerddon 6. Isel di roi 4, diolch i'r dwbl ugen yna gan Dean Fitch. Gary Surgener, and from the Netherlands, Mark Flegel. A'r capten Daryl Lochery yn i annog ymlaen. A Gary Surgener i weld yn amlwg hefyd. Ie, ail gymal Fitch fyna yn ennill am yr eildro. 17 darten, unwaith eto. A ti'n teimlo bod hwnna'n bwysig, ti'n bod ar ôl i Van Tripe a Van Pier ennill 2 ar y bowns i'r iseldiroedd. Lochri nawr a Fitch yn ymateb. Yn y ffordd, byddai'r gogledd wedi moyn. A beth sy'n diddorol, yn ei fuddugoliaeth yn erbyn Mark Flechert yn yr ail gymal. Cyfartaledd Dean Fitch oedd 88.41. A'i gyfartaledd yn y cymal sy'n newydd fod, 88.41. Felly mae o'n gyson, os nad ydi o'n un arall. Wel, mae Gary Surgener. Chwilio am ei fuddugoliaeth gyntaf yn y gêm hon. Colli yn ei byd Danny Van Tripe. Ond y tro hwn yn herio Mark Flechert. Ie, mae rhywbeth yn mynd i newid. Gareth, mae'r 2 yma wedi colli i 2 cymal gyntaf. Dartiau gyda Surgener. Ie, fe chwaraeodd o 5 cymal yn ebyn Lloegr ac ennill 3 ohonyn nhw wedyn. Da ni'n gwybod bod y gallu ganddo fo. 99. Ond ti'n gwybod, mewn gêm mor allweddol o hon, fel o'n i'n egluro o'r blaen, ar ôl colli yn ebyn Lloegr, mae'r rhaid iddyn nhw ennill hon am unrhyw obaith o gyrraedd yr o'n gynderfynol. Mae yna bwysau ar chwaraewr fel Gary Surgener. Er enghraifft, maen nhw isio cyfrannu. Ac maen nhw isio mynd ymhellach. Ni wedi trafod sawl beth yn hyn, o'n i'n siarad gyda Rhys yn y gêm gyda gyda Lloegr o ran trefen. A twyd edrych ymlaen fan hyn nawr i'r cymalau sydd i ddod. Mae yna gyfnod le mae'r iseldiroedd wedi mynd yn drwm iawn o ran Van Tripe a Van Pier. Felly ti'n teimlo bod angen i'r gogledd i wneud i damage. Twyd yn y cymalau nesaf mae nawr cyn bod ni'n cyrraedd y cyfnod hynny. Ie, ac a fel ti'n deud, yn y 6 cymal sydd newydd fod, mae Van Tripe wedi ennill 2 a Van Pier wedi ennill 1. Wedyn, ti'n bod, mae rhaid i'r gogledd Iwerddon fanteisio ar y gema yn erbyn y gwrthwynebwyr fel Mark Flechert. Mynd am dwbl ugen. 70. Netherlands you require 140. Wel, 148 sydd ar ôl i Mark Flechert. Dio ddim yn mynd i gwneud ti rwan. Felly mi fydd Gary Surgener yn dychwelyd ac fi all fuddugoliaeth yn y cymal yma fod yn allweddol i gogledd Iwerddon. Dwbl ugen sydd i angen. A drwchwch. Troi at i gyd aelodau. Ac mae gogledd Iwerddon wedi ennill y 3 cymal gwytha yn olynol. A mae yna 3 cymal o fwlch rhwng y 2 dîm. Mae nhw ar y blaen o 7 i 4. Johan Bauer. Cymal da fan'na gan Surgener. O feddwl bod e'n dod off gefen gêm erbyn Lloegr gyda cyfartaledd o 75. Cyfartaledd e'n 93.9 yn y cymal na.
16 darten. A Flegad nôl ar 96, felly dim gormod o bwysau ar Surgeoner, ond bwysig iawn bod e'n ffindio'r double top. Mae o'n awyddus i gyfrannu, oedd o wedi colli'r ddau gymal gynta ac yn ennill y trydydd un. Felly mae pethau ar hyn o bryd yn edrych yn addawol i'r Gwyddelod. A dyma Johan Brouwer yn erbyn Darl Lochery. 60. Mae rhywun yn teimlo fe all bethau lithro o afal yr isel diroedd yn fan hyn. Come on! 140! Wel, mae rhaid i ni ymddiheuro am yr safon yr iaith falle oeddech chi wedi glywed yn y cefndir. Mae'n gallu bod yn ddigon emosiynol i'r chwaraewyr ag i'r cefnogwyr, ond dim y math o iaith da ni eisiau glywed. 100! Dau ymweliad da gan y capten Lochery. 100! Yn enwedig o styried fod Brouwer wedi taflu gyntaf yn y cymal yma. Mae'n amlwg bod y fuddigoliaeth na i Lochri'n erbyn Flegad tair cymal yn ôl. Mae wedi rhoi'r hyder na i fe. Mae'n sgorio llawer yn drwmach nawr yn y cymal yma. Fe ddario oedi ac fe ddoth o hyd i'r trebl ac mae o'n chwarae'n llawn hyder wan lle dio ddim wedi cael bethau o'i blaid y gynharach ac Brouwer yn dangos bach o emosiwn ar ôl taro 140. Ond i'n amam fyny bach, falle bod wedi ennill y cymal, ond mae o angen mynd am y dwbl ugen i gipio. Netherlands you require 40. Ydy o'n mynd i ennill am y tro cyntaf yn y gêm. A dwi'n gweld yn union beth o ti'n feddwl, Dylan, pan ydych chi gyfeirio at y ffaith yn gynharach yn y sylwebaeth fod o yn chwaraewr emosiynol. Wel, da ni wedi gweld tystiolaeth o hynny rwan. A chwaraewyr yr Alban yn y cefndir yn chwerthin wrth i Johan Brouwer gerdded heibio. A to, ni'n sôn yn ganol y cymal na, bod Darl wedi cael cymal da, ond i'r 140 na, bod yr amseru perffaith gan Brouwer a ffindio'r double top na i ennill i gymal gynta. Ie. Darl Lochery yn colli, ond yn anlwcus i ryw radda. 7-5 felly ydy'r sgôr a hynny o blaid Gogledd Iwerddon. Game on. A dyma'r trydydd cymal ar 10. Ac o ran trefn pethau, gan fod yna 5 aelod yn perthyn i bob tîm, mae'n rhaid i bob aelod chwarae 3 cymal, felly mi fydda ni'n chwarae o leia 15 cymal, ond y tîm cyntaf i gyrraedd 13 cymal sydd yn ennill y gêm. 99. Michael Nuchter a Mark Flegad bod yn dal yn edrych am i buddigoliaeth cyntaf nhw. Ond ni'n sôn gynnau yn y gêm cynt, oeddi tîm yn gallu cario chwaraewr, ond cario un falle tillu dod i bennau, ond cario 2, mae wir angen i Nuchter ac i Flegad nawr i wella'u perfformiad fan hyn. 41. Wel, y mantais gan Dean Fitch fan hyn. Pwyllo, jyst gweithio mas y sgwr. 69. Tipyn o fantes fan hyn gyda Fitch. Nuchter jyst yn cael traffer ffindio'r treble. Nari. Y mantais o daflu cynta hefyd. A mae'n dod o hyd i'r treble na. Mae'n sgorio'n uchel iawn. A mae'n taro'r treble yn gyson. 99, 96, 89, 85 ar y 4 ymweliad dwytha. 69.
A dyna'r gwahaniaeth, ac os di Nuchter ddim yn taro'r treble. 102 ar ôl. Trio ddefnyddio y tarw coch. Northern Ireland's last score was 54. 60. A mi geith fwy nag un cyfle am y 67 yma. Northern Ireland to require 57. 57. Dyna ni, yr 17, dwbl ugen bellach i fynd ag i wedi gwneud. Mae o wedi gwneud. To Northern Ireland. Ac ar ôl ildio cymal i Ioan Brouwer, mae Dean Fitch wedi taro nôl am ar bwlch. Wedi agor unwaith eto. 3 cymal yn gwahanu y ddau dîm. Gogledd Iwerddon 8, Iseldiroedd 5, a'r cynta i 13 cymal fydd yn mynd ag i. Ac mi wna i bwysleisio unwaith eto pa mor bwysig ydy'r gêm yma i dîm Gogledd Iwerddon. Fe gollon nhw 13-7 erbyn Lloegr yn gynharach y pnawn yma. Mae'r Iseldiroedd angen chwarae Lloegr nes ymlaen. Felly, mae'r unigoliaeth yn cadw gobeithio Gogledd Iwerddon yn ddiw o gyrraedd y rownd gynderfynol. Danny Van Tripe. Ni'n clywed bod yn campau Americanedd, bod yn mynd i'r MVP, Most Valuable Player yn e-bos fan hyn, Dean Fitch. Mae wedi chwarae cymalau gwych hyd yn hyn. Cymal diwetha yna nawr ennill mewn 20 darten. A wedi ennill bob un o'i dri cymal. 100. A ti'n sôn yn gynharach dylan am Danny Van Tripe a Berry Van Pier. Mae Van Tripe ar y llwyfan am y trydydd tro. Mae di ennill 2 gymal yn barod. A ti'n teimlo mae dyma y chwaraewyr y bydd yr Iseldiroedd yn edrych tuag atyn nhw i gipio buddigoliaethau yn y cymala. Ie, pwy sy'n weid o fewn 4 cymal. Van Tripe, Van Pier, Van Tripe, Van Pier. Pen o fod ar y blaen o 9-8. Dyna fydd e'r gobeith o ran tîm y fforddi'r Iseldiroedd. 140. 140 i ddilyn yr un gan Ricky Dunlop. Mae Van Tripe lawr i 147. 65. Dunlop yn anlwcus efo'r dart ola yna. Fydd o ddim yn gallu gorffan ar yr ymweliad nesaf. Felly mae pethau o blaid Danny Van Tripe. Mae wedi gadael 87 iddo fo'i hun. 59. Netherlands to require 87. Wel, mynd am yr 17 oedd o. Dwbl deuddag. 63. Northern Ireland to require 150. Wel, mae yna rhyw lygedyn o obaith fan hyn i Ricky Dunlop. Ie, mae dal mlaen. Treble 19. Methu'r targed, felly Van Tripe yn dod ôl. Dwbl deuddeg. 24. Game shot yn y 14th flag. Dim trafod o gwbl. Yna oedd y tîm yr Iseldiroedd yn gobeithio i weld Danny Van Tripe yn ennill y cymal i gair bwl. Northern Ireland, Mark Yeats. From the Netherlands, Berry Van Pier. Cyfartaledd o 79.1 i Van Tripe yn y cymal yna. Ond mi oedd hynny yn ddigon i ennill yn erbyn Ricky Dunlop. Mark Yeats yn ôl. Ie, Mark yn wario drydydd cymal. Ciro Michael Nuchter yn y bedwerydd. Colli o'r hanes e wedyn ymwneud Van Tripe. Game on. Yn y 7th cymal. Yeats a Dartiau. Yn herio Berry Van Pier. 47. Sydd i ennill 2 gymal. Mae'r trydydd iddo fo.
A mi fydd o'n gobeithio gwneud y dau yna yn 3, ond nid yr ymweliad gorau i ddechrau. Newid cyfeiriad y ddau gynta. Yn gorwedd bach yn lletwyth. Felly penderfynu mynd am y trebl 19, ond methu dod o hyd iddo fo, ond mae Van Pier yn llwyddo. A da ni mewn cyfnod allweddol yn fan hyn, fel oedda ti'n awgrymu, Dylan, oes na drobwynt i fod yn ystod y cymala nesaf yma? Ie, edrych beth sydd wedi mynd yn barod yn ystod yr ornest. Ie, bydde dyn yn disgwyl gweld yr sildiroedd yn tynnu hunain nôl mewn i'r gema. O'r 4 cymal, mae Van Tripe, Van Pier yn mynd i ware ar draws y cyfnod nesaf yma. Bydde nhw siwr o'r moyn ennill 2 o leiaf bydde ni'n teimlo. A'r unig dro mae'r iseldiroedd yn y gêm hon wedi ennill 2 gymal yn olynol ydy pan oedd Van Pier yn dilyn Van Tripe fel sydd yn digwydd rwan. Ond wrth gwrs mae Van Tripe yn taflu yn erbyn y Dartiau. Ond mae'r 138 yna yn mynd i fod yn help garw iddo fo. Mae wedi gadael 72 iddo fo hir. 62. Netherlands who require 7. Geats yn anlwcus yn taro'r trebl 7 yna. Dwbl 20 i Van Pier. Dim trafferth o gwbl ac fel falle oedd ti wedi rhagweld Dylan, mae'r iseldiroedd yn raddol bach yn dod yn ôl i fewn iddi. Diolch i gyfraniadau Danny Van Tripe a Berry Van Pier. Nhw yn yr unig rai ar wahân i Brawe sydd wedi ennill cymala dros yr iseldiroedd. Fel ni'n deud, mae'r bwlch wedi cael, mae Gogledd Iwerddon, maen nhw dal ar y blaen, ond dim ond o 8-7 erbyn hyn. Ie, hwnna'n ddiddorol fyd. Berry yn ôl i gefen y llwyfan, syth arno i'r darbod. Mae'n gwybod bydd e'n ôl arno nawr ar ôl y cymal yma rhwng Fitch a Van Tripe. Just cadw'r fraich, cadw'r llygad mewn. 16 flag, it's the Netherlands. Mae'n gwybod nawr ni yn y cyfnod tynged bennol. Mae'r gêm yn mynd i gael ei ennill na golli fan hyn yn y cymalau nesaf yma. Ie, dyna lle mae'r nerfa yn dod i mewn. A Van Tripe yn dechrau efo 100. A petai o'n ennill hon, mi fydd y cyfan yn gyfartal. Felly mae yna bach o bwysau'r sgwydda Dean Fitch yn fan hyn. Mae gyfraniad wedi bod yn eitha gwerthfor. Mae wedi ennill pob cymal hyd yn hyn. Felly mae yna rhywbeth yn mynd i roi fan hyn. Mae'r ddau efo record 100 yn y gêm yma. 57. Dart 2 i ddechrau. 97. A petai Fitch yn ennill ond Dylan, mi fyddai'n bach o ergyd i'r iseldiroedd mae rhywun yn teimlo. Bydde, achos ni wedi rhoi pwyslais ar y 4 cymal yma, achos Van Tripe a Van Pier. Ond gofio di beth sydd ddod wedyn. Fleghert, Dwchter, 2 chwaraewr sydd dal yn edrych am i buddigoliaeth cyntaf. Felly, ie. Pe bai, y Gogledd yn medru ennill un o'r ddwy nesaf yma. Bydden ni siwr o fod yn rhaid jyst yn ffefrynnau i gyrraedd yr 13 yn gyntaf. Ie, mi oedd na olwg digon digalon ar Mark Fleghert. Pan welsyn ni o yn y cefndir rwan. Angen trebl fan hyn, ond ddim wedi dod. Ie, bydde wedi gobeithio cael sgôr bach yn drwmach, yn enwedig bob Danny ddim ar orffeniad. 123. Rhagorol. Wedi gosod ti'n dwt iawn ar gyfer y dwbl 20 yna. Ond mae yna gyfle fan hyn i Dean Fitch 128 ydy'r nod. Ie, oedd angen y trebl ar gyfer y tari coch. 92. Netherlands who require 40. Van Tripe felly. Dwbl 20 i'w gwneud ti'n gyfartal. Ac mae o wedi llwyddo. Ac am y tro cyntaf ers yr ail nag i yr 8fed cymal. Mae'n gwbl gyfartal rhwng Gogledd Iwerddon a'r iseldiroedd.
Da ni mewn i'r ail gymal ar 15 ac mae'n gyfartal 8 yr 1. Ac yn ddiddorol iawn am y tro cynta yn y gêm, mae'r Iseldiroedd wedi ennill 3 chymal yn olynol. Mae'n dechrau cnesu yma. Ydy, mae'r Iseldiroedd nawr wedi ennill 4 o'r 5 cymal diwetha yma. Dunlop fel capten o, mae'n gwybod mae rôl enfawr gyda fe i wario yn y cymal yma. 17 flag, it's Northern Ireland to throw first. Game on. A Ricky Dunlop sy'n cael y cyfle i daflu gynta. Ac mi fydd o eisiau dod ar hediad yr Iseldiroedd i ben. Ac mae o'n dechrau efo 180. Gweld Berry mynd am y treble 17 na eto. Mae'n amlwg yn un sy'n yn lyco'r cymryd yr un na oddi ar ddiwedd y sgôr. Dunlop, mae o ar dan. Ac ydy Van Pier yn mynd i deimlo'r pwysau fan hyn, tybed. Achos yn y fformat yma, mae sgoriau fel 180, 140 yn rhoi pwysau ofnadwy ar y gwrthwynebydd. Ar ôl 9 dart, mae Ricky Dunlop i mewn i 134. Mae teg Berry Van Pier yn gwneud i orau i gair bwlch. 79. Beth i'r ugen fyna i osod y double top. Llygedyn obaith falle i Van Pier fan hyn. Treble fach arall. 100. Northern Ireland you require 55. Double ugen. Double deg. Na. 35. Netherlands you require 122. Wel, mae Cil y drws yn agored i Berry Van Pier. 122 sydd i angen arno fo. Mae di cael y 54. O, double 7 ar ôl. Boys bach. Northern Ireland you require 20. Mae di gadael rhif lletwyth iddo fo hi'n double deg. Double 5. Nid yr hawsa, mae di gael o! A faint o ergyd tyfan ydy'r fuddugoliaeth yna i Ricky Dunlop o safbwynt yr Iseldiroedd. Mae nhw'n ôl ar y blaen o 9 cymal i 8. Cymal pwysicar ornest i fi fyna hyd yn hyn, Gareth. Ni di sôn am ydy'r y grŵp o gemau yna, le oedd Van Tripe a Van Pier yn chwarae y 4 cymal. A'r teimlad y fi se'r Gogledd Iwerddon yn medru ennill un. Y gemau yma sy'n mynd i ddod nawr, le mynd i weld Flegyd a Nwchter. Pe bai Yates a Lochri yn gallu ennill rhain. Maen nhw'n mynd i fod ar y brinc wedyn o ennill yr ornes yma. Mae Flegyd, mae rhaid i ni weld wellad yn ei berfformiad neu mae'r Gogledd yn mynd i ennill y cymal yma. O'n i'n clustfeinio ar y sylwebaeth rhwng chdi a Rhys yn gynharach y prynhawn yma, fel ydych chi'n trafod y ffaith, ti'n gwybod, mae cyrraedd 10 yn garreg filltir seicolegol os leci di, yn un ffordd. Ac mae'r Gogledd Iwerddon yn amlwg o fewn un cymal i wneud hynny. 85. Yates yn anlwcus efo'r gynta na. Ac yn gwiro, trio cywiro ei hun, ond yn gwiro newn i'r 5. Fleghert. Doedd o hyn i'r treble. Dyna sgôr gorau iddo fo yn y cymal yma. Mae rhywun yn teimlo bod angen y treble na ar Mark Yates, achos mae'r mantais gan y gŵr yma, heb os. 121. 121 yn dilyn y 100 o'r ymweliad diwetha. 54. Netherlands you require 153.
153. 76 ar ôl I Flegyd. Os na ffordd trwyddo i'r treble I genna? Wel, mae'n chwilio amdano fo. Ond mae'n mynd i'r cyfeiriad gwahanol, mynd am y treble 16. Ond mae'n gwybod y bydd o'n dychwelyd i'r oci, achos mae gen Mark Yates dipyn o ffordd I fynd. Dim ond 60 sydd ar ôl cyn belled, a mae Mark Fleckert yn y cwestiwn. 20 yn saff. Dwbl 20 am y cymal. Mae na. Ac unwaith eto. Mae'n gwbl gyfartal. 9 cymal yr un. Ac o'n i'n deud yn gynharach bod yna olwg ddigon digalon ar wyneb Mark Fleckert yn y cefndir yn gynharach. Wel, mae di ennill cymal am y tro cynta yn y gêm. Ac yn derbyn llongyfarchiadau gan I gyd chwaraewyr. Mae'n gwbl gyfartal. Gogledd Iwerddon 9. Iseldiroedd 9. Ie, am amser I ennill dy gymal gyntaf. Flegyd wedi bod digon siomedig hyd yn hyn. Ond gyfartaledd 88 yn y cymal na. A gorffen mewn 17 darten. Felly, ie, ble mae'r mantes nawr? Cwestiwn da. Daryl Lochry. Roedd o'n siomedig iawn yn y ymweliad dwytha, ban gosodd o yn erbyn Johan Brouwer. 19 flag, achos oedd o'n chwarae'n eitha da, sgorio'n uchel, ond heb fynd ar fuddugoliaeth. A mi oedd rwy'n yn teimlo bod o'n chwarae efo dipyn bach mwy o hyder yn y cymal dwytha. 41. Dechreuad siomedig gan Michael Nuchter. Ie, edrych ar y tri cymal mae Michael wedi chwarae. Dwi ddim wedi cael darten at dwbl yn unrhyw un o'r cymalau hynny. A tyw'r oherwydd dwi ddim yn sgorio digon trwm. Mae o gwmpas y treble na. Ond dwi'n ffindio'r treble digon cyson. A dyna oedd problem Daryl Lochry yn y gêm yn erbyn Lloegr ac ar ddechrau y gêm hon yn erbyn yr Iseldiroedd. Ond yn y cymala dwytha, mae wedi dechrau dod o hyd i'r treble ligan yna. Ydy o'n newid cyfeiriad? Nag di yn ôl I golygu. Colli'r lein a colli'r pwysau bach yna Lochry. Twyd o ti o fi'n sôn a dechrau I gweld y gwreiwyr mewn tablu a rhyddid yn y cymalau cyntaf. Fel wedys ti. Cymalau 16, 17, 18. Ti'n gallu gweld mae tensiwn ma nawr. Oes wir. Ti'n gweld y gwir amdani. Tydy'r Iseldiroedd ddim wedi bod ar y blaen yn y gêm yma ers y cymal cyntaf 1. A da ni yn y pedwerydd cymal ar 15. Felly yn seicolegol, petai Michael Nuchter yn llwyddo I ennill hon, mae hwnna'n dipyn o ergyd I Gogledd Iwerddon. 122. Ond mae Lochry wedi gosod I hun yn daclus. 64 ydy'r targed iddo fo pan fydd o'n dychwelyd. Northern Ireland requires 64. Bydde fi'n lyco cael 2 ddarten at y dwbl, felly edrych am treble 8 neu 16. Felly 1 darten at y dwbl fyddi. Dwbl 16. Cam yn ôl, anadl ddofn. 32. Yr anel yn anffodus o safbwynt Daryl Lochry ddim yn gywir. A'n lwcus efo'r 1. Mae wedi gadael 80 iddo fo hun pwy ffordd mae o'n mynd am y treble 16. Mae felly wedyn yn golygu bod o ynta hefyd ar dwbl 16. Ar ymweliad mwyaf pwysig I fi o'r ornest hyd yn hyn. Dwbl 16 I capten Gogledd Iwerddon. A mae na! Daryl Lochry yn curo Michael Nuchter a'r Gogledd yn cyrraedd y rhif na. Cyrraedd y 10. Dwi'n meddwl bod nhw'n tair cymal oddi ar ennill yr ornest yma. Y peth ydy, does na ddim sicrwydd y bydd Gogledd Iwerddon yn cyrraedd y rownd gynderfynol petai nhw'n ennill hon. Ond mi fydda nhw'n gobeithio bod yr Iseldiroedd yn colli drwm yn erbyn Lloegr nes mlaen. A
A mi fydd y gêm yna yn digwydd heno. Tua rhyw chwarter wedi 8 yma ar S4C. Dyma'r ugeinfed cymal. Gogledd Iwerddon 10. Yr Iseldiroedd 9. A Tybed. Faint o emosiwn welwn ni gan Brawyr y tro hwn. Mae Spelen ers i ni weld y ddau ma. Surgeon ar cymal 1 ar 10. Nillodd honno mewn 16 darten. Brawyr ni heb weld ers cymal 12. A nillodd honno mewn 16 darten. 140. Brawyr yn dechrau'n dda. 140. Ia. Surgeon ar yn dilyn. Digon o le am un bach arall. 140. Ymateb gwych yn Surgeon ar. Ia, dechrau rhagorol gan y naill chwaraewr a'r llall. Crafu'r weiren efo'r dant gyrta yna, ond ddim cweit yn dod o hyd i trebl ar yr ymweliad yna. Surgeon yn ei cadw nhw'n syth. 100. Ac yn sicrhau 100. A mae hynna jyst yn gwneud chydig bach o bwysau ar Brawyr, achos ganddo fo mae'r tafliad 41. 41 i ddilyn 59, felly sgôr uchel yma'n hyn, ac fe all Surgeon yn rhoi Brawyr mewn cryn dipyn o bwysau ac mewn cryn dipyn o drafferth. 60. Ia, tensiwn i weld yn amlwg ar wyneba y chwaraewyr. 140. A dyna'r ail dro i Iowan Brawyr daro 140. O, anlwcus. 61. O, Gary Surgeon yn anlwcus iawn. 121. Wel, be gawn ni gan fo tro hwn? 121 sydd i angen i ennill y cymal a gwneud ti'n gyfartal. Mi fydd Surgeon yn dychwelyd, ond mae gofyn tipyn i orffen ar 140. Mae angen y trebl i ddechrau. 60. Netherlands you require 68. Rhywbeth tebyg i welwn ni gyda Lochri. Mae Brawyr yn moyn 2 darten at y dwbl yma. Felly edrych am trebl. 52 ar ôl 12 neu 20. Dwbl 16 i Brawyr i ddod yn un gyfartal. 36. Dim i fod. Northern Ireland you require 80. 80. Pa ffordd mae'n mynd. Dwbl 10 amdani i fynd ar cymal. O, agorol gan Gary Surgeon. A mae ymateb o ac ymateb gweddill y tîm yn deud y cyfan. Maen nhw wedi agor bwlch o 2 gymal. A jyst rhyw edrychiad heriol falle gan Surgeon tuag at Iowan Brawyr ar y diwedd wrth gamu oddi ar y llwyfan. Dyna mae'n olygu i dîm Gogledd Iwerddon. Maen nhw ar y blaen o 11 i 9 a dim ond 2 gymal arall sydd i angen arnyn nhw. Cymal da fan'na gan Surgeon. Cyfartaledd 88, gorffen mewn 17. Mae Gogledd Iwerddon nawr wedi ennill 3 o'r 4 cymal betha. A fel oedd a ti yn awgrymu, ti'n gwybod, mae'r cyfnod pan oedd Van Tripe a Van Pier ar y llwyfan wedi mynd i raddau, ac ers iddyn nhw ymadael, fod Ricky Dunlop di curo Van Pier yn yr ail gymal ar 15. Wysti, mae Gogledd Iwerddon wedi dechrau cymryd rheolaeth o'r gêm yma ers hynny. Odi, a nath Dunlop argraff hynny yn ei gymal diwetha, felly disgwyl gweld e'n twli gryf nawr yn y cymal yma. Ac mae'n deg i ddweud nad ydy pethau wedi mynd o blaid Mark Flechert yn y gêm hon. A'r ffaith bod oedd hi gwyro mewn i'r trebl 5
yn crynhoi hynny yn berffaith. 60. Ricky Dunlop yn gorfod bodloni ar y 60 yn fanna i ddilyn y 100 gafodd o ar yr ymweliad cyntaf. Dyma welliant gan Fleckert. Ond digwydd eto, just yn gwiro mewn i'r 5. Ti'n gwybod, petai'r iseldiroedd yn colli hon, Dylan, mae rhaid iddyn nhw ymgasglu, dod at ei gilydd a rhoi rhyw fath o gynllun i herio Lloegr. 97. Achos, ti'n gwybod, yn gynharach y prynhawn yma, mi welson ni gyfraniadau gwerthfawr gan ambell i chwaraewr o Lloegr. 47. Yn enwedig Jared Cole a Jenson Walker. Mae'r her sy'n mynd i wynebu'r iseldiroedd yn hwyrach heno yn un anferth mae rhywun yn teimlo. Odi, byddai tipyn o dasg a... 94! Ti newydd enwi dau fyna, Walker a Cole. A fi'n teimlo, dim ond cryfau, mae'r lleill yn mynd i wneud hefyd. Wilkinson, Pennell a Holly. Felly ie, petai yr iseldiroedd yn colli hon. 43! Ond mae'r dasg yn mynd i fod yn un anodd heno i geisio aros yn y gystadleuaeth a symud ma'n i'r rhwng gynderfynol. Ydy. A mae yna gêm allweddol i ddod yn grŵp 1 hefyd. 58. Mae Cymru yn herio yr Alban ar ôl y gêm yma. Cymru wedi ennill yn erbyn y weriniaeth neithiwr. Yr Alban wedi ennill yn erbyn y weriniaeth heddiw. Felly brwydr am y prif safle yn grŵp 1 fydd i rhwng yr Alban a Chymru. Darw Coch, wff. Sa neb wedi gorffen ar Darw Coch i mi gofio yn y gystadleuaeth eto. 47. Rhaid i ddim i ysgol. Northern Ireland you require 58. Yn anffodus o safbwynt Fleckert. Mae o wedi crwydro mewn i'r tarw gwyrdd. Dwbl ugen felly i Ricky Dunlop. I roi i dîm o fewn un cymal. Mae o wedi gwneud Northern Ireland. Gogledd Iwerddon ar y blaen o 19. Diolch i'r cymal yna gan Ricky Dunlop. Un cymal arall sydd i angen arnyn nhw i sicrhau buddugoliaeth yn erbyn yr iseldiroedd. Ie, amseru oedd yna, tro Gareth, dechrau'r 133 na, jyst i roi y tap ar yr ysgwydd na i Fleckert, a war y teg i Dunlop fel y capten, yn cael un cyfle ac yn gorffen y 58. Second leg, it's the Netherlands to throw first. Ni'n sôn bod i wedi bod yn pnawn anodd i'r capten Darllediad. Be ddechreuodd popeth? Colli oedd i hanes yn erbyn Berry Van Peer yn y cymal cyntaf. Ond gallai fe ddod â popeth i ben fan hyn. Pe bai yn ennill y cymal yma yn erbyn Danny Van Tripe. A mae hynna'n gofyn tipyn cofia. Danny Van Tripe wedi creu tipyn o argraff yn y gêm yma di ennill 4 cymal. A mae o ar y llwyfan am y 5 tro. Mae wedi dechrau efo 100. 60. Ond mae capten Gogledd Iwerddon yn gwybod fe all o fod yn arwr ar ddiwedd y cymal yma. Fel o'n i'n deud, mond un cymal sydd i angen ar Gogledd Iwerddon i giro'r iseldiroedd. A mi oedden nhw yn gwybod hefyd bod angen buddigoliaeth. 85. A ti'n gwybod be, petai'r fuddigoliaeth yn dod, Dylan, mae'n mynd i fod yn dipyn o fuddigoliaeth i Gogledd Iwerddon yn erbyn yr iseldiroedd o bawb. Odi, ti'n bod, o'n i'n meddwl bod nhw'n anlwcus iawn erbyn Lloegr, fel o'n i'n gweud newid o Jenson Walker, oedd hi'n sticky situation nath ei wedi yn ganol y gêm, a just bach o clas gan Cole a Walker yn tynnu Lloegr trwyddo. Ond ie, fi wir wedi cael, maen nhw wir wedi creu argraff hwnna. Tîm amrofiadol, ond maen nhw wedi dangos digon i fi. Maen nhw wedi, os gallwn nhw cadw'r 5 chwaraewr yma gyda'i gilydd ar am cwpl o flynyddoedd, maen nhw'n mynd i fod yn fygythiad. 82. Dart dda iawn i orffen gan y capten Darllediad. O, dwbl 18 i fynd allan ar 156. 120. Northern Ireland you require 122. 18 yw'r segment pwysig fan hyn nawr. Edrych am y treble.
Edrych am y treble gyda'r ail un, ond os na ffordd trwyddo. Nagos. 90. Netherlands require 36. Double 9 felly Ifan Tripe. Newid cyfeiriad, mynd am y double 9, mae di gael o. Shot at 22nd leg. No, mae Bwlch di cael rhyw chydig, 12-10 ydi erbyn hyn. Beyond y dim Ifan Tripe mynd allan ar 156 yma na. Ond dwi'n cio'n cofio dylan. Wel, Sonny Steinford, Steinberg yn y neud o ddoi. 156 dod. Yn erbyn Rhian o Sylfydor na ni. Felly rhywun o'r iseldiroedd wedi mynd allan ar 156 y wen yn amlwg ar wyneb Dan Ifan Tripe. Mae'n gwybod pa mor bwysig oedd y buddigoliaeth yna. Mae gobeithio ni dim o dal yn fyw, ond mae'n rhaid iddyn nhw ennill pob un o'r 3 chymal sy'n weddill os ydyn nhw am giro Gogledd Iwerddon. Gary Surgener yn ôl ar y llwyfan. Record 100% gan Dan Ifan Tripe. Dwi'n perfformiad da ganddo fe. Ond y gwrthwyneb gyda Nwchter wedi colli bob un o'i gemau. A fel ti'n gweud, dim dewis, mae rhaid ennill hon neu Gogledd Iwerddon bydd yn ennill yr ornest. 23rd leg, it's Northern Ireland to throw first. Game on. A mae'r mantais gan Gary Surgener. Bo sy'n taflu gynta. A dyna chi ffordd i ddechrau. 140 ac yn syth. Mae'r pwysa ar y gŵr yma, Michael Nwchter. 26. 26, wel. Mi fydda sgôr uchel arall rwan gan y Gwyddel yn gwneud ti yn anodd iawn iawn i Michael Nwchter. Mae o'n edrych i newid cyfeiriad. Ond yn methu taro'r treble. Felly ddim cweit wedi cymryd mantais ar y 26 sgoriodd Nwchter ar yr ymweliad cynta. 100! Yn gwella pethau efo'r 100 yna. Ond dal ar ei holi. 60 ydy'r bwlch rhwng y ddau chwaraewr. A mae Surgener yn taro 60 efo'r dart gynta yna. 85! 140 o fantes. Mae Nwchter yn ffindio'r treble os un arall i fod. 100! Mae dal llygedyn o beth yr iseldirodd. Surgener bydd moyn o leia 60 nawr i adael unan ar y Big Fish. Lle ffindio'r pwysau, ffindio'r treble. 60! Mae'r 60 dage. Colli o 13 i 7. Wnaeth Gogledd Iwerddon yn erbyn Lloegr yn gynharach heddiw. 89. Northern Ireland require 170. Un cymal arall i sicrhau buddigoliaeth yn erbyn yr iseldiroedd. Gwiro i'r 5. Wel, fe ddechreuodd Surgener y cymal yma efo 140. Ond y 44 yna ydy'r sgôr isaf iddo fo yn y cymal. 60. Northern Ireland require 126. 126 iddo fo ei hun. Fo sy'n mynd gael y cynnig cynta at y cyfanswm yna. Dyna mae Nwchter i angen hefyd. Ond fel dwi'n deud, Surgener sy'n mynd amdani gynta. Tarw coch amdani. Mae o angen y tarw coch i sicrhau buddigoliaeth i Gogledd Iwerddon. A mae di methu. Ti'n gwybod be, mae wedi glanio yn yr 18 sy'n segment bach teidi ac mae'n gadael dwbl 16 sy'n dwbl neis. Mae'n mynd i gael ei gyfle. Bach o look i'r Gwyddelod yn fanna. Ond dyma ni. Chwaraewyr yr iseldiroedd yn methu gwylio. Mae yna 2 gyfle arall i ddod. Dwbl 8. 1 dart ar ôl yn ei law o. Mae o'n oedi, mae o'n chwilio i weld sut dwi'n mynd i gyrraedd y dwbl 8 yna, achos mae'r 2 sydd wedi glanio am yr 16 yn lletwyth. Y tensiwn yn amlwg. Ydy Surgener yn mynd i gwneud ti nag, ydy mae'r drws yn gil agored i Michael Nwchter, sydd ddim wedi ennill cymal o gwbl. Dwbl 20 i fynd ag i! 32. Mae yna gyfle arall i Gary Surgener. Mae yna densiwn ar y llwyfan yna.
Mae yna densiwn yn y gynulleidfa. Dwbl o oed i'r ennill i! Gary Surgener yn llwyddo yn dathlu drychwch ar y chwaraewyr o dîm Gogledd Iwerddon wedi sicrhau fuddugoliaeth yn erbyn yr Iseldiroedd ar ôl colli yn erbyn Lloegr yn gynharach heddiw. Mae'r fuddugoliaeth yna yn dipyn o sioc. Mi fydd na gynnig arall i'r Iseldiroedd. Mae nhw'n gorfod gwynebu Lloegr yn hwyrach heno. Ond y sgôr ar ddiwedd y gêm hon ydy Gogledd Iwerddon 13, yr Iseldiroedd 10. Ie, dyna beth oedd marathon. Felly dyma'r sefyllfa o ran grŵp 2 y dynion. Felly Lloegr yn parhau ar y brig, Gogledd Iwerddon yn symud i'r ail safle yna. A nawr mae yna fynydd i ddringo gan yr Iseldiroedd ac fe bydden nhw yn wynebu Lloegr yn hwyrach mlaen. Wel, i ni'n mynd am hoi fach fer iawn fan hyn, ond pidwch mynd unrhyw le, achos mae tîm Cymru'n wrthi'n paratoi i gamu i'r oci yn erbyn yr Albanwyr. Mae yna lle ar brig y grŵp yn y fantol. I ni wastod yn joio boes Cymru, a ni'n gweld yr Albanwyr yn paratoi fan hyn, y capten yn siarad gyda'i chwaraewyr. I ni'n gweld y seren ifanc Mitchell Lawry fyna hefyd. Felly dewch nôl ato ni ar ôl yr egwyl.
Croeso nôl ato ni. Nawr, I chi sydd wedi bod yn dilyn y dartiau yma ar S4C eleni, newch chi siŵr o fod cofio pencampwriaeth Pryden nôl mis Ebrill. Ac os oedd yr Alban am gipio'r teitl, wel, oedd eisiau ffafr fach arnyn nhw gan Gymru. Perfformiad gan Liam Meek. Dwbl I Gendra. And the third set. Oh, hello. Double big I Richie Edwards. Game. Shot. And the fourth set. Double in the three. Oh! Phil, big on! Well! Oh, what's the answer? 180! Mae'r challenger I ennill. So Wales! In 18-6 I 5. Deian Roberts! Dwylo yn yr awyr. Mae o wedi greithi. Un arall. Yna! Ydi o am I greithi. Ydi mae o! And the 12th set! O! Chredwch I fi! Mae Cymru wedi curo Lloegr o 7 set I 5. Ond y bwysicach, mae'r Alban wedi ennill y pencampwriaeth. Drwch yn y dathlu. Ie, Cymru yn meddu Lloegr, a hwnna'n golygu taw'r Alban oedd pencampwyr Cymru. Pawb yn joio y Merthyr nôl mis Ebrill ac yn gynharach heddi, fe nath Ieuan Holso a Mitchell cael y diniad fach. Amazing day for me. Doing the job for Wales and as well the biggest of favours for Scotland and yourselves. I can't really sum it up in words. It's just, it happened and it was probably the best day of my life. Yeah, you know, when Ian went up on the stage, he said to me before it started, it's going to come down to me. I said, well, if it comes down to you, you just make sure you do us the job. Petai, Halsol yn taro'r dwbl ugain, yr Alban sy'n ennill y bencampwriaeth. Dyna sydd yn y fantol. Ieuan Halsol, dwbl ugain, 3 dart yn I law. Anadl ddofn. Ydi o am I gneiti. Ydi mae o! As much as we do get on, if he's playing for Scotland, I'm playing for Wales, and in darts in general, there's no friends on that hockey. Off the hockey, you can do whatever you want. But when you're up there, you've got a job to do for yourself, for the country, and for the boys as well. When we're off the hockey, we're great mates, but as soon as he's up in that board, I want to beat him. It's just simple. So. I expect a very good Wales side. You know, last year won the World Cup, didn't they? And they've added probably, he's on fire right now, Ian's on fire. I know the Welsh team were really good at the World Cup, so I'm expecting a very good match. Game's on the 8th set. Scotland! Well, Scotland are the team in form, aren't they? They absolutely annihilated us in the British Internationals. What was it, 10-2? Yep. And like we've already had a chat about it, and we're out for revenge. We're up for this, and hopefully we can repay the favour you dished out to us. Absolutely not. See you in like 5 minutes, mate. Yeah. All the best. All the best. Joio Ieuan a Mitch Lawry fyna, ond fi'n gadw chi, fe fydd na ddim cyfeillgarwch lan ar yr oci na heno yma. Dyma ni te. Cymru yn erbyn yr Alban I weld pwy fydd yn gorffen ar frig y grŵp, draw ni nawr at meistr y ddefod.
Welcome back to the 2026 Six Nations Cup. Coming to you live on S4C and the BBC iPlayer from the North Devon Resort in Ilfracombe. Our action continues in the group stages of the men's competition. Could you please welcome first Scotland, Jamie Bain, Scott Campbell, Davy Kerwin, Mitchell Laurie and Scott Robertson. Dyma'r gêm, da ni wedi bod yn edrych ymlaen â neidgar ati hi. Beth ers yr ornest honno merthyr nôl yn is Ebrill ym Mhencampwriaeth Prydain pan ddari yr Alban fel ddari Ieuan Halsol gyfeirio chwalu Cymru o 10 cymal i 2. Mae'r ddau dîm Cymru a'r Alban yma yn Ilfracombe wedi curo Gweriniaeth Iwerddon, felly brwydr fydd hon heno am le ar y brig grŵp 1. Mae'r Albanwyr yn hyderus. Maen nhw'n dîm cry, ond fe gawn ni weld beth fydd yn digwydd ar y llwyfan coch yna, maes o law. And their opponents, it's Wales, Clow Bevan, Mark Challenger, David Davis, Ieuan Halsall and Liam Meek. Ydyn, maen nhw yma o hyd ac yn cerdded yn bwrpasol tuag at y llwyfan yna. Maen nhw'n hyderus fe glwson ni nhw mewn cyfweliad ar ôl y fuddugoliaeth yn erbyn Gweriniaeth Iwerddon yn datgan pa mor hyderus y maen nhw. Maen nhw'n credu yn ei gallu i hunan ac mae Ieuan Halsall, yr aelod newydd fel petai yn y tîm, wedi cyfrannu. Fe ddario gyfrannu yn erbyn Gweriniaeth Iwerddon ac wrth gwrs mae'r gweddill yn ben campwyr byd fel tîm. Edrych ymlaen at hon, Dylan. Ydw. A'r peth mwyaf nes i gymryd o'r cyfweliad na rhwng Ieuan a Mitchell, oedd y gair dial. Mae'n amlwg mae Cymru wedi edrych nôl ar y gêm na, Arthur, y colli o 10-2, oedd hi yn tipyn o grasfa, felly, fel o'n i'n sôn i Sioned mewn cyfweliad neithwr, mae rhaid i gofio, mae 4 o'r 5 ma yn bencampwyr cwpan byd, a fel ni'n gweud, mae Ieuan Halsall jyst wedi ychwanegu gwerth at y tîm, felly mae'n mynd i fod yn dasg, mae'n mynd i fod yn gêm anodd iawn, ond mae rhaid ni gofio, mae da Cymru mantis o 2 gymal, os nillodd yr Alban 13-9, nillon ni 13-7, felly bydd hwnnw siwyd yn cefn i meddyliau nhw pan bydd i'n mynd yn agos yn hwyrach yn yr ornest. A pwy bynnag sydd yn gorffan ar frig y grŵp yma gyda llaw, bydd yn chwarae yn erbyn y tîm sydd yn gorffan yn yr ail safle yn grŵp 2, sef y grŵp yma Lloegr a Gogledd Iwerddon ac yr Iseldiroedd yno fo. Felly, fydda ni ddim yn gwybod pwy fydd gwrthwynebwyr y Cymru na'r Alban ar ddiwedd y gêm hon. Mi rhaid i ni ddisgwyl tan y gêm rhwng Lloegr a'r Iseldiroedd yn hwyrach heno. Ond dyma'r ddau sydd yn mynd i'n cael ni ar ben ffordd. Llew Bevan gynta dros Gymru. A mi fydd o yn herio Jamie Bain o'r Alban. First leg, it's Scotland to throw first. A'r Albanwr sydd yn mynd i gael y fantais o dafru gynta. Ennill 2, colli 2 oedd hanes Jamie Bain yn erbyn y Weriniaeth. Ennill 2, colli 1 oedd hanes Llew Bevan yn erbyn yr un gwrthwynebwyr. 135. A mae di dechrau'n dda. Ac os ydi y 6 darts gynta yn arwydd o'r hyn sydd o'n blaen ni. 140. Mi all hon fod yn dipyn o ornest. Di hwnna ddim yn gwiro fel y bydda Llew yn dymuno, felly dyna'r rheswm am fynd am yr 19. Twa Llew o'n i'n sôn bore yma, mae'n un o'r cyfrwyr gorau ar y cylchdaeth a defnyddio'r treble 19 fyna, yn gwybod bydd cant fan hyn yn gadael ar y Big Fish wedyn. Ffindio'r cant 40, sy'n well beth sy'n gadael cant 30, no di am ni gael cyfle. Wel, fe gawn ni weld. Doedd o ddim isio'r 11 na oedd mae hynna di gwneud pethau'n lletwyth iawn i Jamie Bain. Sgeilis hasti bar cormod. Falla wir. 130. Double 5. Crafu'r weirent i fewn. Double 15. Mae rhaid o gamu i'r ochr i weld y double yna, a mae'n i gael o point back. Mae'r ddau ar dad. Cymal cynta agoriadol, pennigaf gan y ddau chwaraewr.
ond yr Alban sydd mynd â chi. Diolch i'r dwbl 15 yna gan Jamie Bain. Wel, ddari'r cymal yna ddim para'n hir iawn Dylan. Na. Bydd llawn siomedig, ond ie, mae wedi dechrau ar dan fyna. Gada un darten, dwbl 5. Mae'n gallu fod yn dwbl anodd iawn, ond ie, 15 darten i Jamie Bain fyna i ennill y cymal gyntaf a roi'r arban ar y blaen. Wel, dau gapten sy'n nesa. Scott Campbell dros yr Alban a Mark Challenger dros Gymru. Ac o ran diddordeb, yn y gystadleuaeth hon yn Merthyr y Llynedd, fe gosodd Mark Challenger yn erbyn Scott Campbell. Ond da ni ddim yn Merthyr heddiw, da ni yn Ilfracwm. Nawr ni'n edrych ar ei cyfartaledd o'r gemau erbyn y weriniaeth. Scott Campbell 82.6, ond Mark Challenger 91.5, sydd perfformiwr gorau Cymru, neithwr. Second leg against Wales to throw first. Game on. Mark Challenger sydd i fynd gyntaf. Ac fel capten, mi fydd o isio ennill y cymal yma i greu ti'n gyfartal, ond mae yna fel ti di cyfeirio at efo ar fwyn ag un y clysur Dylan. Mae yna rhywbeth arbennig pan mae yna ddau gapten yn dod ben-ben. O di, mor gynnar a hyn hefyd yn yr ornest. Ti'n teimlo nawr byddai hwn yn neud tipyn o ddatganiad sy'n Mark yn gallu tynnu ni nôl miwn iddi, ond mae mantes taflu cyntaf gyda Mark, felly y gobeith yw bydd e'n dal a Ddartiau a dod â ni nôl yn gyfartal. A beth sy'n ddiddorol yn y gêm rhwng Cymru a'r Weriniaeth a'r gêm rhwng yr Alban a'r Weriniaeth, fe aeth Cymru a'r Alban ar ei holi yn gynnar iawn yn y gêm honno, a fi ond rhaid i'r ddau dîm frwydro yn ôl i giro Gweriniaeth Iwerddon. Wedyn, tydi pethau, bod rhywun yn cosi, gyda ni 2 neu 3 cymal reit ar ddechrau'r gêm, tydi pethau ddim ar ben o bell ffordd. Dartiau da gan Challenger. O, gwych! A dyna'r 180 cyntaf yn y gêm, nid yr ola, dwi'n siŵr. Ie, gwahaniaeth mawr fi'n gweld yn gêm Mark pen wythnos yma. Yn aml ni'n gweld e'n syth ac yn solid o ran gwbl 60 neu 100. Mae e'n cynnig o'r trebl na llawer mwy cyson pen wythnos hyn. A mae eisiau trebl arall rwan. Ie, trebl 18 yn opsiwn, ond gyda Scott nôl ar 235. Jyst mynd am sgôr fydd efo hyn nawr. Ie, dyna pam oedd o'n oedi siwr o fod, ynddo? Just i wneud yn siŵr bod o'n gwneud y peth iawn a bod o ddim yn rhithro. A mae wedi gadael 68 iddo fo'i hun. Y nod fan hyn i Scott Campbell wrth reswm. Fydd sgorio'n uchel i reid Mark Challenger dan bwysa. Mae wedi llwyddo i gael y ddau na'i mewn. Mae'n mynd am y trydydd. Wel, mi ddysgu chi do nad 180 Mark Challenger oedd yr unig un yn y gêm yma. Dwbl 16. 36. Wel, mae o wedi cyflwyno cyfle i Scott Campbell. Mae o angen 55. Dwbl 20. Mae o'n llygadu yr stripyn bach coch yna reit ar dop y bwrdd. Mae rhaid o newid. Mae rhaid o edrych ar y dwbl 10. Na, mae di mynd i'wch ben. Mae di mynd i'r 6. Sydd yn golygu fod Mark Challenger, captain Cymru, yn cael cynnig arall ar y dwbl 16. I gwneud ti'n gyfartal. Dwbl 12. Mae fewn. Wel, ni fi'n rhaid crwydro tipyn o gwmpas y bwrdd. Dwi'n meddwl bod Scott Campbell yn awgrymu oherwydd bod Mark Challenger yn fyrach nag o. Oedd o bwyn y lai yn gofyn, o ti'n gallu cyrraedd y 12 yna i mestyn am y dart. Ta waith, y ddau gapten yn wen o glist i glist wrth gerdded oddi ar y llwyfan. A mae'n gyfartal i cymal yr un. A mae yna gyfeillgarwch yn perthyn rhwng y chwaraewyr. Mae fel da ni wedi clywed mewn sawl cyfweliad yn barod y penwythnos hwn. Ond pan maen nhw'n camu i fyny y grisiau na i gyrraedd y llwyfan, wel,
Mae'n ryfel. Ydy, unwaith mae'r geiriau gan y dyfarnwr, game on, mae popeth yn newid. Davy Cyrwyn yn cynrychioli'r Alban a David Davies sydd yn cynrychioli Cymru ac wrth gwrs y fori mi fydd o yn chwarae yn rownd derfynol y Senglau ar ôl curo Llew Befan yn y rownd gyn derfynol neithiwr a'i wrthwynebydd o yn y rownd derfynol yna fydd neb llai na Mitchell Lorry. A mi fydd y ddau yn cwrdd yn y gêm yma wrth gwrs gobeithio. Ond dim ond un cymal fydd yn cael ei chwarae yr adeg honno. Ie, tipyn o gap rhwng y cyfartalieddau'r ddau yma. Davy Cyrwyn, dechreuodd eitha gwael pnaw yma, ond cryfhau nath fel athau ymlaen, ond y gyfartaledd ar gyfer y gemau oedd 66.7. David Davies 86.6. Felly, pe bai David yn medru ffindio sgoriau trwm nawr, bydde ti'n disgwyl gweld yn adeiladu ar y cyfartaledd hynny. O'n i'n deud yn gynharach y bydd David Davies yn herio Mitchell Lorry yn y gêm yma. Wel, petai hynny'n digwydd yn ôl y drefn, dyna di'r cymal ola. 100! Felly, os ydy David Davies yn mynd i herio Mitchell Lorry yn y gêm yma, mi fydd y sgôr yn 12-1 efo un cymal i fynd. Da ni'n gobeithio falle bydd Cymru wedi ennill y gêm cyn hynny, fe gawn ni weld. Ie. Ie, angen sgôr fan hyn nawr ar David i gadw un yn y cymal. Wel, fe ddari Cymru chwana yn erbyn yr Alban yn grŵp 2 y gystadleuaeth yma yn Merthyr y llynedd ac ennill o 13-8 ddari yr Alban yr adeg honno. Ond Cymru ddari fynd ymlaen i'r rownd derfynol serch hynny. Colli yn y rownd derfynol yn erbyn Lloegr ar ôl curo y weriniaeth yn y rownd gynderfynol a'r Alban yn baglu ar y glwyd ola yn erbyn Lloegr yn y rownd gynderfynol. 45, Scotland require 146. 146 felly i Davy Cyrwyn i ennill y trydydd cymal, ond dio ddim yn mynd i gwneud i'r tro yma. 58. Ond mae o'n gwybod y bydd o'n dychwelyd. Ie, bydd y sgôr trwm fan hyn, yn cadw yn y cymal. 88 ddim yn check-out rhwydd. Yn enwedig o'r ffordd mae Cyrwyn wedi mewn chwarae. Dwi'n meddwl yn siŵr iawn o hynna. David wedi gobeithio go bach mwy na na. Felly cyfle i Cyrwyn, 88. Draw o dwbl 14. Glinigol ar y lle i Cyrwyn. Oedd, mi oedd o doedd. Yn glinigol iawn. Dwbl yna. Golygu bod Davy Cyrwyn wedi reid yr Alban yn ôl ar y blaen. A hynny o 2 gymal i 1, a mae yna ddipyn y ffordd i fynd. Mi fydd David Davies yn dychwelyd i'r llwyfan. A'i wrthwynebydd o y tro nesaf fydd Scott Campbell. Ond mi fydd o oddi ar y llwyfan am sbel cyn dychwelyd. A dyma Ieuan Halsall. Oedd ein diddorol siarad efo fo neithiwr. Oedd o'n siomedig iawn ar ôl colli yn rownd gynta'r Senglau yn ystod y bora ddoe. Ac fe gollodd o yn ei gêm gynta, yn y cymal cynta yn erbyn y weriniaeth. Ond ar ôl hynny, oedd rwy'n yn gweld y ffordd oedd o yn ymlacio ac y ffordd oedd o'n sgorio'n uchel. Ond mae yna ddeipyn o her yn ei wynebu o fan hyn wrth reswm, achos mae o'n herio Mitchell Lorry, y bachgen 15 mlwydd oed, sydd ar frig rhestr detholion y WBF. Ie, pob cymal yn mynd gyda'r tafliad hyd yn hyn. Ond ti'n gwybod mae ymysodiad yn mynd i ddod fan hyn nawr gan Lorry i geisio torri'r tafliad. 121! Dechreuad hyderus gan Ieuan Halsall ar weitha'r ffaith bod yr ail ddarten na wedi crwydro mewn i'r un. 100! A mi wneith Ieuan Halsall yn dda iawn i aros o fewn cyrraedd i Mitchell Lorry, mae o sy'n taflu gyntaf. Achos dyma, da ni'n disgwyl gan yr Albanwr ifanc. 180 arall yn y gêm. Ac yn syth, mae Lorry wedi llwyddo i reid Halsall dan bwysau fan hyn. Ond mae o'n ymateb yn iawn, 100 arall.
Cyfartaledd Mitchell Lorry yn erbyn y Weriniaeth. Y gemau nath e ware yn ystod yr ornest. 103.3. Mae'n cyrraedd safon a mae'n medru aros na. 65. Scotland, you require 81. 81 sydd i angen ar Mitchell Lorry i ymestyn mantais i dîm. O, gwych, 2 dart ar 81. Fuddugoliaeth arall i'r Alban. Mitchell Lorry yn curo Ieuan Halsall. Y ddau yn cyfleidio. Representing Scotland, it's Scott Robertson at the Mitchell Lorry roedd i braich wheel. dros ysgwyd Ieuan Halsall wrth ador y llwyfan. Ond, fuddugoliaeth Lorry yn golygu fod yr Alban ar y blaen bellach o 3 cymal i 1. Welon ni cymal yn gynt gan Jared Cole, 11 darten. A Mitchell yn ei gwmwys yn beth yna. 11 darten i dorri'r tafliad. Cyfartaledd y 136.6 yn y cymal hynny. Ia, da ni'n gwybod bod y gallu ganddo fo. Wel, dyma y tro cyntaf ni weld y ddau yma yn y gêm hon. Scott Robertson ac Liam Meek. Scott Robertson yn ennill 3 a cholli 2 yn erbyn y Weriniaeth. Liam Meek colli 2, ennill 2. Ond da ni'n gwybod bod y gŵr yma'n gallu bod yn ffrwydrol. Fel Ieuan Halsall yn taflu efo llaw chwith. A Scott Robertson sydd yn mynd i gael ni ar ben ffordd yn y 5 cymal. Mi'n siŵr sy'n Cymru wedi edrych ar y 5 cymal agoriadol. Dyn nhw moyn dymaso yw, fi'n cael 3-2 ar y blaen, a falle 3-2 ar ei hole. Felly ie, tasg o flan Liam Meek fan hyn, nawr i geisio cadw Cymru yn y gêm. Ie. Bod ti'n gynnar, bydde rhywun ddim yn dymuno gweld y bwlch yna yn agor i 3. 121. Mae'r gŵr yma wedi bod yn chwarae yn dda yn ddiweddar. Wedi cael llwyddiannau yn Denmark ac yn bencampwr Lloegr hefyd. Colliodd ei hanes o yn yr own gynderfynol y senglau neithiwr yn y byn Mitchell Lorry. 140. Ond ar ôl taro 121, mae o wedi taro 140. Liam Meek yn ceisio i ddilyn o ac yn gwneud hynny. 157. Newid cyfeiriad. 59. Ti'n teimlo bod angen 100 neu 140 arall yn un ar Meek. Digon o le un bach arall. 100. Scotland, you require 98. Scott Robertson, wrth gwrs, doedd o ddim yn rhan o'r tîm Merthyr y Llynedd. Ond mae di cyfrannu'n helaeth i'w dîm yma Nilfrygwm. Wel, mae Liam Meek yn mynd i gael cyfle. Wales require 106. Mae Robertson lawr i 20. Crafu pen. 70. Gorffen, ond mae yna gyfle arbennig yma'r enn i Scott Robertson. Dwbl 20. I fynd ar cymal. Dim traffarth i Scott Robertson. Ac mae'r Alban wedi dechrau ar dan. Yr unig aelod o'r tîm i golli hyd yn hyn ydy Scott Campbell, y capten. Fel arall, mae'r chwaraewyr eraill wedi ennill y cymala a mae'r Alban ar y blaen o 4 cymal i 1. Dim y dechrau fydde Cymru wedi moyn, Gareth. Ar ôl Mark Challenger yn dod yn ei gyfartal, ti'n teimlo bod gallai David Davies wedi roi'r momentum i Gymru, ond David Cyrwyn yn cael y buddigoliaeth fyny, a nawr ni'n gweld yn ôl i'r llwyfan i geisio ennill i ail gymal yn erbyn Halsall. David Cyrwyn wedi dechrau'n well yn erbyn Cymru na maeth o yn erbyn Gweriniaeth Iwerddon. Ieuan Halsall sy'n cael dechrau. 140.
ti'n gwybod be, tegwch iddo fo, mae o gwmpas y trebl ligan yn gyson, dydi? Ydy, dechreuodd e'r cymal diwetha gyda 121, ffindio'r trebl eto dwywaith gyda'i ymweliad cyntaf. 60! Angen bach fe o gysondeb nawr yn y cymal yma. Ni'n feddwl bod e'n dylawr i'r dwbl gyntaf. Ie, mae'r mantais ganddo fo. Ond sut mae David Kerwin rwan yn mynd i ymateb. 60 gafodd o ar yr ymweliad cyntaf, ond mae di sgorio 180 ar yr ail ymweliad, a dyna'r pedwerydd yn y gêm. Scott Campbell, Mitchell Lorry a Mark Challenger wedi taro yr uchafswm. David Kerwin newydd wneud o rwan. 26! Ie, Ian yn blasu hynny am yr eildro yn yr onest yma. 100! Ie, cant defnyddiol iawn. Ac mae yr Alban lawr i 161. Scotland, you require 161. Bach yn isel ydi sgorio Ian wedi bod ers y 140 agoriadol yna. 43. Kerwin ddim yn licio hwnna. Ie, mae'n gwybod bod hon yn ymweliad pwysig nawr. Angen rhywbeth tebyg to, 100. Angen treble. 64. Ie, defnydd da tarw gwyrdd i adael 170. Y cyfle cyntaf i Kerwin. Methu gorffen nawr, felly Halsol yn dyn ôl am y 170. 23. Wales, you require 170. Wel, am ddiweddglo dramatig i'r cymal fydda hyn, petai Ieuan Halsol yn llwyddo. Mae'r gynta yna. Mae'r ail i mewn na. Tarw coch amdani! Ieuan Halsol! Yn derbyn cymeradwyaeth y dorf. Wel, rhagorol gan y bacen ifanc. Na'r tro cyntaf ni weld y 170 yma yn Ilfracwn. Ac mae hynna wedi geid byd o les i ymgyrch y Cymru. Mae Ieuan Halsol wedi cael cymal yn ôl. David Kerwin yn ysgwyd i ben. Ond y sgôr bellach ydy'r Alban 4, Cymru 2. Ie, am orffeniad, oedd popeth yn pwyntio fyna tuag at buddigoliaeth i David Kerwin. Ond mae e'n field player fel maen nhw'n gweud. O ti'n gwybod, ar ôl i'r ddarten gyntaf na lanio, mae e'n medru dilyn o'r momentum y tafliad na wedyn. Hwnnw'r tarw coch yn ei ganol e. A ti'n gwybod beth yn ddiddorol o siarad efo fo neithiwr, oedd o'n teimlo ar un cyfnod nad oedd o ddim yn perthyn i'r tîm yma. Bod y 4 arall wedi ennill cwpan y byd fel tîm, a bod o yn fachgen newydd, yn aelod newydd o'r tîm, ond mae di profi, mae o'n perthyn i'r tîm a rwan. O, di. A ti'n bod, oedd yn gweud wrthyn ni'n eithwr, oedd yn teimlo bod wedi chwarae mor dda, pan dath oedd ar y llwyfan a gweld bod yna gyfartaledd o 91. 100! Dim ond Mark Challenger oedd o'i flanau, felly ie, mae e'n ychwanegu gwerth i'r garfan yma. Mae hon yn mynd i fod yn onest diddorol. Gan i weld sut bydd Liam Meek yn ymateb i'r chwarae yn erbyn Mitchell Lorry. Mae'n i dechrau fo 100. 59. Wel, ddim yn taro trebl ar yr ymweliad yna. Anarferol iawn i Mitchell Lorry. 136. A Liam Meek yn manteisio ar hynny. Mitchell Lorry sydd ar mantais fodd yn taflu gynta. 100. Oedd o'n disgwyl mwy yn ôl yr ateb yna. Ie, felly 6 darten i Liam o fan hyn. Gwirio mewn i'r 5 na. Ie, colli cyfle fyna. 45. Mae Liam yn gwybod bod ddim wedi gallu cymryd mantes fyna. 140. Ie, a dyna'r drwg yn de. Wyt ti'n gwybod bod o fewn gallu Mitchell Lorry i dy gosbi di os nad wyt ti'n cymryd mantais o'r cyfle. 44 felly. Dwbl 16, cam i nôl oedi a Nelly. Ddim efo'r dart yna, ond mae gen i fo un arall a mae wedi llwyddo efo'r ailyn. A mae
Yr Alban yn ôl ar ben ffordd, Mitchell Lorry yn eraill am yr aildro yn y gêm yma. Fe'n ddisgwyl o erbyn Ian Halsall. Mae di ennill yn erbyn Liam Meek, a mae'r Alban ar y blaen o 5 cymal i 2. Ie, twa erbyn chwaraewr tebyg i Mitchell. Ti'n mynd i gael ambell i gyfle fan hyn a fan draw. Twa pan oedd Liam ar 206 fyna, jyst ymweliad 45, jyst ddim yn digon. Oedd angen 140. A ti'n mynd cael ail gyfle yn anffodus yn erbyn Mitchell. Na, gwyd. Ond mae yna ail gyfle i Llew Befan yn fan hyn. Colli'r cymal cyntaf yn erbyn Jamie Bain. Oedd hi'n chwip o gymal. Ond dyma fo rwan yn herio Scott Robertson oedd yn fudigol yn erbyn Liam Meek. Cymru daflu gyntaf. A'n lwcus efo'r dart cyntaf na'n gwiroedd mewn i'r treble 5. Dart dda i ddechrau. Gadael digon o le yn naill ochr ar dart. 140! A mae'r ola yn ymuno efo'i. Oedd angen y 100 yna ar Llew, o styried bod Robertson di sgorio 140 i ddechrau. Mae'n dechrau'r ail ymweliad efo treble. Os na 180 arall i ddod. Oes yn wir. 134! Mateb da gan Llew. Ond yna 5 uchafswm yn y gêm. Dathlu da gan Robertson. Sgorio uchel iawn. Mae wedi gadael 41 ar ôl 9 dart. 60! Mae am lot mae Llew yn gallu gwneud am hynny. Mewn gwirionedd. Dwbl 16 i orffan y cyfan mewn 11 na, dio ddim i fod. Mae gen fo un dart arall yn ei law am y dwbl 8. 12 dart i ennill y cymal. A mae'r bwlch na rwan wedi dechrau agor. Mae yna 4 cymal rhwng y ddau dîm. Alban ar y blaen o 6 i 2. Ac mae angen rhywbeth gan y capten. Moving on to the ninth play, please welcome to the Scotland, Jamie Bain, and for Wales, Mark Challenger. Mae'r Albanwyr wedi ennill 5 o'r 6 cymal diwetha nawr. Fel ti'n gweud, Llew ddim yn cael llawer o lwc, ti'n bod, y gyfartaledd y 124 ag Ebyn Bain, colli'r cymal ni, a wedyn cymal digon safonol, 87.2. Ond Robertson, ti'n bod, yn ffindio cymal gwych fyna. Ie, ti'n edrych ar Jamie Bain yn ennill y cymal cyntaf. Mitchell Lorry yn ennill y 4. Scott Robertson yn ennill yr 8. Scotland, the focus. 100.2, 116.64 a 125.25. Mae'r Alban ar dan ar ddechrau'r gêm. 57. Ac i'ch atgoffa chi o'r drefn, mi fyddan ni'n chwarae o leia 15 cymal, achos mae yna 5 aelod i bob tîm, a mi fydd bob un o'r aelodau yna yn chwarae 5 cymal. Chwarae 3 cymal, mae'n ddrwg i ni. Ond, i sicrhau buddugoliaeth, mae'n rhaid cyrraedd 13. Y cyntaf 13 ydy hi felly. Challenger yn dechrau fo 135. 100. Treble bach defnyddiol efo'r dart ola na. 100. Ie, Mark yn dechrau ar yr 19. Gwybod pe bai yn bwrw 100, dwi'n meddwl yn gadle ar bob un yn 98. Dal ddim wedi cyfri'n iawn fyna, gadlu na'n 168. 140. Pwysen dod gan Bain. Ie, dartiau da iawn gan yr Albanwr. Mae wedi gadael 104 iddo fo hun. Scotland to require 144. Wel, Jamie Bain sy'n wedi cael cynnig i orffan gyntaf.
Nes i geid hynny rwan. 56. Felly, oes na gyfle i Mark Challenger. 108 ydy'r nod. Dwbl 14. Allan ar 108. Dyla mae rhywun yn teimlo mi oedd angen hwnna ar Gymru, achos mae bwlch o byd. Moving on to the 10th flag. Please welcome representing Scotland, Scott Campbell. Bwlch o byd mae'n ddrwg i ni. And for Wales, David Davis. Odi, ti'n teimlo, mae rhaid i Gymru wneud rhywbeth special, jyst mwyn ennill y cymalau yma. Wylwn ni Ian yn cymryd y 170, Mark yn cymryd y 108 yna nawr. Jyst yn teimlo, mae angen i nhw godi lefel o ran sgorio, achos mae angen dod lawr i'r dwbl gyda'r Alban. Jyst i roi bach o'i amser i nhw, achos ti'n mynd i gallu cymryd y check-outs yma dros 100 mas, drwy'r amser i gadw dinan yn y gêm. Ie. Ian Halson yn mynd allan ar 170 yn erbyn Dave Clywyn. Mark Challenger yn mynd allan ar 108 yn erbyn Jamie Bain. David Davis i ddechrau'r cymal nesaf. Mae o'n herio capten yr Alban, Scott Campbell. 100. Wel, Dartiau taclus iawn, ond dim ond un yn glanio yn y trebl. O, wan ta, mi fydda 100 arall yn dderbyniol iawn. Dechrau da. Os na 180, ti'n beth? 140. Na, goes, ond mae 140 yn ddigonol. Mae Scott Campbell dan bwysa'n sydd fan hyn. Methu dod o hyd i'r trebl. 77. Ie, dyna'r gwahaniaeth, mae'r sgorio trwm ma'n neud. David wedi dechrau gyda 140. Nid yn unig mae'n helpu ti, ond mae e'n rhoi pwysau ar y gwrthwynebydd. Os 180 i fod. 135. Fe wirodd honno do i mewn i'r 5. Mae wedi gadael 126 iddo fo hun. Ac eto, Scott Campbell yn gorfod neu'n dewis. Newid cyfeiriad i geisio chwilio am y trebl, ond ddim yn dod. Taclus iawn i orffan, i adael dwbl 20. Ac ydy Cymru am y tro cyntaf yn y gêm yma yn mynd i ennill 2 gymal yn olynol. Scott Campbell yn ceisio David Davis. Ond mae gen i fo dipyn o amser i orffan y cymal yma. A dyna ni 2 gymal yn olynol i Gymru, sy'n golygu fod y bwlch lawr i 2. Ie, dyna'n gwmws beth nes i ofyn am rili, Gareth. O ran rhoi pwysau sgorio ar Scott Campbell. Oedd e'n meddwl bod David yn mynd i gael bach o'i amser ar ddiwedd y cymal. Dim gormod o bwysau arno fe ar y dwbl top na, sy'n meddwl oedd e'n medru bwrwy heb llawer o drafferth. Felly Challenger yn ennill cymal 9 mewn 15. David Davis yn ennill honna mewn 14 dartau. Ie, a Mark Challenger sydd yn camu i'r llwyfan nesaf dros Gymru. Mae o'n herio Scott Robertson. Mae'r gŵr yma ar dan wedi sgorio yn uchel ac wedi ennill y 2 gymal hyd yn hyn yn erbyn Liam Meek ac yn erbyn Llew Befan. Mark Challenger, wel, yn arwrol yn ennill yn erbyn Jamie Bain yn mynd allan ar 108. Fe enillodd o hefyd yn yr ail gymal yn erbyn Scott Campbell. Game on. Robertson i fynd gynta. Y 2 wedi ennill pob gêm yn y gêm yma hyd yn hyn, pob cymal yn ytrach yn y gêm yma hyd yn hyn. A pan oedd hi'n edrych fel bod yr Alban yn mynd i'r edrych i ffwrdd efo chi ar ôl mynd 6-2 ar y blaen, mi fydda buddugoliaeth fan hyn i Gapten Cymru yn cael bwlch i 1. Oes na 180 i ddod. 121. Ar ôl gweld Robertson yn taro 140, oedd o'n ymdrech dda iawn gan Mark Challenger. Sorry, Caerdydd Dylan. Na, mae e mor gyson, oedd e'n cael trafferth hwnna'n ffindio'r trebl 20. Dewis mynd lawr at y trebl 19 a ffindio i darged. Mae'n ddiddorol iawn.
100. Scott Robertson giro Mark Challenger yn 16 ola y senglau bora ddoe. Ac mi oedd y gŵr yma yn sgorio'n uchel iawn. Fe nillodd o 4 cymal i 2. Ond oedd y sgorio yn uchel iawn ganddo fo. Challenger yn taflu yn groes i'r Dartiau, yr Albanwr aeth gyntaf yn y cymal yma. 60. Just yn methu dod o hyd i'r trebl ar yr ymweliad yna. Mae'r arddull mor y llyfn. Rwan ta, be mae'n mynd i wneud rwan? Mae'r dart yna'n edrych yn simsan iawn i mi. 121. Wel, petai'r dart wedi disgyn o'r trebl, bydda fod wedi difaru yr ymweliad yna, ond nid felly y bu, mae o lawr i 87. O, un arall fel la. 100. Mae McKinley bod yn eitha stwbwrn, ond mae'n gwybod fod y ffordd mae Dartiau fe'n hedfan, felly cant bach teidi fyna i adael Shanghai. A mae'n mynd i gael cyfle. Ydy mae o. 35. Angen y trebl i fynd am y dwbl 20, ond 120 sydd yn wynebu Mark Challenger. Shanghai ar yr 20 amdani. Dyna'r trebl. 1-20 a wedyn dwbl i ennill. O! Wel. Ie, mae'r lluniau yna'n deud y cyfan. O! 80. Scotland do require 52. Wedi gweld y cyfla'n mynd. Pa mor warstraffus oedd hynna. Dwbl 16 i Scott Robertson. Mae yna 2 ddart yn ei law o. Dwbl 8 felly. 44. Robertson. Mae Challenger yn cael cyfle arall. Wales do require 40. Dwbl 20 felly i gael bwlch i 1. Captain Cymru di ennill pob cymal hyd yn hyn yn y gêm yma. Dwbl 10. 1 dart ar ôl. O! Challenger! Wel, dyna i chi perfformiad mi oedd hi'n edrych fel bod y cyfle wedi llithro o'i afal o. Ond efo'r dart ola yn taro'r dwbl 10 i ddod â Chymru yn ôl o fewn 1. Yr Alban 6, Cymru 5 ydy hi. A da ni'n mynd i mewn i'r 19 cymal. Ie, buddugoliaeth pwysig fyna i Challenger. Chi'n meddwl, pan oedd e ar y cant ar 20, a Dartiau yna mynd i'w ben y dwbl top, bod wedi colli gyfle, ond ie, curo Scott Robertson, un o'r chwaraewyr sydd wedi bod cryfa, byddwn ni'n gweud, hyd yn hyn yn yr ornest. Ie, tipyn o ddatganiad fyna gan y capten. Wel, Cymru di ennill 3 chymal yn olynol. A'r gŵr yma, David Davies, yn ennill 1 o'r 3 yna, yn erbyn Scott Campbell tro hwn. Mae o'n herio Jamie Bain. 12 player gets Wales to throw first. Game on. A mae'r ffaith fod Mark Challenger wedi ennill y cymal dweitha'n groes i'r tafliad yn golygu mae David Davies yn mynd gyntaf yn y cymal yma. 58. A mae yna wahaniaeth yn steil y ddau yma. Mae David Davies yn bwyllog weddol araf. 96. Mae Jamie Bain yn chwaraewr cyflym. Ydy, David yn eitha pwrpasol. Sdim byd yn hasti fe. Mae hwnna i mewn. 140. Bach yn brysio dod o'r dart gyntaf na. Mae rhywun yn teimlo. Dechrau'r 19, ie. A mae o'n aras yna. 171. Campus David Davies. Mae hynna wedi adael o fo 132 a beth ydi ymateb Jamie Bain 58. 132. Lys dim rhaid mynd y ffordd flashy, mynd am sgôr, mynd o'r treble, 72 ar ôl. Dwbl 18. 96. O fewn ychydig i gau pen y mwdl ar y cymal a mi fydd o'n cael gyfle arall. Ymateb da gan Jamie Bain. O, David Davies. Rhagor o
anlwcus i beidio a gorffan y cymal yn gynt. Ond mae'r ffaith bod o'n tanodd dwbl dîm yna yn golygu bod pethau bellach yn gyfartal. Yr Alban 6, Cymru 6, 4 cymal yn olynol i'r Cymru. Ie, cyfnod gwych yna, Challenger a David Davies. Cymal 9, Challenger ennill mewn 15, cymal 10, Davies ennill mewn 14, Challenger ennill yr 11 mewn 18, a wein 2 Davies, cymal gwych yna mewn 13. Dau chwaraewr llaw chwith yn camu i'r llwyfan. Y profiadol Scott Campbell o'r Alban a'r gŵr. Fe o'n pysgota y tro dwytha welsom ni o'r llwyfan yn mynd allan ar 170. Liam Halsall, ond Scott Campbell sydd yn gynta. Ie, Campbell dal yn edrych am ei fuddugoliaeth gynta yn yr ornes ma. Colli erbyn Challenger a colli erbyn Dai Davies. 180! Beth ag ei weid yn byd i ni. Ie, yn dechrau fo 180 a dyna'r ailyn iddo fo yn y gêm yma. 60! Canolbwyntio. Cystal sgôr y tro hwn, felly. Sgôr uchel i Ian Halsall fan hyn, a mae o'n ôl yn y cymal. 100! Mae'n lwcus, o mae o dal ar gyrion y treble ugen yna, fel mae di bod y rhan fwyaf penwythnos. Wel, mae pethau wedi mynd o chwith i Scott Campbell es bwrw'r 180 yna ar yr ymweliad cynta. 59. Na. Halsall yn methu manteisio. A Scott Campbell fydd yn cael y cyfle cynta i fynd am y dwbl. 100. I'w gwneud ti yn 7-6 i'r Alban. Mi fydd o angen Shanghai ar yr ymweliad nesaf. 42. Scotland to acquire 120. A mae gen o fo digon amser. Y treble a wedyn y dwbl i ennill y cymal. $60. $100. Scotland to acquire 60. 60 felly yn oed i Scott Campbell, capten yr Alban, gwastraffus efo'r gynta na. Ww. Methu gorffen. Ia, ysgwyd i ben ac yn edrych tuag at yr intrychion. 24. Rwan ta, hamar cyfle. Ie, wyl o'n 170 o ddiwrthwyr trwetha. Yr un peth yw'r dasg. 2 treble ugen i ddechrau'r shot. Mae'n mynd i ffordd un arall ar reina. Just yn gwirioddi ar y barel. Anlwcus. 84. Scotland to acquire 56. Drosodd at capten yr Alban. Dwbl 18 i ennill y cymal. Marker bach da gaddo fo. Mae eisiau newid cyfeiriad. Mynd am y dwbl 9. Gives Scotland a 13 flag. To Scotland. Wel. Cael a chael dwi'n meddwl oedd yn y diwedd. Fe nath Ieuan Halsall wneud y gorau glas i roi Scott Campbell yn dambwysa. Fe fod i fod i'r dart ar ôl yn ei law. Fe lwyddodd capten yr Alban i ddod o hyd i'r dwbl 9. A mae dim o yn ôl ar y blaen o 7-6. Ie, dod ar hediad. Dod y 4 cymal yn olynol Cymru i ben. Yn ystadegol, y cymal gweitha ni wedi gweld hyd yn hyn. 18 oedd y gweitha cyn hynny, 21, ond fel fi wedi gweud droion a droion. Mae rheina'n mor bwysig yr eis craffu na. Scott oedd yn cwrso'r dwbl na diwedd. Ieuan yn istedd ar 56, a Campbell yn ffindio'r dwbl 9. Liam Meek yn erbyn Davy Kerwin.
Cyrwyn ddim yn cymryd mantes o'r 41 gan Mick. 58. Ac os oes na wendid wedi bod efo gêm Liam Meek ar y penwythnos hwn hyd yn hyn, dio ddim wedi llwyddo bod o hyd i'r trebla na'n ddigon cyson. Ti'n llygad y lef yna, Gareth. Dyna'r gwendid wrthos ma. 86. A herwydd bod e'n sgorio digon trwm, diw ma'n cael cyfle wedyn ar ddiwedd y cymal i orffen, felly... 57. Mae yna gema diddorol i ddod, wrth gwrs, yma ar S4C. Yn nes ymlaen heno, mi fydd Lloegr 134. yn herio yr iseldiroedd, ac mi fyddwn ni'n gweld rownd gynderfynol pencampwriaeth y merched. Y gêm rownd gynderfynol gyntaf, tua hanner awr 9, ac yna'n hwyrach ar ôl hynny yr ail rownd gynderfynol. Mae Cymru yn y rownd gynderfynol yna, tîm Rhian O'Sullivan, ond da ni ddim yn siŵr iawn eto pwy fydd i gwrthwynebwyr nhw. Wel, mae Liam Williams Mick i lawr i 137. 160 sydd ar ôl i Davy Cyrwyn. 99. Scotland do acquire 160. Treble ola yna yn mynd i helpu. Mae angen 2 treble a dwbl 20 i ennill. 140. Wales do acquire Bydden nhw wedi gallu taro'r ddau yna gynta. Dwbl 16. Na, Scotland do acquire 20. Mae wedi cyflwyno cyfle ar blat i Davy Cyrwyn fan hyn. Dwbl 10 sydd i angen. Mae ddawn. 14 flag. To Scotland. A ddyla Liam Meek dylan fod wedi mynd am y dwbl 19 yn hytrach na mynd 3 dwbl 16. Moving on to leg number 50. Edrych yn ôl am hynny, ond beth am y penderfyniad yna. Fi'n credu gyda Davy Cyrwyn yn istedd ar 20. Da ti'n ma moyn llosgi Darten, gwastraffu Darten, dwi'n neud y holl na, ond o'n i'n meddwl bod wedi neud hen ddigon i ennill y cymal na, ond eto, amseru Davy Cyrwyn yn neud y pethau cywir, amser cywir, bwrw'r 140, jyst yn rhoi Liam o dan rhywfaint o bwysau, ond mae hwnna'n tipyn o ergyd, achos o'n i'n teimlo bod Liam wedi chwarae digon da i ddod yn un ôl yn gyfartal. Y peth ydy, petai Cymru'n colli yr onest yma yn erbyn yr Alban. Di pethau ddim ar ben, achos maen nhw'n sicr o le yn yr o'n gynderfynol. Bryn bynnag. Beth bynnag, Mitchell Lorry yn ebyn llew Befan. Dechrau efo 2 trydydd yn dilyn, 180 i Mitchell Lorry. A llew yn ceisio ora i ddilyn. Fe chwaraeodd y ddau yma'n erbyn i gilydd ym Mhencampwriaeth Prydain yn Merthyr nôl ym mis Ebrill. Mitchell aeth a hi o 4 cymal i 3 yn ennill y cymal olaf 1. 58. Ond ar ôl y 180, dim ond yn llwyddo efo 58. 100. $96. Lorry lawr i 167. 59. Scotland to acquire 167. Treble defnyddiol iawn efo'r dartol yna. 85. Scotland to acquire 67. 67. Double 8. In Scotland at 15 flags. To Scotland. Ac yn sydyn iawn, ar ôl bod yn gyfartal 6-1, mae'r Alban, fel petai nhw wedi newid ger, mae di ennill 3 cymal yn olynol, ac yn sgwir buddugoleth Mitchell Lorry yn erbyn llew Befan, mae nhw ar y blaen bellach o 9-6. Dim llawer o beth i llew yn y cymal na, oedd e dal ar 172. Mitchell jyst yn sgorio'n drwm, gorffen yn y ffeithlon. A fel ti'n gweud, ar ôl i Gymru ennill 4 cymal yn olynol,
Mae'r Alban nawr wedi ennill 3 gyda Campbell, Cyrwyn a Lori yn ennill I cymalau diwetha nhw. A mae'r bwlch yn 3. 16 flag, it's Wales that go first. Dau chwaraewr hawlwyth yn herio gilydd, Liam Meek a Scott Campbell. Mae angen rhywbeth gan Liam Meek yn fan hyn, dwi'n teimlo. 16. Meek yn chwilio am ei fuddugoliaeth gyntaf yn y gêm. 81. Wedi colli yn erbyn Scott Robertson. Ac wedi colli yn erbyn Mitchell Lorry. 100. Dyna welliant. Tystiolaeth yna, welwn ni yn y tabl. Cymru'n bwrw 45. I'r ganod, ond ysgorio trwm wedyn y 140 a'r 180. Y golofan am yr Alban yn dangos y dominyddiaeth. 100. Cant arall I Liam Meek. Hynny mae'r eildron y cymal yma. Scott Campbell gyda llaw, captain yr Alban, yn ôl yr hyn oedden ni'n glywed neithiwr. Yn dipyn o gogydd. Mae'n debyg pan maen nhw ar y gylchdaeth a bod nhw gyd yn aros yn yr un 131. Gwesti neu ti fod i'r un sy'n cymryd y cyfrifoldeb o goginio I bawb. A mae pawb yn canmol. Mae angen coginio rhywbeth fan hyn, achos Mari Hawley. Mae wedi gadael y 170. 48. Sefyllfa tebyg iawn i'r cymal diwetha welon ni gan Liam Meek erbyn David Cyrwyn. Ffindio dde sgôr trwm Scotland yn require 170. Wales' last was 50. Cyrwyn yn ffindio 140 pan oedd e ar 160. Be sy'n gan Scott Campbell? Campbell yn llygadu'r 170 yna ar ôl I Liam Meek gywiro'r sgôr. 134. Oedd o'n gwybod mae 60 o ganddo fo'n ôl, a mae Campbell wedi rhoi Liam Meek dan bwysa fan hyn efo'r sgôr dwytha yna. Shot ar y 60. Nid bod o wedi effeithio ar Liam Meek o gwbl. Mae o wedi llwyddo I ddod o hyd i'r dwbl ugain yna. Mae yna wen ar ei wyneb o. Mae di ennill cymal am y tro cyntaf yn y gêm yma, a mae di cael bwlch I lawr I ddau. Yr Alban 9. 17 flag from Scotland, it's Davy Cyrwyn. And from Wales, Carl Bevan. Cymal bwysig fyna, yn wedig ar ôl yr argyd y golli erbyn Cyrwyn. I ffindio'r dwbl top na gyda'i ddarten gyntaf, a mateb da gan Liam Meek. Cyrwyn. Ddari o giro Liam Meek y tro dwytha, ddod ar y llwyfan. Llew Bevan ar y llaw arall yn chwilio am ei fuddugoliaeth gyntaf yn y gêm yma. Fe Wilson I o'n gynharach. Colli yn erbyn Mitchell Lorry. Dyma'r bedwerydd cymal i'r Cymro. Oedden ni wedi rhagweld y bydda hon yn ornest agos. Llew yn newid cyfeiriad yn dod o hyd i'r trebl 19 na ddwywaith ac yn dechrau efo 134. 100. Bydde Llew yn joio ffindio'r un safon a nawr ffindio dde yn y cymal cyntaf by'n Jamie Bain. Mae'n ffindio'r trebles mae'n gyson. 70. Gwirio mewn i'r 5 yna. Mae'n taflu yn erbyn y Dartiau fel petai. Achos y gŵr yma, Davy Cyrwyn, oedd yn taflu gyntaf. Newid cyfeiriad ar ôl methu efo'r ddau gyntaf. Ac yn anffodus I Llew. Y Dart yn glanio ar y llawr. 95. A Cyrwyn yn manteithio ar hynny. Wedi gadael 100 iddo fo'i hun. Llew ceisio rei pwysau arno fo fan hyn.
ac yn llwyddo efo 140. Scotland, you require 100. Oes a trebl ugen yn gadael 32, ond... Wales, you require 147. Bruce yn gil agored. Scotland, you require 72. 64 ar ôl I Cyrwyn. Os rhaid mynd am yr 14 I adael y tarw coch. Ie, diddorol gweld beth fydd o'n I wneud. Dwbl 11. 11, ie. Nid y trebl oedd y targed. 50. Wel, Wales, you require 73. Dros y siop ar yr ymweliad yna. Ond mae hynny'n golygu bod yna gyfle I Llew Befan. 16 am y tarw coch, ond na... 33. Scotland, you require 22. Cyfle arall I Cyrwyn felly. Llew ddim yn hapus. Cyrwyn wedi cymryd mantais o'r camgymeriad gan Llew Befan. Mae di dwy'n y cymal fel petai. Ac mae yr Alban wedi cyrraedd y 10. 18 flags from Scotland. Arall sydd I angen arnyn nhw. And from Wales, Rob Challenger. Sicrhau i'r fuddugoliaeth. Ond fel dwi'n deud, petai Cymru'n colli y gêm yma, fydd y cyfan ddim ar ben, maen nhw'n sicr o le yn y rownd gynderfynol. Mitchell Lorry yn erbyn capten Cymru nesa, Mark Challenger. Mitchell Lorry di ennill pob gêm hyd yn hyn. Dyma'r pedwerydd ymweliad iddo fo. 18 flag, it's Wales to throw first. Challenger yn ta wedi ennill pob gêm hefyd. Dechrau da gan Challenger. A'r draffath ydy, pan mae rhywun yn chwarae yn erbyn rhywun fel Mitchell Lorry, mae gofyn taro'r trebl na ar bob ymweliad mae rhywun yn teimlo. 140. Challenger wedi llwyddo I wneud hynny. A rwan ta, beth fydd ymateb yr Albanwr ifanc? 140. Os ffaith gofyn. Ie, ti'n teimlo bod angen 140 arall fan hyn ar Marc. Marc ar fach neis fyna o'ch ben y weiren. Fel ni wedi gweud, mae'n stwbwrn, ond ie, mae yn mynd lawr. 91. Defnydd da o'r treble 17. A di gadael 130 iddo fo hun. 43. Lorry ddim yn hapus efo'r dartol yna. Ys dim pwysau I fynd am y 130 ma, felly edrych am sgôr fi Marc I ddechrau. Oedd am fynd am y tarw coch. Na, 90. Digon doeth, digon profiadol I wybod. Does dim rhaid I mi fynd amdano fo. Mae taro'r 10 na wedi bod yn ddigon iddo fo fynd am y dwbl 20. Mae gen fo 3 dart yn I law, 2 bellach. Game's on the 18 flag. Perfformiad rhagorol gan Mark Challenger. Does nam llawer yn cael y gora ar Mitchell Lorry. Ond mae capten Cymru wedi llwyddo I wneud hynny. Mae'r bwlch wedi cael. Alban 10, Cymru 8. Ie, cymal safonol iawn gan Marc hwnna. Cyfartaledd y 107 a gorffen I mewn 14 ranten. Twyd, os ti'n mynd I gystadlu a byw gyda Mitchell Lorry, mae rhaid mynd o dan 15. Ac yn ddiddorol iawn, Dylan, ti'n edrych ar drefn y chwarae. Da ni'n mynd I weld Mitchell Lorry tan y cymal ola 1. Yn ei di, mae o allan ohoni tan y diwedd. Mae di nawr. 19 flag is Scotland to throw first. Wel, mae nhw dal 2 gymal ar ei hôl I cofia. Mae'n gofyn tipyn. Achos mae yna chwaraewyr safonol eraill yn rhan o dîm yr Alban, dwi'n mynd deud. Ond, ti'n gwybod, dewch ni gael gweld beth mae Ieuan Holsol yn gallu neud yn erbyn Jamie Bain.
140. Bain yn ennill y cymal cyntaf yn yr ornes ma, ond wedi colli dwywaith ers ni. 78. Ieian yn dechrau yn y ffordd gorau posib gyda'r 140 i roi pwysau ar y tafliad. 41. Ia, mae o'n ddigon hyderus ac yn ddigon eiddfed mewn un ffordd i fod i camu nôl, meddwl am bethau, a wedyn camu mlaen i fynd amdani. 94. O, dart ola dda. Welys ti'r llyged yn symud fyna. Nath edrych lawr am yr 19 a meddwl na. 137. Hawn symud draw i'r 18. Sgôr uchel yn fan hyn. 99. Eisiau rhoi pwysau ar Jamie Bain. Mae o angen 146. Scotland, you require 146. Oedd o angen un arall o hynna. 94. Wales, you require 127. Yn gofyn tipyn i Ieian Holsol, 127. Dechrau da. Dwbl 8. O! 111. Am lwcus Ieian Holsol. 52. Dwbl 16. Un dart ar ôl. 36. Mae Ieian Holsol yn mynd i gael cyfle arall i gael bwlch i un. Mae o angen dwbl 8. Mae'r Cymro ifanc yn oedi camu mlaen yn y derys yn llygadu y dwbl 8 yna. Angen y mewn efo'r dart gynta. A mae'r bwlch wedi cael i un. Ieian Holsol 20th flag from yn giro Jamie Bain. Scott Robertson. Yr Alban 10 Cymru 9 wedi hi bellach. Ie, mae'n dangos glorial eiferrwydd i feddwl ta do hwn i wynig wedi i ail gap i Gymru. Colli y cymal cyntaf, wrth gwrs y byd Mitchell Lori, ond mae wedi mynd o nerth i nerth ers hynny. A gorffen y cymal na mewn 16 darllen. Yn erbyn, cymeriad anodd Jamie Bain. Ond am fuddigoliaeth da i Ieian. Wel, oeddan ni yn deud bod hon yn mynd i fod yn ornest agos. Dim ond un cymal sy'n gwahanu'r ddau bellach. Mae yr Alban wedi bod ar y blaen o 3 chymal yn y gorffennol. Oedd hi'n gyfartal 6-1 ar ôl 12 cymal. Enillodd yr Alban 3 chymal yn olynol i fynd 9-6 ar y blaen. Ond mae Cymru wedi crafu i ffordd yn ôl, a dyma David Davies i ddechrau yr ornest yn erbyn Scott Robertson. Ie, 2 gymal diwetha David Davies, gyfartaledd y 107 a 115. A ti'n teimlo bydd angen rhywbeth tebyg i hynny yn erbyn Scott Robertson yn y cymal ma. 41. Dim ond un cymal mae Robertson wedi golli yn y gêm yma, hynny'n erbyn Mark Challenger, captain Cymru. 85. Ond mae'r gŵr yma wedi chwarae dartia o'r safon ucha y pen wythnos. 95. Alla ddim cystal ar yr ymweliad yna, ond mae wedi bod yn aelod gwerthfawr o dîm yr Alban. Does na'm dwywaith am hynny. 96. Dart dda i orffen. David Davies yn edrych am sgôr eitha uchel. 140. Ac mae o'n taro 140 i adal 80. Yn union yr hyn oedd ei angen, achos mae o'n gwybod y bydd na ymweliad arall i ddod. Ac os na fydd Robertson yn sgorio yn uchel y fan hyn, mae o wedi gwneud tegwch i'r Albanwr. Wales, you require 80. Mae o wedi gadael 132, dwbl 10, i'w gwneud ti'n gyfartal.
dwbl 5, nid y dwbl hawsa. Un dart ar ôl, ond dyna'r cyfan oedd ei angen ar David Davies. Mae o'n curo Scott Robertson, ac ar ôl bod ar ei holi am gyfnod helaeth yn y gêm yma, ers y cyfal cyntaf mewn gwirionedd. Mae'n gyfartal eto, 10-1. Iawn, ni'n sôn neithwr i Sion eto, fi'n teimlo fod David yn teimlo'n rhwystredig. Dwi'n ddim wedi dangos David Davies go iawn pan mae wedi wario o flaen y camera i ni. Ond boes bach, mae wedi dod i wario heddi nawr. Ti'n bod y 3 cymal dretha yna. 14, 13 a wedyn 15 fyna. Mae e wir yn wario rôl bwysig iawn i Gymru fan hyn pan yma. Ie, pan oedden ni yn darlledu neithiwr yn dangos y gêm rhwng Cymru a'r Weriniaeth, fydd ar unig grybwyll y ffaith, falle fod gan David Davies bwynt i'w brofi yma yn Ilfracwm heddiw, achos oedd o'n yn cydnabod ei hun bod oedd wedi bod yn siomedig ym Mhencampwriaeth Prydain yn Merthyr nôl ym mis Ebrill. Ond, ie, o'r dystiolaeth da ni wedi weld heddiw, mae o ar dan. David Cyrwyn, diolch dechrau o cant, a mae o'n herio captain Cymru Mark Challenger sydd, dwi'n iawn, wedi ennill pob cymal hyd yn hyn. A betai Challenger yn ennill hon, Dylan, faint o ergyd fydda hynny i'r Alban, wrth i fydd Cymru ar y blaen am y tro cynta yn y gêm. 57. Mae'r Albanwyr wedi chwarae'n hyderus. Maen nhw wedi bod ar y blaen am y rhan fwyaf o'r ornest. Ond ar ôl 20 cymal, mae'n gyfartal. Ydy, fi'n gwybod, maen nhw wedi gallu glad fan hyn, ar ôl i David Cyrwyn ennill cymal 17, i fi'n 10-7 ar y blaen. Ond na deimlad y fi, o'n nhw'n meddwl bod nhw mynd i'r rhedeg trwy'r llinell derbyn. Challenger, Halsol a Davies nawr wedi ennill y tair dretha. Mae hon i Gymru ennill. Ie, 3 cymal yn olynol i'r Cymru. A Mark Challenger yn herio. Gan 40 arall. Sgorio campus gan gapten Cymru. A beth fydd ymateb Cyrwyn? Mae o'n aros yn chwilio am y trebl. Wedi methu. A mi geith Mark Challenger 6 dart at y dwbl yma hyn. Edrych am sgôr fydd y fan hyn nawr i osod. Gobeithio gadael un yna dwbl ar ôl y ddwy nesaf yma. 84 ar ôl. Ffordd trwyddo i'r trebl 20. 57. Ddim cweit. Ond mi fydd o'n dychwelyd, wrth gwrs. 64 fydd y nod adeg hynny. Cyrwyn. 60. Dim digon mae rhywun yn teimlo. Ond fe gawn ni weld. Dwbl 20. 44. Scotland, you require 125. Wel, mae Challenger yn gobeithio y bydd o'n dychwelyd. Ond beth fydd gan Cyrwyn i gynnig? Mynd am y tarw gwyrdd i ddechrau, dwi'n credu. 55. A rwan ta fa Challenger, dyma'r cyfle. Mae di ennill 4 cymal yn yr ornest yn erbyn yr Alban. Dwbl 10 sydd i angen i'w gwneud ti'n 5 allan o 5 ac i roi Cymru ar y blaen. Dwbl 6, dwbl 4. Un dart ar ôl. Mark Challenger wedi gwneud. Mae o wedi gwneud. Dwbl 4 efo'r dart ola. Ac am y tro cyntaf yn yr ornest. Mae Cymru ar y blaen yn erbyn yr Alban. And from Wales, Liam Meek. Siarad am amser i Ddarllediad, Gareth, pan maen nhw wir wedi cryfhau a wedi dod â'i dartiau gorau nawr, pan mae wir yn cwnto. Mae'r Challenger fyna, Cymru di amser pwyllo. A fel ni wedi gweud, cwbl o weithiau, pan ti'n bwrw dwbl anghywir, mae'n gallu twli ti rhywfaint, pan ti'n gwybod newid cyfeiriad. Ond yn ffindio'r dwbl 4 na gyda'i dartiau ola. 2 gymal arall sydd i angen ar Gymru. Ar pwy mae'r pwysau mwyaf fan hyn? 20-second lag, it's Wales to throw first. Wedyn ni, Liam Meek wedi ennill i gymal diwetha, felly bydd na hyder gyda fe. Jamie Bain wedi colli i 2 gymal diwetha. Felly bydd ni'n gweud, mae'r pwysau wir ar Jamie Bain fan hyn nawr. 100. Wel, mae'r Albanwr yn dechrau fo cant.
beth fydd ymateb y Cymro? 99. 134. Wel, mae Jamie Bain yn gwybod beth i pwysigrwydd yr ornest yma, y cymal yma. 46. O, fi all hon fynd unrhyw ffordd. Gan Liam Meek oedd y mantais o daflu gynta. Ond mae ar ei hôl i fan hyn. O, 39. y Dartau yn glanio ar y llawr. A mae hynny yn rhoi'r mantais i Jamie Bain. 60. Mae'n ysgwyr i ben. Mae wedi gadael 152. Mae Liam Meek dipyn ar ei hôl i. 99. Scotland, you require 152. Digon ti'n teimlo, felly Bain 6 dartiau o 152. 100. Weliad da fyna, i adael gwbl 6. Ydy handlo'r pwysau'n dda iawn yn y cymal ma. Ydy wir. 100. Scotland, you require Gwbl 6 felly. I ddod ar Alban yn ôl i fewn iddi. I'w dart o ddi angen ar Jamie Bain. Scotland. Cynta i 13 sydd yn mynd â hi. Mae'n gyfartal 11 yr un. Scotland, Scott Robertson. And from Wales, Ian Halsall. A betai Ian Halsall yn llwyddo i giro Scott Robertson fan hyn. Mi fydd y cyfan yn disgyn ar ysgwyddau llew befan. Wel, chwarae teg, bydd ar ei Jamie Bain dangos digon o gymeriad yma na. Tydi o ddim wedi bod ar ei orach yn yw. Ond mi oedd o'n ddigon da i giro Liam Meek. Ac ydan ni'n mynd yr holl ffordd, tybed. Ie, fi'n gwybod nes ti joc bach a dechrau'r gêm a bydden ni'n gweld y dress rehearsal na o'r ffeinal y dynion. Mae bob posibl rwydd bod ni'n mynd i fel di. Oes, ti'n llygad y le. Ond fe gawn ni weld sut bydd Liam Halsall yn ymateb yn erbyn Scott Robertson. Na'r ffordd i ddechrau. Na'r ffordd i ddechrau. 180. Mae a newid cyfeiriad. Ie, mae o'n gwybod lle mae'r trebla. Sgôr uchel arall gan Ian Halsall. Na, di fi fod 60 yn anffodus iddo fo. Ie, mae o flaen y tafliad, felly... Ydy. Cantfach solid yna gan Ian. I ddod ag e lawr i orffeniad. Ni wedi gweld e'n cymryd y 170 mas. Bydd e'n cael golwg ar y 161 pan dawen ôl i'r oci. 60. Wales, you require 161. Ti'n lwco meddwl, mae 6 dartyn o fan hyn. Gyda Robertson nôl ar 142. Ie, pwyllo fel y ti'n weid Gareth, cymryd i amser dangos eiddfedrwydd. 41. Scotland, you require 140. 140 sydd i angen ar Scott Robertson. Double top i ennill. Wel, dyna chi ffordd i ddod ar cyfan i ben. Scott Robertson allan ar 140 i giro Ian Halsall. A mae'r Alban ar y blaen o 21 ar 10. Un cymal arall sydd i angen arnyn nhw i ennill yn erbyn Cymru. Ie, fi lyfto to pan mae'r chwaraewr yn gwbl glir yn ei ben. Cyn bod e'n mynd i'r oci, os fi'n bwrw'r targed ma, dyma beth fi'n mynd am. A war y teg i Robertson. Mae gyntaf bwrodd e'r treble ugen. Oedd ddim ail feddwl fyna. Dwy double top. O dan y pwysau mwyaf. Ie, hollol. 2 gymal sydd ar ôl. Os di Cymru mynd i ennill, mae'n rhaid iddyn nhw gipio y 2 gymal. Llew. 24 flag is Darllediad ennill cymal.
Game on. Scott Campbell on wedi ennill un cymal. Nôl cymal 13. A mae rhaid i fi weid, y ffordd mae Llew wedi ware, mae'n heiddi o leia un cymal. Mae hynna'n ddigon teg. Ond mae Scott Campbell yn gallu bod yn wrthwynebydd digon ffyrnig, digon lletwydd. 140! Un arall byddai'n gwneud y tro. 140! Mae 140 yn digon derbyniol. Yn dilyn yn ôl troed Scott Campbell. Ond mae hon di bod yn dipyn o ornest. Drwyddi draw. 70. Wedi cadw ni ar leina yn traed. Ac fe all y cyfan ola bod lawr i'r cymal ola. Dylen ni wedi disgwyl fi'n meddwl, pencampwyr y byd yn erbyn pencampwyr Pryden. Mae tipyn o safon yn y ddau dîm yma. A fi'n credu bod ni'n heiddi mynd yr holl ffordd. Mae Cymru wedi taro nôl 83. Wales you require 164. Pawb fe gollon nhw o 10 cymal i 2 yn erbyn yr Alban yn nôl ym mis Ebrill. 100. Mae'r cant yna yn dderbyniol iawn gan Llew Befan. 64 fydd i angen arno fo pan fydd o'n dychwelyd. 43. Wales you require 64. 64 i unioni pethau i fynd â ni at y cymal ola. 24. 40 ar Scotland you ôl. require 157. Wel, fi at Scott Robertson allan ar 140 yn y cymal diwetha. Mae Scott Campbell yn llygadu 157 fan hyn i ennill y cyfan dros i dîm. Y fo ydy'r capten. Shot digon anodd fan hyn, Gareth. Angen 2 treble, newid cyfeiriad hefyd. Llew yn dyn ôl y gyfer tops. I ddod yn un gyfartal ac i fynd yn i'r cymal ola. 57. Llew Befan felly. Wales you require 3 40. dart yn ei law. Dwbl ugen sydd ei angen. Dwi'n mynd ama falle bod Llew meddwl bod honna i mewn. Game shot at 24 flag. Wales! Wel, redwch chi beth. Ar ôl 4 cymal ar 20, mae'n gwbl gyfartal rhwng Cymru a'r Alban. Da ni'n mynd i'r cymal ola. A'r ddau fydd yn camu i'r llwyfan. Ydy'r ddau fydd yn herio i gilydd yn rownd derfynol y senglau y fori. David Davies dros Gymru a Mitchell Lorry dros yr Alban. Boys bach, pwy fydda di meddwl? Dron ystadegol, dyma'r ddau chwaraewr gorau fyddai'n ei gweud. Mitchell Lorry wedi cael cymalau, gyfartaledd 136, 107, a wedyn David 115, a cwbl o ganodd fyd, felly, os wylwn ni safon fel anawr i orffen, ni mewn am dipyn o gymal. Yda'n wir, mae wedi bod yn ornest a hanner. Dyma'r cymal ola. 25th Cymal and final 25. It's Scotland to throw A'r first. Alban sydd i dawlu gyntaf. Mae'r ddau yn gwybod beth sydd yn y fantol. Mitchell Lorry i ddechrau. Newid cyfeiriad i ddod o hyd i'r treble 19. Campus gan David Davies. Yn poeni mwy am gêm i hun nag am y gwrthwynebydd. Mae o yn ymateb efo 140 i hun. Mae pawb yn mynd i fod ar biga'r draen yn ystod y cymal yma. Allai sicrhau chi, neb yn fwy nag aelodau eraill y tîm. Sydd yn gwylio neiddgar yn y cefndir. Newid cyfeiriad a dod o hyd i'r treble 18. Mae wedi gadael 170 iddo fo'i hun. Mae angen sgôr uchel ar David Davies yma'n hyn. Gen i'n arall o'r yna. Da iawn.
Da iawn. Require 170. Aelodau'r tîm yn cymeradwyo. Un arall o hynna. Na, ddim i fod. Fe welson ni Ieian Halsol yn gorffan ar gan 70 yn gynharach yn yr ornest yma. 164 sydd i angen ar David Davies. Dio ddim yn mynd i orffan ar yr ymweliad yma. A gaeth o ymweliad arall. Dyna'r cwestiwn mawr. Mae 72 sydd i angen ar Mitchell Lorry i ennill yr ornest dros yr Alban. Dwbl 6. A fel da ni wedi weld o droion o'r blaen, mae o'n camu nôl cyn camu mlaen. Un dart ar ôl. O, crafu'r weiren. Wales, you require Mitchell Lorry. 104. Mae gweddill y tîm yn methu credu. Un treble dau. Mae na. Sengl 10. Double top. Un dart ar ôl. O! David Davies! Unwaith eto yn arwr ym mhencampwriaeth y Chwe Gwlad. Fe darodd o y dwbl 20 yn erbyn y weriniaeth y llynedd i ennill y gêm. Mae ni'n gwneud yn union yr un fath heddiw yn erbyn yr Alban yn y cymal olaf un. Mae Cymru wedi mynd â hi o 13 i 12. Dylan am ornest. Am ornest, a fel o ti'n gweud, dilon i'r joc na gyda beth yn dod lawr i'r cymal ola. Mae dath i'r cymal ola, wedyn y ddau o'n nhw, safon anhygol, Mitchell Lorry, cyfartaledd y 98, ond David Davies, gorffen mewn 15 darten, cyfartaledd y 100, a 104 i fynd ai. Wel, mi fydd hyn am hwb sylweddol i hyder David Davies cyn wynebu Mitchell Lorry yn rownd derfynol sengla'r dynion y fori. Tegwch, mae'r Albanwyr yn cydnabod ac yn llongyfarch y Cymru. Oddi ar yr oci, mae hein yn gyfeisio'n agos iawn, ond ar yr oci, mae nhw'n elynion pennaf. Mae Cymru yn mynd i orffan ar y frig grŵp 1. Diolch i'r gŵr o'r gogledd, David Davies yn gwenu, yn troi i wynebu gweddill y tîm. Ie, mae o'n gwybod yr hyn mae o wedi gyflawni. Wel, am ornest i'w fwynhau. A drychwch ar yr ymateb gan gweddill y tîm, gan gynnwys y capten Mark Challenger. A mi fydd rhaid disgwyl tan yn hwyrach heno cyn gwybod pwy fydd gwrthwynebwyr Cymru yn y rownd cyn derfynol. Da ni am fynd at egwyl sydyn, ond da chi, dowch yn ôl ato ni.
Croeso nôl ato ni ac am ddrama i ni newydd weld yma ar S4C. Tîm Dynion Cymru yn brwydro yn ôl. David Davies yn torri tafliad Mitchell Lorry i sicrhau buddugoliaeth enfawr i Gymru sydd yn golygu taw nhw sydd yn gorffen ar frig y grŵp. A byd nhw'n mynd mewn i rowndiau cynderfynol y fori. A mae'r tîm yn ymuno a fi fan hyn. Mark, I'll come to you first as the captain. I don't even know where to begin with that. How are you feeling after that win? Nerves are shot. Simple as that. Just glad I didn't have to play the last leg, I'll be honest. Well, David, you were the man that had the all-important task of facing Mitchell Lorry in that final leg. Just what was going through your mind up there on the hockey? Weirdly, I was quite calm. It's just another game of darts, really. I've been in situations before, but I knew what it meant to the boys. I knew what it means for the country, and really, we were already through. It's just if you are going to go through top or second, so it was a good game, and I'm so happy to come out on top. Llew, i ni wedi trafod cyment o ran y cymeriad sydd gan y tîm yma. Oedd rhaid i chi frwydro'n galed ym mhob cymal anna heno. Yeah, i fod yn ffei, oedd ddim un cymal yn rhoedd yn heno, ond na, pob o'r teg oedd Alban di gwthio ni yr holl ffordd. Oedd Mark yn arbennig yno, Ieuan, Liam, oedd pob un di tynnu pwysau mewn ffordd. Ond ie, na, ni'n over the moon i mynd drwyddo. Ieuan, how much did you enjoy that one? Winning a last leg decider, it's, drama. And fair play to Di. He held his bottle, done the job, and we're just buzzing to finish top of the group. Absolutely, and Liam, I've got to say, I think you celebrated harder than any of these other guys. You enjoyed that one, didn't you? Yeah, well, I had to do something, didn't I? Yeah. How tough was it up there against the Scots tonight? They are 5 quality players, you know what I mean? And we're good friends with them, and that's what I think is the hardest. You're playing good friend. But I'm so proud of the boys who stepped up tonight. Like I said, it's a team game, but there's standouts. Mark, brilliant. Di, brilliant. The fair play to the boys. We done the job, didn't we? It's a team game. If one end's playing well, another one steps up, and we've been like this now for 2 years. So it's brilliant. I'm buzzing. Absolutely. And Mark, as the captain, how do you kind of assess the start that you've had to this year's competition? Because I know how much it means to you guys and how desperate you are to get your hands on that trophy once again. Well, we've had 2 bad starts in the 2 games, but I know the quality of the boys, and I knew we'd come back. And yeah, it was a bit tight at the end, wasn't it? But we got the job done. So on to tomorrow now, and we'll get a better start, hopefully. Yeah, Llew, pa mor bwysig yw hwnna, t'bod, bod chi nawr yn llwyddo i ddechrau game yn dda. I'm just asking how important, guys, is it that you start games much better than you have done? Yeah, oedd y game na mewn ffordd, oedd yn eitha anodd yn ni'n meddyliol, achos ni'n gwybod bod ni'n trwyddo anyway, ond y ffaith bod ni'n mynd trwyddo dibynnu top y grŵp, mae'n meddwl gwmynt yn lan fwy i ni, so ond fi'n gwybod fori, mae rhaid ni dechrau'n gryf o'r dechrau, achos os na ni'n mynd ni'n mynd i fod ar ei holi, falle'n wath na beth o'n i heddi, so na, ni gyd mynd i cael regrŵp o'r fori, a just cadw be'n mynd amdani bod y fori. And David, you're facing Mitchell Lorry again in the singles then to come, so we'll have another rematch of what we just saw. I'm already 1-0 up, aren't I? So, wish him all the best tomorrow. You're in his mind, I can tell already. Rent well, free. guys, I will let you go and celebrate. Ieuan, do you want to give us a little big fish celebration like you did? Little sexy. Right, guys, I will let you go and celebrate. Diolch yn fawr iawn. Enjoy the rest of your evening. Wel, reit i ni'n eich gadael chi fan hyn ar S4C nawr, achos mae tafwyl yn digwydd, felly joiwch hwnna, ond cofiwch ymuno â ni ar blatfformau digidol S4C o 8 o'r gloch ymlaen heno, pan fydd y Dartiau yn parhau i hedfan. Welwn ni chi wedyn. Game shot. And the match. Sullivan efo'r cwbl top call ar y cynnig gyda.
Blitz yna. Mae rai yn ei mewn na. Tarw coch amdani.